First target, and he knows now that it's going to be towards this C side. He saw the fade. He's seeing all the rotations coming through for the defensive side. It's really just K-Knight who's waiting. As you see the dump of utility, the nanos, the nade on the other side, they're going to get vulnerable if they try to push through that smoke. They're going to walk right into Rin's crosshair. 28 HP still alive though. The spike hasn't made its way out. There are only 10 seconds left. The turret's going to provide a little bit of cover, but it's dropped. I don't know that they're going to make it out. It's going to be a flood out onto the site. And there are a couple of members already close by. YZ takes care of Buzz. I don't know that the spike is going to go down in time. Just barely does. But all of DRX drop. And despite the early success, I would say, from DRX there, succumbing to indecision in the final moments of the pistol round. We saw how effective and important these rounds were yesterday. And now again, Billy. I mean, great job from them. By the way, that KJ, Molly, and the Viper Orb, full fuel for them to be able to keep that up. Completely denies DRX from actually entering in. Big mistake there from DRX. Just one round in, we're already seeing Stacks put his face in his hands. But, you know, the Devs was talking about how emotional a team it can be and how that often is one of the keys to their success. So we'll see how things continue to play out. DRX not opting to buy very much into this. You got a Sheriff in the hands of RB, a Ghost for Stacks, and Mako, and then just Classics the rest of the way. I like that from Zest, though, looking early to break the haunt. That gets thrown out from Bianc. Doesn't actually come in that direction, and now he just has to play for the space spot. He can get punished here if they just follow up. There's only one player nearby. RB's coming by to help. It's a good cross. You can't really push much more into that if you're Billy without extra support or util. Not knowing MickiePP from the C side either, there's a triple possible. Here. So many things to consider, but DRX taking the space that's been given to them, starting to lean towards C, and look at Rin just on the other side of the smoke. There, actually, the smoke that K-Knight is throwing down is a lot of a gap into that site. That's why DRX uses it to look to break mollies. But Rin is playing an off angle into his molly for it. So anybody who comes through is just going to get barrel stuff. That's really nicely done. Good details there from Billy. It's so difficult. It's clean, and it's an ace from Rin. BLG already riding the high. And you see just how oppressive that Killjoy and Viper combo can be on C when you're trying to play through that. You've got you've got nanos at your feet. You've got Viper spits too. You've got to try to funnel out with. It's so difficult. Yeah, it's very basic, simple details here that lead to this. Then masterful shots from Rin, and for me, Billy in their entire roster win against NRG was a guy who was keeping that game even close in terms of mistakes that he was making, but there's just the fundamentals coming through ไคชากาฟิล on that KJ. สุภากรวิตามินบีสเปนแมวน้อยออสการ์ฮารักโอ้เยอะมากสวัสดีครับทุกคน Opportunity here for BLG if they're able to convert this round. Very nice financially. Once again, this triple push towards A main. แต่ว่ามันยังเร็วไปที่ DRX จะตกไปสายล่างแค่นั้นเอง DRX มักจะทำได้ดีเสมอในรอบแรกๆเชื่อมั่นแบบนั้นซึ่งเบลลี่ก็น่าจะไม่หมูแหละสำหรับ DRX แต่ประเด็นคือมันเพิ่งเริ่มไงมันเป็นช่วงเวลาที่ DRX กำลังแบบไฟแรงอ่ะAre you aware that turret's going to help? They've already broken all the KJ setup right now. Sure, the turret's on a cooldown and can come back at the end of the round, but alarm bot from RB pressured. เหมือนตื่นอยู่ตลอดเวลาตอนนี้เดินแบบเวลาพักผ่อนไม่มีเลยแบบงงๆ DRX เป็นทีมที่ถ้าเรื่องความแม่นคิดว่าสู้บิลลี่ไม่น่าได้แต่แผนไว้DRX not finding any room to breathe, any space to work. And it's another disaster. The bonus in full effect for BLG. โบนัสยังโดนฟูลบายวินแรกของ DRX มันจบเร็วมากเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก You need more pressure on that side early in order to get some of that fuel down, in order to get that molly down. สำหรับ DRX น่าจะฟอร์มตกในรอบ4ทีมคือเข้ารอบนี้ไปปุ๊บอะ DRX จะเริ่มแบบแผ่วแล้วแต่วันนี้มันเพิ่งจะ8ทีมเองนะไม่น่านะ
really nice เอาจริง game plan out of these two teams. ยังไม่น่าคือบิลลี่อาจจะเก่งแบบ DRX อาจจะน่าจะเป็นไปได้จะพลิกกลับมาได้ A clean bill of health for almost everyone else. Fast push now for DRX on this eco. Remember, they lost that bonus, so huge cascade of rounds possible. โอ้โห But taking this A control is อะไร normally ก็ a ไม่ goal ช่วย for แล้ว a lot of teams very early. รู้สึกว่าอะไรก็ไม่ช่วย That fear that it ความ felt เหนื่อย like they ล้า were นี่ playing with in the first 2 rounds. At least what they decided on for their own game plan is limiting them in this access. Oh, this is so aggressive. There's not a lot of. Oh, there was a little bit of help. I didn't see K-Knight there, but the sheriffs from DRX. วินฟูลบายไม่เอา วินนี้เอา That's important here for Bianca to actually try to defend these weapons, and with that Viper wall up, he can do nothing for it. Just going to try to use the timing right there to see if he can catch somebody going for it late. He's got a haunt. I mean, still full utility. There's a push coming from the door too. Yosemite, They've got a they're going to nice. double peek. Yep, they've got a nice. จะเก็บแต่ Only one เอา weapon กัด for กด the เรียบร้อย that instantly finds value, but the timing from Bianca is gorgeous. โอ้มาซ้อนอย่างดี Free fall มาซ้อนแบบ BLG ดีๆเลย and another. ดีๆเลย And it's the first real success from DRX. ทำไมฉันเก็บพลังไว้ Stepped out. And เก็บพลังไว้ timed EG out EDG because ดีกว่า of วะ it too. Yeah, you got to get on the same page here. That's เหนื่อยมากเลยทุกคนบอกจริงตามตรงเลยเหนื่อยมากวันนี้เหนื่อยมากพรุ่งนี้มาครับเพราะว่าฟันติกลงไปสายล่างแล้วพรุ่งนี้มาแน่นอนแต่ตอนนี้เหนื่อยมากวันนี้กาแฟเหรอฉันว่าพอแล้วแหละเพราะว่ากาแฟเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้ววันนี้อัดกาแฟไปเยอะมากเยอะมากจริงๆเพราะว่าตอนเช้าไปถ่ายงานที่บอกไงสตรีมถึงเช้าสตรีมเสร็จอาบน้ำแล้วไปถ่ายงานแล้วตอนไปถ่ายงานอะประมาณ10 โมง 11 โมงก็ง่วงแล้วแต่ต้องอยู่ถึง4 โมงครึ่ง4 โมงประมาณนี้แน่นอนประมาณ6 โมงครับแล้วก็ตื่นมา5 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งเหมือนไม่ได้นอนเลยอ่ะการนอนตอน6 โมงตื่น4 ทุ่มเหมือนแบบเหมือนร่างกายไม่ได้ปิดสวิตช์เลยดูเสียงดิ Needs to be pressured a lot more. They need to get that util out from Rin. They need to potentially even rotate him off of that site. And then they need to be decisive when they're hitting. Try to get in those timings when that fuel is low from Yosemite. a 10-0 start for Rin. A Killjoy's dream, to be honest. Just so good. And now they have to deal with YZ's op coming online. Aggressive already against Buzz here. He's so far ahead. Should have heard the TP. He's so far ahead. มาขนาดนี้โดนกัด He's got to try to get away. Manages to survive without taking. มีเพื่อนมาช่วยซ้อนฟอลโล่ไม่ได้แล้วเสียพาวเลอร์ไปแล้ว2 อันเอาตายว่ะนึกว่าเสียไปแล้ว2 อันจะไม่รอด And important here, Rin does not have a second mullet. Wants to use it to try to get YZ in position. He does have a lockdown though. And honestly, with the way he's been playing, he might be all right anyway. DRX still feeling some of the pressure. They've got what they wanted. They took down the op. They took down YZ. They want to flip the map. And they do have Buzz as showstopper now. His rocket could help take a lot of space here, but with Yosemite and Bianca, needs to be well considered. ชนะ NRG มาได้นี่ไม่หมูอยู่แล้วบิลลี่ไม่ใช่ทีมหมูแน่นอนแต่ที่คิดว่าวันนี้ DRX จะชนะเพราะมันเพิ่งรอบแรกของ8 ทีม รอบแรกของ playoff ไม่น่า They're going into Rin. Oh, right back into Rin. You're right. ไม่น่า Finally dying at the hands of Buzz. The B side open, the spike planted, and DRX in control for what feels like the first time, really, all map. K-Knight pushing forward, Buzz with 3 on the round, looking for the 4th. Yosemite on the counter, though, as they're going to claw their way back into this thing. Mako's left alone in a 1v2. Has to make something happen in a situation like this. It's been dire, it's been ugly, and it's not getting any better. วินที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ Yosemite gets a 3rd as BLG gets a 5. Where is DRX right now? Where is DRX right That now was a 1 round. When they started hitting that B side, it felt like a 1 round. เครียดเลย It turns so fast. They got the first kill on YZ. They got success in terms of map control. Just the final hurdle, they don't use that ult. แล้วประเด็นคือด่านนี้เป็นด่านอะไร That they ด่านบุก had in that to be able to push through, and they're again
ด่านบุกนะเนี่ย Billy is causing fits with all the util. Everything is precise, perfect. That C's delayed for so long for Yosemite to stay alive for so long, and that actually caused them to pivot into the B site where again, you have players ready for it. Precise, perfect, and honestly problematic for DRX. And all the questions about, well, maybe it was just, whimsy, as you were saying, against NRG. Can they do it here? You're right, Ball. They're showing a different flavor of Valorant towards DRX, and they don't like how it tastes. No, in the first series against NRG, it was Judge. That was the story. It was like, oh my God, why is he just crazy with the Judge? Tilting the other team. In their second series, not at all. There's very little elements of that in terms of the clutches. Sure, it was tilting, but อะไรเกิดขึ้นได้ทุกคนเพิ่งจะเริ่มเอง5 วินเอง It's a different path. 5 วินเอง To kill himself. อ้าว What the heck happened there? Why is he ไม่ only 5 แล้ว with เปลี่ยน two? เป็น6แล้วกัน The spike out of reach. The round is done. I don't know how they get into this. จบแล้วบอมตกอย่างนี้ Zanuki dodge up high. Buzz was so high too. Couldn't get a hold on that rocket. YZ's got ไอ้เมื่อกี้ก็ three. 5 อยู่หรอกตอนนี้ 6 แล้ว Another ace on the cards. YZ with 4. The ace on the other side, and it delivers once more. What oh what 2 What? rounds out of 6. We've had aces by Billy and 0 rounds for DRX thus far. หลับรอได้ไหมแล้วไปเจอคู่ If you wanted a bloodbath, you got it. This Lotus is looking phenomenal from Billy right now. Looking like nothing can stop them. Looking like multiple players can step up at any point. What do DRX do from here? The buy is less than ideal. Guardian and Bulldog for Zest. And then just pistols. They have failed to find success with some of their ultimates. I think again about Buzz's previous round and how YZ got the best of him, but this time not the case. They've gotten first kills on these eco rounds before, but nothing to be able to capitalize on anything here. YZ again falling, but this time they've gone way deep, very safe. They're not going to be able to recover it. They're going to have to use what they have. And that's a lot of space, a lot of control. They're still getting the Viper wall, sure, but พักเจอครับปุ๊บ lockdown. There's tools here still. And RB potentially could get a really big lurk if they do opt to go into this A side. I think the question too is how patient is Ren. As Bianc falls on the opposite side of the map, you feel the rotations having to come through. Knight's in a really good spot, and of course, K-Knight gets 2. Repositioning on the third. Not able to land, but Yosemite does. เดี๋ยวขอเก็บพลังก่อน They've somehow gotten this back to a 2v2. I Get don't Palau understand. I don't understand how they're going to do it again. It just makes no sense. And once again, DRX scratching their heads. 2 early kills. This is a knife the wall. He only has a sheriff. He has to die here. He already has his lockdown. So honestly, the Billy players might keep him alive. โอ้โหล่อแล้วควักช็อตตี้ That's just more fun. อ่ะฮะ That's just more fun. Yosemite with 3 DRX. Still fat goose egg on the scoreboard. This is DRX crazy. ฟอร์มาไปแล้วรอบแบ่งกลุ่ม DRX ฟอร์มาแล้ว situation where people are still เพราะว่าตอนแรกคิดว่า DRX จะตก Billy. รอบแบ่งกลุ่ม Yes, they've only แล้ว played against อยู่ดี one ก็ team ฟอร์ม in มา NRG ตอนรอบแบ่ง got กลุ่ม success against them. แล้วอยู่ดีพอมารอบนี้ But here they are against ก็ the ป่วย Doubters 7-0 up right คือ now. Unfathomable. คือตอนแรกว่าแย่ตอนก่อนจะเริ่มแชมเปี้ยนอะ DRX เป็นทีมแย่นะเอาจริงผลงานแย่เลย พอเริ่มรายการแชมเปี้ยนปุ๊บรอบแบ่งกลุ่มอะผลงานก็ดีขึ้นเลย แล้ว It's พ a อ tough decision too. Like, มารอบนี้ at this point, you probably want to มีคน start ป่วยอีก thinking about มั a นก็เล second ย timeout มัน before ดู this ยาก gets เว้ยเฮ้ย completely out of hand. Is it not already? แต่เรื่องคมอย่างที่บอก DRX ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องคมอยู่แล้ว Termi is already called one. Nightfall through, Buzz satcheling forward. They've created some space. What do แต่ they ถ้า do จะไม่ได้วินเลยมันก็ไม่ใช่ DRX นะ to join แล้วก็เกินไปนะ of Billy. They're already all here. This ผม might ได้ be วาง the มุมนี้ first plant of the game for DRX right now. มีภาพวินแรกมีภาพอยู่ ถ้าได้วางตรงนั้นอะ Yeah, the pistol where they barely got it. ได้วางเปิดถือว่าโอเคอยู่ Plenty of tools. The lockdown. They've got the pit too if they need to. Won't invest it here.
Note here, Bianca 1 point มี away ภาพอยู่ from the วินนี้ nightfall, but Mako from a distance สาม keeping เท่าแล้ว them back, at least attempting to. YZ เอ้ย has got to take a step back. You see the pit. ไม่อัปเดต K9 ทำไมยังเหลือ5คนอยู่3เท่าแล้ว trying to find anything that he can claim. Really, nothing's going to be found, but they bought enough time for him to get back online. Bianca's going to be on the tap. ไม่ได้ Stacks แก้ไม่ dropping ได้ first. And nothing going to happen. I มุม thought นี้ for a มุมนี้ moment ถ้า maybe they ถ้า get ปล่อย the ให้วาง tap มุม and นี้เราไม่ตบหลัง something happens, but DRX finally ไม่ได้ cauterize the แก้ไม่ได้ bleeding and get on the board. ถ้าปล่อยให้ทีมบุกวางมุมนั้น แล้วจะแก้ต้องยังไงก็ต้องมีตัวต It กหลั took ง a fast round. It took what, 3 ultimates? Yes. 4 ultimates, something like that. Absolutely. And But in it's- ถ้า terms of เข้า the ทาง early แบบ success หน้า being หมดเลยก็ on site, which is where they've เขา struggled ถอย so ไป much. โพสต์แพนจะยาก I think the ยาก other เกิน thing we have to consider here is it was a different defensive setup from Rin. He didn't have his typical setup that we'd seen in the previous rounds. Yeah. So Buzz was เขาไม่ able ต้องคนไปออกกำลังกาย to ปะ create some space. หมายถึงไปตอนนี้เลยอะเฮ้ย A big วินเดียวทำเอาเลยเหรอ เฮ้ย วินเดียวเอง คือให้เขาวินเดียวปุ๊บทำเอาเลยเหรอ ไม่ให้เลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ ถามจริง โค้ชเขาเห็นอะไรวะน่ะ โค้ชเขาเห็นอะไรในความพ่ายแพ้เมื่อกี้วะเขาโดนวินหนึ่งปุ๊บเขากดไทม์เอาท์เลย เขาเห็นอะไรวะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่โค้ชจะกดไทม์เอาท์อ่ะ ส่วนมากอ่ะเขาจะเห็นอะไรบางอย่าง แล้วพอเขาเห็นน่ะเขาจะกด แล้วเขาก็จะบอกคนในทีมว่าเนี่ยไอจุดเนี้ยนะถ้าเราแก้อะเราจะได้เลยอะไรแบบเนี้ยแต่เนี้ยคือเพิ่งโดนวินเดียวอ่ะ It's about เห็นอะไร time วะ to เนี่ย stop doubting. เฮ้ยแต่ไม่เห็นเรีแอคชั่นนะไม่เห็นเรีแอคชั่นโค้ชนะ Perhaps that one round and the cheers from the crowd is enough for DRX to make a run at this. It's been an abysmal start for them so far on Lotus. เขาไม่คิดว่าเกมจะ But พลิกบ้างเหรอ somehow, through the disaster, there's an ถ้า DRX opportunity แก้ here. แล้วพลิกขึ้นมา Stabilize and มันจะ convert. ทำเอามันจะไม่พอนะ Or not. อ่ะอะไรวะเนี่ย Rin is just on a heater, man. ยืนกันอยู่ So 3-4 คน good. They're gonna try to เขา go ออกมา fast คนนึง with เอาไป it. หัวหนึ่งแล้ววิ่งกลับ Nate lands รอ on ด it, ด้วย but this time he gets the early kill, so if he falls off, oh, Another Molly kill. they're both traded there. They finally both fall, and this time เฮ้ยเอาหน่อยดิ they're DRX just เอาหน่อย It's ดิ not because they weren't proactive. It's มุม because เดิม they เพิ่มเติมคือตบหลัง I think that turret นี่ was ไง up right ที่บอก now, อ่ะ so this double flank แต could ก be นี่ huge. รออะไรอ่ะ The ต nightfall. บหลังแบบนี้ เรียบร้อย Right into BLG's lap once more. YZ with the showstopper อ่ะ connects จ on บ the Buzz. The 3K and the 8th for Billy ยืน Billy. ยิ้มไปที It's perfect right away. Out of Billy Billy. แก้แบบไฟลุกเหรอ They follow แก้แบบ up ไฟ on แลบ what เหรอ was successful for เฮ้ย DRX. เดี๋ยว and DRX they ก็ต้องตี figure ซี out, อีกแน่เลย เพราะ let's เมื่อกี้ just มันตี push ซี this แต A ก side. แล้วมันจะวางมุมนั้นนะเดี๋ยวไปตบหลังสองเลย ใช่เหรอวะ When you start to get those kills coming ใช่เหรอวะ when you start to get that Molly traded, yes, it's a 3v3 once you อย่า get the บอก site, but นะว่า that ที่ทำเอาไป forces คือเรื่อง Molly to แบบนี้ come เลยเหรอ over and give จ up ริง the ๆ แล้วเรื่อง turret. แบบนี้นักแข่งต้องคิดเองได้นะ Nightfall pushes them into the flank. มันถึงขั้นต้องทำเอาแล้วบอกเลยเหรอว่า ปล่อยเขาวางซีเลยมุมเดิม แล้วตบหลังสอง ใช่เหรอวะ Time out and effective right away too. They might not. ไม่น่านะ ฉันว่าเรื่องนี้มันเบสิกนะ คือนักแข่งหรือผู้เล่นแรงระดับสูงรู้อยู่แล้ว ถ้าวางซีมุมนั้นน่ะต้องตบหลังไม่งั้นมันรีเทคไม่ได้ มันต้องถึงขั้นทำเอาเลยเหรอ ใช่เหรอ To be their demise. ไม่น่านะ A judge for Buzz น่าจะเรื่องอื่นนะ And a heavy lead towards C once more. And don't forget, เฮ้ย because they won a round, they reset the loss แอบ bonus. ฟัง So ปะเนี่ย this becomes a very impactful round for DRX. They kind of have to win. He's already gone his way out. ไปแล้วครับ บัสโดดเข้ามาคนแรก จัดปืนที่ดีที่สุดในเกม Long enough to drop that Molly and getting a kill onto ย้ำ Mako. ซีไม่พักเลย I mean, that was a little aggressive by Rin there. เออ But a 3v3 for the rest of the รอ round. เปิดประตูครับ Two members still rotating over. Bianca in a bit of pressure. ไม่ได้แล้ววางตอนนั้นไม่ได้แล้ว ถ้าวางอย่างนี้ต้องดันไปข้างหน้า Double อ่า flank again ใช่ to ไหม the door this time, and it ดัน comes แบบนี้ really ต้องดัน fast. ไปข้างหน้า วางแบบนี้ He expected it. No, he's so โดนตัดไป dead. หนึ่ง But Zep's ต้องดัน on ไป the ข้าง counter. หน้า 2v2. BLG trying to retake the site. Oh, the satchel. He's gotten his way เรียบร้อย through, ผ่าน and ไปดี YZ with 3. What is going on? Why is he just satcheled his own teammate ถื there? อว่า Gets up top and gets ถื the อว่าทำดี kills. นะ It's like he อ่ะ hit แก้ his ทัน own ควันเลย teammate forward. คือ DRX รู้ว่า เดี๋ยวพอเข้าซีนไปปุ๊บแล้วปล่อยให้วางได้อะเดี๋ยวโดนตบหลังอีกทำไง
วางแอบแล้วเดินไปข้างหน้า This guy is แต่ว่ามัน He had ไม่ไหว already อะ the ดิ highest ACS มันไม่ไหวอะ in ดิ the entire tournament. Second highest ADR, first among the players who are still playing. And here again, 15 and 3, it's got to be up there for another เนี่ยยิงไม่โดนเลยอ่ะ just disgusting game. And you effectively create a ไม่โดน high low, and ยัง even ไม่โดน then, you see it. YZ was essentially isolated in that 1v2. Question marks. เฮ้ยฉันต้องทำเรียกแค่ไหนกันบ้างวะ all กล้อง over ชอบ the place. There's always a Cinderella balla. It always seems like there's a ไม่ก็แบบ Cinderella, and this one seems to be fit to the side ไม่ of อะ BLG. ต้องทำเรียกแค่นี้ต้องมา Fitting quite nicely. Is there up หัวระเบิด against DRX? สมองระเบิด A team that looked revitalized, a team that looked reinvigorated. And they're getting so much value out of any of these A pushes. At this point, DRX has to start getting ready for dealing with the follow-up flanks that come despite getting เฮ้ย some ถ้า success คน on เก่งอะ pushing ทำได้หมดแหละ into that C site. ถ้าชนะเนี่ยจะเรียกยังไงฉันว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละ There, it broke both. มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่สร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็สร้างกำลังใจให้คนในทีมด้วย Before the turret did spoil the fun for him on this flank. The turret's down. No way! No way! What timing? Why? อ๋อเรื่องนั้นน่ะมันเสียใจอยู่แล้วครับ เรื่องการที่แบบว่าเราเป็นคนในทีมที่มีชีวิตรอดแล้วเรามองขวาบนแล้วแบบคิวฟีดคือทีมกูตายอีกแล้วเหรอเวลาแข่งอะทีมกูอีกแล้วเหรอทีมกูโดนเปิดอีกแล้วเหรอเข้าไปนัวกันจังหวะนัวเสร็จนี่ทีมกูตายหมดแล้วคนที่มีชีวิตรอดมันจะคิดอย่างนั้นจริงนี่เรื่องปกติมากเลยปกติมากๆเนี่ยโดนอีกแล้วเหรอดูชื่อดูคิวฟีดทีมกูหมดแล้วเหรอเหลือคนเดียวเหรอนี่อย่างนี้เลยอ่ะมาภาพนั้นเลยอ่ะเหลือคนเดียวเหรอ Both Omens using their paranoia, and I really ตอนนี้คือทีม DRX ก็บอกเลยว่า Billy is abusing DRX's paranoia here in terms of what could happen, in terms of the fact that this is such a devastating score. ด่านนี้ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรกับ DRX อยู่แล้วนะก็เลยเจอไว้ 1-2 คิดว่า DRX จะได้แบบ2แบบท้ายเพราะว่าด่านนี้ DRX ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่า DRX โหดด่านนี้อยู่แล้วไม่ต้องตกใจเพิ่งด่านแรกครับประเด็นคืออะไรรู้ป่ะด่านบุกมันกันไป10เหลือเชื่อคือเข้าใจป่ะด่านบุกกันไป10จะมีกำลังใจเล่นด่านต่อไปไหมเนี่ยประเด็นเลยนะคือพวกนายจะมีกำลังใจเล่นด่านต่อไปไหมนั่นแหละคือประเด็นกันไป10 วินบ้านี่มันไม่ใช่ทีมเด็กนะเว้ยเฮ้ยอะไรเอาคืนเหรอไม่แย่นะการตัดสินใจเมื่อกี้เพื่อนโดนตัดไป1จำนวนคนเราเสียเปรียบพยายามใช้อันติไปตัดคืนแต่หาข่าวด้วยว่าเขามาบีหรือเปล่าก็เป็นการตัดสินใจที่ดีเฮ้ยเดี๋ยวพอแล้วA ridiculous half nonetheless, though, from Billy. That is dominant, 10-2. How can you even think of responding here from DRX? ทุกคนจำได้ไหม How do you get your mind right? Going in the not only เรื่องคำถามที่ว่าระหว่างสกิลยิงกับเกมเซนส์อะไรสำคัญกว่ากันจำได้ไหมคืองี้ DRX เนี่ยเป็นทีมที่ดีครับเป็นทีมที่ดีเป็นทีมที่คล้ายฟานาติกเลยอะแต่ฉันว่าความคมเขาเริ่มเป็นรองทีมระดับท็อปในรายการเดียวกันเนี่ยรายการแชมเปี้ยนเนี่ยเป็นตัววัดที่ดีว่าสกิลยิงเราอยู่ระดับไหนมันไม่ใช่ไม่ได้ยิงนะดูแล้วจริงๆ DRX ก็ได้ยิงนะ
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องจริงว่ะเอาเรื่องขนาดนี้ต้องแบบโฆษณาเลยอะสโลโมชั่นด้วย DRX ไม่ได้ไม่คมครับเป็นทีมที่คมระดับหนึ่งแหละDRX ถือว่าเป็นทีมที่คมระดับหนึ่งแค่ไม่ใช่ท็อปโลกเรื่องความคมแต่เรื่องเกมเรื่องแผนเรื่องทีมเวิร์กหรืออะไรอ่ะไม่น่าจะเป็นรองใครเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสฟ็อกซี่นายหายก็ไม่แปลกหรอกครับเขาต้องทำทีม5 คนอยู่แล้วเขาเลิกทำทีม6 คนแล้วไงพอแย่งเวลากันซ้อมใช่ไหมงั้นก็เลือกสักคนหนึ่งครับแล้วก็เล่น5 คนโดนกันไป10 วินถือว่าหนักมากนะถือว่าหนักแบบหนักเลยอ่ะ complete slaughter they're having fun with it too Hopefully they can continue to get smiles on their face. Billy now on this attack side. Goes out and they already got just an Omen TP across. That was silent. I don't think they heard it. They have no idea. ไม่เห็นเหรอ only finding one but the damage is done And that's the มาเสร็จขึ้นมาได้ก็ problem with trying to slow walk, take that control. ถือว่าไม่เสียหายแล้วก็ได้หน้า A คืนด้วย The TP. Either way, traded back, and they've actually got a really nice pinch here. That alarm bot still will be up from RB while they go for this push into it. They've effectively funneled them into B. มีตัวยืนรอ on the spawn side. The A players are not เช็ค reacting. หรือไม่เช็ค They แค่ should นั้น be แหละ trying to take เช็ค control หรือ of ไม่ the เช็ค main. เช็คหรือไม่ Rotate ไม่ back เช็ค to start. ว่ะ Pinch going and the timing could not be worse. I mean, Yosemite's gonna pinch เห็นไหม behind. They're gonna try to เห็นไหม find their way out through โอ้โห panel. โดนแล้วโดนหลังเนียนแล้วอย่าง There's นี้ a lot of trouble โดนแล้ว for โดนแล้ว DRX. Once โดน again, แล้ว they have เรียบ no ร้อย idea of what's waiting on the other side. And the ใคร fact จะ that ไป it's คิด been ว่า quiet จะ this ยืนเนียนนาน entire ขนาด time. นั้น Signals to จบเลย everybody else exactly what's วินนี้ going จบแล้ว on. Nobody coming through heaven, nobody else through A main. Oh, maybe จบแล้ว not. Mistake there from Wisey. Yeah, numbers still in favor of the attack side though. Now we've จบไหม equalized จบแล้วนะ right จริงมันจบแล้วนะ HP. The spam out from Akko into the smokes. They're gonna have to pop their way out because RB's already gotten it 3 อ้า quarters of the ว way. จบว่ะ Gets it to พลิก half. คืนได้ว่ะ Finishes the job. เพราะไม่มีคนดู B main เป็นไง Billy ถ้า the ถ้า first DRX time จะ in ช my นะ mind showing the วันนี้ first นะ sign of inexperience วิล there. ลี่ต้องพลาดแบบเมื่อกี้ Not really putting the แบบ clues ไม่รอบ together. คอบเองไม่มองเอง Even though that flank was just ไม่มีคนดู B perfect main by Yosemite. Perfect by K-Knight in the first place to get that first opener. โอ้ฉันว่ามันก็ไม่ได้น่าดีใจขนาด And นั้น then the situation that DRX went for ต้องรอ was ให้วิลลี่ again พลาดเหรอถึงจะได้วิน ideal in terms of handling that post plant, but just really thinking somebody was coming through waterfall. Now Billy's คือต้องรอ really จ got น the กว่า pistols. วิลลี่จะพลาดไม่มอง Bulldogs on the ถึงจะได้วิน defensive side. ยากนะแบบนี้ ยากที่จะชนะนะ Really, you favor DRX in this round. As Billy have gone exploring a little bit of 1-3-1, and they fully make their way out. I mean, the spike is in the hands of YZ, and he satchels forward. He gets the ได้ spike วินปืน down. พกอะไรก็ดีโอ้ยได้วางรอดด้วย And already success. ได้ He's วางด้วย got รอด two ด้วย orbs in this round. Bryn got the other one. Hey, And the plant. you've got to be careful here. That nade is going to cause some problems, but oh, Buzz is just going อ้า to ว sink it. Never จบดี mind. อย่างงี้ He just holds it the whole way. I thought the nade was on. ไม่มีสกิลแล้วเหรอ In this situation, the attackers Ow. don't need to go down. So economically, they're still going to be okay. Despite my heart beating for a second there while I saw all of them stay alive. ก็ไม่แย่ It's ได้ okay. วางคือมันมีโอกาสที่จะทำได้ดีกว่านั้นอ่ะ แต่ว่าได้วางก็ถือว่าโอเคแล้ว Denying the kills from ถือว่าโอเค DRX ครับ there. But getting 2 orbs for ถือ YZ. ว่าไม่แย่ The นะ plant ใช้ and คำ the นี้แล้ว B กัน orb, and then as well getting that C orb for Rin. They're thriving in this case, and this is it. มันเป็นวิน Big แบบวิน opportunity อีโค for อยู่ them แล้ว to อ่ะ close out this game. They win the Senti bonus. DRX, while they won't be out, แต่วินนี้ just สำคัญ got to สำหรับ get วิน those power ults. That becomes the win condition. DRX just dumped so much utility towards A main there to effectively draw a line in the sand and not let him through. And I like that they're keeping some of this space as well. That spray, the jump spot, Mako confirms there's nothing actually through.
which means Billy needs to go for a second approach here. Plan B, rotate back towards C. Second to clear some of the util, yeah. It at least drops the alarm bot. The nano mid is still there. ที่เจอ That ฟานา makes ติก it คือ hard. ฟุ You ตครับ can't play passive on B anymore. They're still looking for อัน this นี้มัน spamming คนละ down. คนละ And ก they ลุ่ม just invested a prowler towards mid because of that. And that's 50 seconds. They've gotten almost all the really impactful util down from the KJ. With this smoke, they can continue to look for picks inside the C site. They don't have to commit through this. อันนี้ถ้าตกไปต้องไปรอไม่ EG ก็ EDG เอาจริงนะ ยากทั้งคู่ There is Yeah, where you see yeah, just a little bit of geometry keeping the two players apart. 30 seconds left. The timing on this is everything. That sees to swing out, but เอา Zed ได้อยู่ได้อยู่ได้ทามมิ่ง Seems นี้ like it might be bonus ถือ back ว่า for ดี YZ แล้วนะ with the counterpunch. แค่เมื่อกี้ก็ดีมากแล้วนะ Another in control for BLG. วินโบนัสของ DRX YZ got his nade back too, so allows for this plant to go in, but it's a safe plant. They cannot commit to playing post. วินนี้ plant วินนี้ from วินนี้ Valve. ไม่ยอมให้พลาดแน่นอน They may not want to. Buzz and Mako, what do you do? โอ้วางแอบกันไซด์ด้วย วางแอบแล้วกันไซด์ Front. ถามจริง Rin tugged in the corner. Do you check it? Yes, you do. Even crouch, nothing. Hey! Yosemite's gonna have to do it by himself. Let's get down to a 1v1. ตัวเติง On Yosemite's side is Mako playing ตัว swing เติง around มา the โก Rosie, trying to find ถ้า the มา timing. โกทำไม่ได้ก็ไม่รู้จักใครแล้ว And Mako reads it well. จริง ถ้าตัวตึงมาโกเอาไม่อยู่ก็ไม่มีแล้ว We're within เอ้ยสวย 5. นะสวยนะ ถือว่าได้อยู่นะ And there's a big chance here. ได้โบนัสนี่เบล Then ลี่ to ก็ start สั่นคลอนนะ snowballing themselves, start to have a half similar to Billy. And you don't get into that period where it starts to become thinking about these win conditions for Billy being easy to get, easy to achieve. No. Keeping them from 11 is สมอง super โตไง important. While this lead is still so big. Because again, you think about what Billy have in the tool bag to end this. If it was 2 rounds, you just need 2 rounds of massive ults. Right. And as time continues, that's what DRX is really banking on. They cannot lose a round for the next couple. I mean, they're still intent เฮ้ on ย pushing a lot of เอ้า this aggression towards A ทำไม main. อ่ะทำไมเอาหน้าไปจุ่มกันอ่ะ Whoa. That's มัน fast. จะไม่ Good สู้เหรอ reaction from Billy instantly just pushing on the other side while they lose the other 2. The paranoia เอาแล้วว่ะ eliminated เอาแล้ว so good. Why is he getting one with the ult? ด่านบุกไม่มีอยู่จริง And now the Prowler to push them back even further. หรือ That's เป the ล่า problem here. K-Knight doesn't have the smoke. They're going to try to push it again. Trying to check Ui, the ui. corners. An RB dismisses K-Knight. What else can they find? YZ and Bianchi here left in this 2v4. ก็คือ You see Buzz เอ้ย trying to satchel his way forward. YZ ไปไหน gotten เอ้ย one, but it's been traded ไปไหน back. YZ by himself. เหลือคนเดียวครับ Having to เดอะ reload แบก and ที่มี reposition แค่ the ส Bond เป in ก his เตอร์ lap. มันไม่พอดิ The เดอะแบก pressure ด้วยสเปกเตอร์ overwhelming of 3 members of เลือดเขาเยอะดิ DRX, you down on the other เขา side. แก้แล้วเขาแก้แล้ว A desperate attempt to เขา try แก้ and แล้ว make shots that should เขา not แก้ be แล้ว connecting, and they don't. เฮ้ย Once again, really nice from DRX. นี่อย่างวะเนี่ย Maintaining this safe อะไร distance. วะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวหรือว่า Keeping Billy ถ้าเข้าใจ away ผิดหรือเปล่า from ว่า that ว่าด่านนี้ไม่เป็นด่านบุก all important match point. ถ้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ย And again, we're now talking about 4 rounds. หรือมันเป็น This ด่าน is กันวะ very much หรือจริงๆมันคือด่านกัน possibility with how few we play. มันยังไงแน่วะเนี่ยฮะ Big ult starting to โอ้ accrue ป for กติ DRX ด่านนี้ too. เขาบุกกันจะเป็นจะ Notably, ตาย Showstopper was saved in a อะไรเนี่ย situation we thought they were going to use it. And DRX's approach here on this A side is so important, crucial for them. งงดิ Continue maintaining ดู this กี่ win. คู่ Billy เขาบุกกันแบบ wants to work จะบ้า the ไอแบบบุก entirety หนัก of มาก the อ่ะ match. เอ้า We've seen it before. We saw it in the last round. Them attempt that. คู่ก่อนหน้านี้ที่เล่นก็บุก And if they can get อยู่ success ดีมา in คู่นี้ getting kills as well, ไปเวกัน that ซะแล้ว pushes Billy. A lot of times their reaction is แต่ประเด็น super คือ fast to 12 นะ try to maintain that advantage. 12 แล้วพลิกได้เนี่ยมันปาฏิหาริย์นะ เอา I mean, จริง in a lot of ways, this feels 12 somewhat มัน reminiscent to what we สุด saw in the นะ first half in how the defense is playing it. They're เฮ้ย so aggressive towards A main, and they put the onus on the attacking side to either. I mean, if you want to go, ยังไม่ทำเอา by เลย all อะ means, but you're gonna have to deal with the killjoy utility and the มันถึงเวลาแล้วเปล่า or you try to go mid and you risk getting pinched. Big difference here. ไม่ด่านนี้ไม่สู้หน้า A ไม่ได้อะดิ That Prowler does not catch Mako. He's making noise anyways. They're gonna try to fight for this. DRX sticking around. อุ๊ย This is เอ้ย way ปั๊บ out for Mako. What a snap onto YZ. ตัดได้เกือบตลอด That เลยว่ะ nade clears the players. คือมัน A ไม่ lane. สู้หน้า A ไม่ได้ครับ Stats ต้องมี still สู้ wise บ้าง to it. ไม่สู้เลยไม่ได้ เพราะว่าพื้นที่ที่มีพื้นที่ที่ดีที่สุดในด่านนี้ คือหน้า A
สังเกตปะ The ult, and that connects onto Beyond. เฮ้ย And that was the spike. เฮ้ย เอาแล้ว ภาพมาแล้ว It's been so crispy ตื่น these เลย last few rounds. ตื่นเลย เจอแบบนี้ Spike down across the way, past the wall. You're right, Buzz is stepping up. เฮ้ย เจออย่างนี้ In ตื่ the นเลย group อะ stage, they didn't really need เฮ้ย a ดัน massive บุ๊ก performance out of Buzz. จ The one ริง that we ๆ นี่มันดันบุ๊ก love, the one that we see all the time at these global events. เป็นเพราะคอมเหรอ There's really stacks. หรือเป็นเพราะคอมวะก็เลยยึดหน้า A ไม่ได้อะ หรือว่าคอมนี้มันเป็นคอมที่บุกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าคอมเหมือนกันเลยอ่ะ And there it is. มันต้องทำเอาแล้วล่ะ ใช่ From Billy มัน Billy. จริงๆมันต้องทำเอาแต่วินที่แล้วแล้วเปล่าวะ Using their second ไม่ทำเอาแต่วินที่แล้ว นี่ไงล่ะ เพราะว่านายอ่ะไปใช้ทำเอาไอ้ตอนครึ่งแรกที่ไม่ควรใช้ไง เป็นไง เฮ้เห็นได้ยังว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ Thought they should have. Yeah. บอกแล้วไอ้ตอนแรกอะไม่ควรใช้ เป็นไง แกไปใช้ไทม์เอาท์ตอนครึ่งแรกตอนที่นำขาด ตอนนี้พอเขาตีตื้นขึ้นมาเหลือไทม์เอาท์สุดท้าย แล้วใช้ไปแล้วแล้วถ้าใช้แล้วมันแก้ไม่ได้อ่ะมันตึงแล้วไงตอนเนี้ยเห็นด้วยครับด่านนี้ถ้าเล่นคอม2สโมกเหมือนจะบุกยากครับเหมือน2สโมกคือตั้งรับ2สโมกกลายเป็นด่านรับไปเลยอ่ะคล้ายๆด่านอะไรรู้ป่ะคล้ายๆด่านสปลิตคือด่านตั้งรับที่พอเล่น2สโมกปุ๊บเฮ้ยกลายเป็นด่านบุกเฉยเลยว่ะเฮ้ย make sense คอมที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยมันคอมเดียวกันเห็นปะ2สโมกคิวจอยเฟดอ่ะมันคอมเดียวกันเลยน่าจะเป็นคอมแบบตั้งรับเวอร์ And then going for another A or C execute when they had space already within the site. Didn't work. แต่เป็นเหล็กไม่ได้เล่น2สโมกอ่ะดิ But similar concepts can be applied. The other thing they could do is challenge this A execute that's constantly coming out from DRX. Trying to punish it with the volley over top, nades going back, prowlers coming through. Remember, Mako and Buzz stayed for so long in that last round. ไม่มีสกายไม่มีบริชแล้วก็หวังพึ่งเรส You do have difference. เฟดหาตำแหน่งระหว่างพึ่งเรสมันบุกยากนะแล้วการที่ยึดหน้า A ไม่ได้มันทำให้ไม่มีที่เล่นครับต้องได้หน้า A ก่อนคือถ้าจะเล่นได้อ่ะด่านเนี้ยต้องเล่นหน้า A ก่อนนี่อย่างเงี้ยพอเริ่มได้หน้า A ปุ๊บใช่ปะดันไปจนถึง B link ที่เดินเข้าไป B กับ A ได้ถึงตรงนั้นน่ะค่อยว่ากันเนี่ยถ้าปล่อยลุนมาถึงตรงเนี้ยจะเล่นได้แล้วฝั่งบุกจะเล่นได้แล้วได้วินไหมไม่รู้แต่มันมีที่เล่นแล้วจะโยกก็ได้จะไปต่อก็ได้มันมีที่ให้เล่นอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าซัดกันตรงหน้า A แล้วจบมันก็วัดดวงป้อมอยู่ไหนอ่ะทำไมวางป้อมงั้นอ่ะคิวจอยโดนหลังเพราะว่าวางป้อมไม่เห็นแล้วบัสโอ้โหยืนรอแต่ได้ตัวเดียวครับทามมิ่งยิงไม่โดนไหนยิงไม่โดนคมจัดมาแล้วสกอร์อาจจะแย่นะแต่ช็อตเมื่อกี้มันเฮ้ยเร็วจัดยิงโคตรเร็วช็อตนี้ไหนยิงไม่โดนแต่ช็อตเนี้ยโอ้คมจัดให้คมยิงคมจริงไอช็อตเมื่อกี้มันระดับโลกแบบระดับโลกอ่ะไอช็อตเมื่อกี้มันคือความแม่นระดับโลกอ่ะสะบัดปุ๊บฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้คลิกเลยอ่ะขนลุกเลยโอ้โหเฮ้ย DRX making it look like they're going for one of those setups and he's on the C side แล้วไม่ให้ยึดหน้า A แล้วเขาไม่ให้ยึดหน้า A make things dangerous for Billy if they go for any sort of C pressure คือฉันสงสัยเมื่อกี้ตอนสแต็กยิงเขาP5เปล่าวะหรือเขาเห็นแล้วเขารีแอคชั่นนะใช้รีเฟกเหรอมันเร็วมากอ่ะมันเร็วแบบเฮ้ยมันเร็วไปคนดูก็งงอ่ะตอนเนี้ย
They still have the lockdown from Rin. And again, we're seeing some of the protocols that we've ไม่ให้ seen ยึดหน้า A open ไหม around the satchels คือแผนน่ะของการตั้งรับ utility. แผนเนี้ยไม่ให้ยึดหน้า A This time, they're ไม่ให้ยึด they invest the lockdown, they dump the nade. ไม่ให้ยึดหน้า A again. The break that, yeah, broke it. เอ้า It was that easy. Yeah, Hey. that's the reason Buzz is ยังไง over นะ here. เมื่อกี้เอ้า Not ดู only ไม่ does ทันเลย he เมื่อกี้ grab เขา the lockdown, but เขา he gets a kill ทำลายล็อกดาวน์ He picked up the gun instead of the spike. That's Get the wrong bombed, button, just not what you were looking for. Kana though managing to avoid disaster, ห scooping น้า up the A spike. ไม่ให้ยึด Now setting ถ้า eyes หน้า A forward. ไม่ให้ยึดแบบนี้ See that satchel through. ถ้าไม่ให้ยึดหน้า A Great season. แล้วเข้า I've C confirmed that it's มัน still gonna be ยาก on the C มาก side. เลย Nobody นะ tapping the door. ยากนะแบบเนี้ย Buzz in a position to find more value. Just one daring to challenge across the corner, and it is ยาก YZ. นะ ยาก Just นะ setting up the trade. 13 seconds left. The spike's ยาก not นะ landed, and DRX still clawing for เข้า control. C แบบนี้ There's no way มัน Kana ยาก pulls this นะ off, right? This would be a 1v3. เอาแล้วเปิดตำแหน่งชัดเจนเพราะเวลาไม่พอครับ วิ่งเลยหวังไม่ทันแล้วเฮ้ยเลิกลากไปหมด But เลิก there ลา was กไป still หม so ด much to do. Mako cleans him up anyways. DRX Hey. get within one. ครึ่งแรก 12 จริงปะเนี่ย And so far, it's a flawless เฮ้ย half เดี๋ยว from มัน DRX. หน้าเขาดุดันมากอะกัดฟันเลยมันโมโหอะไรขนา Right ด now, นั้น looking for the comeback of champs so far. อุ้ย From a 10-2 half to within one. How has this happened? And I have to say, Doug, I feel like Billy's still playing a lot of these situations correctly. มันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย Even better, that nade to break the lockdown. It's so good preemptively. ไม่ให้ยึดเลย เนี่ยสโมกวันเวทุกรอบ Ahead of this. He's cheap. เล่นไม่ได้ ดูดิ หน้า A เล่นไม่ได้ แล้วถ้าหน้า A เล่นไม่ได้อ่ะ And the moment ตรง you've been อื่น waiting for เวลาจะ to ตีอ่ะ from YZ, ตีไป the มันก็โดน judge ที is ที back in his hands. He's เพราะ gonna พื้น get ที่ up ไม่มี close and หมูใน personal. อวยอ่ะ No satchels left. อ่ะต้องดันต่อไหม Kill away. ดันไม่ได้เพราะเป็นลูกซอง Having showstopper จะไม่มีที่เล่นเอานะ อย่างเงี้ย as they dare to มันไม่มีที่เล่นนะเนี่ย challenge Buzz in that cross once more. วางบีได้แต่โดนล้อมทุกทางเลยอ่ะ ตัวเปลี่ยนเกมมาแล้ว ลินตัวเปลี่ยนเกม นี่ไง แกเคยทำแล้ววินปืนพก Reads him like a book. This is still dangerous. Time is ticking right now. วินปืนพก มีคนทำแล้วในบิลลี่อ่ะ That's the second gun now being รอบนี้ยืนรอเลยว่ะ YZ can get out. It actually went into YZ's hands, เฮ้ย but จะเสร็จแล้ว แกจะเสร็จแล้ว there's nothing to stop him. อ้าว They created so much space in spawn, they lost sight of the spike. เห็นปะมันไม่มีที่เว้ย คือหน้า A ไม่ยึดใช่ไหม ปล่อยเขาเข้า B พอปล่อยเขาเข้า B พอปล่อยเขาเข้า B ปุ๊บอะล้อม พอล้อมเสร็จปุ๊บ รอบราวที่ 1 ตอนวินปืนพก มีคนในบิลลี่มาตบหลัง A คนนี้ แต่ไม่น่าจะเป็นไวเปอร์มั้งที่มาตบรอบแรกอะ รอบนี้เขายืนรอ เดี๋ยวค่อยไปรวมกันที่ B ครับ ขอฆ่าไอตัวหน้า A ก่อน ที่มันชอบมาตบหลัง อ่านขาดจัด This is ridiculous from DRX. อ่านขาดไปเปล่า To get so close, you have no shot, bro. โอ้ You're ตาย so ดิ done. ตาย You're ดิ so อย่างเงี้ย done. If it was not the หน้า A มันยิงไม่ได้เลย ยิงหน้า A ไม่ได้เลย They push their way forward. Mako with two. Knight trying to take a step back, dancing. Hey, with hey, the hey. snaps onto stack, Hey. well handled. But the thing is, through all of that chaos, แล้วไอ้ครึ่งแรกหายไปไหนอะ the dust settles, and BLG are down in numbers. They're down in control, and they're finally down on Lotus. เฮ้ยถ้าอย่างนี้ถ้า DRX เริ่มก่อนไม่ 13-0 เลยเหรอ Beautiful from DRX. It's perfect. It's perfect. It's quite literally perfect. เฮ้ยพูดแล้วขนลุกอะ 9 rounds now. เฮ้ย In a ถ้า row. อย่างนี้ถ้า DRX ได้กันก่อน Fantastic 13-0 ป่ะเนี่ย comeback. Now they are in the lead. Hey. In the driving seat too. I mentioned earlier how important it was for them to keep อะไรวะน่ะ off of 11. ไอตอน All of a sudden it's DRX with ไอตอน all the DRX bank บุก in the ไม่ได้ยิง world. แบบนี้ With that ability to have the same ตอนวัด closeout. ตัวต่อตัวไม่ได้ยิงแบบนี้นะ See if they can get up to match มันต้อง point อยู่ดี right มัน now. พลังอะไรอะ Billy is just riding มัน this ได้ ball พลัง forward, มาจากไหนเนี่ย พลังอะไรวะเนี่ย which means always you're gonna อะไร have to วะ spend เนี่ย all the money. Bulldog Spectres here. And I like this. งง Continue to hit this B site. This is where the least ง amount งจริง of presence from งง DRX has จริง been. No อ้าว shot, bro. พักกันตีมาปกติได้ฆ่าตลอด รอบนี้ตายกลางอากาศ Oh, it doesn't work. อ้าว Follow พัง through, ดิ it วิน doesn't นี้ either. แล้วจ่ายติไปแล้ว แล้วเงินก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าซื้อฟอสเกลี้ยงไม่เหลือเงินเหลือตัวเดียวคือเรส แล้วถ้าวินนี้ไม่ได้แล้ววินหน้า Something I ล่ะ like to see given success last time. But now that they get shut down here, now that DRX again อ้าว ahead of that. แล้วเซตยังเก็บอันติไวเปอร์ไว้อยู่เลย Out of Billy. What do they choose เฮ้ย to go for? I mean, as soon as the door was tapped, 12 วินรวดเหรอ
11 ดิให้เห็นแล้วอันติเหลือเพียบคนก็เหลือเยอะกว่า DRX ตามธรรมชาติแล้วไม่บวกแน่นอนไม่ยัดแน่นอนรอเพื่อนมาก็ซัดดิครับรออะไรอ่ะเพื่อนมาก็ลุยดิครับก็ลุยดิครับแต่เวลาบีบโอ้จะเข้ามายัดอาบีฆ่าได้เฮ้ยคือตอนนี้ไม่แปลกใจเรื่องหนึ่งก็คือการตั้งรับได้ดีมันเป็นเพราะคอมอันนี้ไม่แปลกใจแต่ที่แปลกใจคืออะไรรู้ป่ะไอตอนแรกมันไม่ได้ยิงคมขนาดนี้นะอะไรวะคือใช่คอมมันกันได้ดีแต่ว่าตอนที่ DRX บุกอะตอนที่วัดตัวต่อตัวไม่ได้คมขนาดนี้นะคือบิลลี่ยิง DRX แบบคมจัดเลยแล้วอยู่ดีมันอยู่ดีมันก็สู้1-1ไม่ได้เฉยเลยว่ะเอ้าทำไมอะอะไรวะเนี่ยไม่ทำไมตอนแรกยังสู้ได้อยู่เลยงงนี่คือไม่นับเรื่องแผนนะตัดเรื่องแผนทิ้งเพราะว่าเรื่องแผนเรารู้อยู่แล้วว่าการเล่นคอมนี้เนาะมันช่วยทำให้ตั้งรับได้ง่ายขึ้นแต่มันไม่ได้ช่วยทำให้ยิงดีขึ้นนะเวลาวัดตัวต่อตัวไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะไอ้วัดตัวก็วัดตัวอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาวิ่งไปยัดอ่ะก็อีกเรื่องหนึ่งยัดกันตัวต่อตัวมันไม่ใช่ดิอันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับคอมหรือว่าใครได้เปรียบอะวัดกันที่ใครชนะเว้ยเมื่อกี้ไปยัดอาบีก็ยิงตายไปยัดใครคนนั้นก็ยิงตาย1-1กับสแต็กก็ยิงสู้สแต็กไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเอาเนี่ยมาถึงหน้า A แล้วอ่ะThrowing the brakes on the round, pausing for just a moment. Back to the B site. Pick going begin. จ่ายครับเป็นสุดท้ายเกจะโยกมา B ใช่ไหมเตรียมไว้แล้วครับโดนยึดหน้า A ปุ๊บต้องการ A กับ B เพราะว่ามันโยกก็ได้ระหว่าง A กับ B พอจ่ายติดไว้เมื่อต้องโยกกลับมา A แต่เวลาไม่พอแล้วเหลือ10 วินาทีแค่ไม่ให้เขาวางโอ้เรียบร้อย GG คนลุก12 วินรวด12 วินรวดขออยากย้อนกลับไปดูตอนที่โดนขอย้อนกลับไปดูภาพนี้คือภาพแรกที่เราเห็นว่า12บ้าไปแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วอยู่ดีๆ11แล้วอยู่ดีๆภาพมันก็เปลี่ยนมาเป็นภาพนี้อยู่ดีมันก็กลายเป็นภาพนี้อ่ะแล้วจาก12จาก10-2กลายเป็น12เลข1ข้างหน้าเลข2มันได้มาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอโหแล้วอ่านขาดจัดๆเนี่ยช็อตอย่างเงี้ยคือโดนยึดหน้า A ปุ๊บใช่ไหมถ้าเขารู้ว่า A มันเข้ายากมันจะต้องทะลุ B ลิงก์แล้วไป B เซฟเก็บอันติไว้จ่ายอันติพอติดอันติปุ๊บไม่กล้าเข้า B โยกกลับไป A เวลาบีบเหลือ15 วิครับเนี่ยดูดิตัดสินใจตอน15 วิไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว10 วิมันไม่ทันแล้วเนี่ยมันจะวางยังไงอะต่อให้ยิงไม่ได้ก็แพ้ครับเนี่ยต่อให้บัสไม่ได้ยิงโดนมาโกะไม่ได้ยิงตายก็แพ้เพราะมันวางไม่ได้แล้วเวลาหมดแล้วเอาจริงถ้าบิลลี่จะได้วินเมื่อกี้ยังก็ต้องยัดเข้าไปในอันติไวเปอร์แล้วต้องยัดเข้าไปแล้วเพราะเวลาไม่มีแล้วจะไปไหนเหลือแค่15 วินาทีเลือกที่จะเลี้ยวกลับไปบอม A มันจบแล้วครับมันจบแล้วสุดยอดว่ะเฮ้ยแมตช์นี้เหลือเชื่อขอดูรีเพย์แต่แบบขอดูอันนึงอันนี้อยากดูมากเลยมันมีช็อตหนึ่งว้าวมากมันวินเท่าไหร่นะทุกคนจำได้วินเท่าไหร่นะที่สแต็กยิงบ้าไปแล้วอ่ะช็อตสแต็กคือมันเวอร์ไปแล้วมันแบบอะไรอ่ะเท่าไหร่วินที่เท่าไหร่ทุกคน
จำได้ปะ17ปะใช่ปะ Prowler's coming อันนี้เหรอ possessed. เนี่ยเอาจริงนะถ้าว่าช็อตเนี้ยมันคือช็อตระดับโลกเลยนะแบบระดับโลกจริงๆอ่ะมันคือความแม่นระดับโลกอ่ะเข้าใจว่าได้ยินเสียงเข้าใจแล้วก็เราอ่ะดูจอ observe เราเลยเห็นโอ้โหใครมันจะไปยิงทันวะเฮ้ยมันไวมากช็อตนี้ไวจริงคือดูแล้วแบบไวมากไวมากช็อตนี้ไวจริงเฮ้ยมันไม่ใช่เห็นแล้วรีแอคอ่ะเนี่ยมันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่รีแอคนี่มันสะบัดไปแบบมันคือสะบัดไปพีไฟอ่ะจากเสียงที่ตัวเองได้ยินอ่ะมันคือสะบัดไปพีไฟจากเสียงที่ตัวเองได้ยินเว้ยไม่ใช่เห็นแล้วรีแอคมันคือได้ยินเสียงสะบัดไปพีไฟแล้วโดนแล้วมันใครก็ยิงใครก็ไม่ทันเอาเมื่อกี้อะจะแบบถ้าไม่ใช่หุ่นยนต์น่ะยังไงก็รีแอคไม่ทันอันนี้เมื่อกี้เวอร์จริงแล้วช็อตเมื่อกี้เวอร์จริงบอกเลยสวัสดิ์เป็นหนึ่งในช็อตที่แบบว้าวที่สุดแล้วตั้งแต่เห็นมาในรายการแชมเปี้ยนปีนี้เป็นหนึ่งในช็อตเวอร์เลยอะแบบเวอร์มากๆอะให้มันเวอร์จริงนะทุกคนมันดูธรรมดาแต่มันเวอร์มากเลยนะเวอร์โคตรคนที่อยู่ทีมตรงข้ามอะอยากเห็นจอแบบจอทีมตรงข้ามอะเพราะแบบเหมือนโดนโปรอะเหมือนโดนโปรแฮกแมปอะเอาจริงความรู้สึกคนโดนยิงอะเหมือนโดนโปรแฮกแมปอะถ้าโดนแบบเมื่อกี้รีพอร์ตอะคือถ้าโดนในแรงเมื่อกี้รีพอร์ตจริงๆรีพอร์ตแน่นอนไวจริงมาเลยเฮ้ยช็อตนี้ตื่นจริงเฮ้ยตื่นจริงๆมาแล้วอะแต่ฉันมั่นใจนะว่าเดี๋ยวคู่ EG กับ EDG ฉันตื่นแน่นอนเพราะอยากดูจอเกมโมยังไงก็ตื่นแต่ไม่คิดว่าจะตื่นตั้งแต่ DRX มันสุดเลยอะสุดจริงๆอะช็อตแล้วช็อตนั้นคือแบบมันคือช็อตที่จะทำให้โมเมนตัมสลับไปฝั่งบิลลี่คือบิลลี่กำลังโดนแบบเสียวินติดกันใช่ไหมตีไม่เข้าแล้ววินนั้นคือวินที่วินเดียวด้วยซ้ำที่มีโอกาสชนะมีโอกาสตีไข่แตกในการบุกแต่1-1กับสแต็กเจอพีไฟแล้วตายแล้วมันแบบใช่มันอิมแพกมากอะไม่ชอบเลยมันอิมแพกมากเลยอะดูแล้วแบบมีความสุขอะดูแล้วมีความสุข Was from DRX. I am now joined by their coach Termi and Jen here to translate. Now, Termi, you guys are no strangers to having a little bit of a slower start on your first. แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ DRX สัมภาษณ์ต้องดูตลอด Why do you think the start was so slow? But also, how did you make that comeback? That was crazy. 선수들 일단 10일 만에 오늘 경기였고 경기 감각이 좀 떨어진 상태에서 걱정은 했는데 후반전 때 그런 얘기들을 잘 풀어 나가면서 선수들이 분위기를 되찾았던 것 같습니다. แอปเครื่องคิดเลขตั้งปลุกได้ด้วยเหรอ Well, I mean, we've been rusty. We haven't played for 10 days probably, and everyone was kind of feeling rusty. But after the first half, I guess we were kind of talking about how to keep the energy up and how to play this out properly. And I think that's what went well. Well, you guys did incredible. Thank you very much for joining me. I can't wait to see what DRX can do on map 2. ชมตัวเองหรือเปล่าเขาบอกว่าเราไม่ได้เล่นมาประมาณแบบ10 วันแล้วที่ห่างหายไปเนาะแล้วก็จริงๆแล้วหลังจากที่จบครึ่งแรกไปนะครับสมมติว่าฉันเป็นโค้ชนะจริงๆแล้วหลังจบครึ่งแรกที่เล่นไปนะครับผมก็พยายามพูดให้ energy ของคนในทีมนั้นกลับมาแล้วก็สามารถเล่นได้ตามฟอร์มที่วางเอาไว้ขนาดนั้นเลยวะว้าวคือจะบอกว่าเมื่อกี้คือที่ชนะเพราะโค้ชที่ชนะเพราะโค้ชเหรอกล้องบางล่ามเหรออ่ะดูไหม On your first map, we've seen it a lot in this tournament. Why do you think the start was so slow? But also, how did you make that comeback? That was crazy. 선수들 일단 10일 만에 오늘 경기였고 경기 เดี๋ยวก็คือ
เขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาฟังอังกฤษรู้เรื่องแล้วทำไมเขาตอบภาษาเกาหลีอะแล้วไม่แปลคำถามก่อนเนาะ 걱정은 했는데 후반전 때 그런 얘기들을 잘 풀어 나가면서 선수들이 분위기를 되찾았던 것 같습니다. 네. Well, I mean, we've been rusty. We haven't played for 10 days probably, and everyone was kind of feeling rusty. But after the first half, I guess we were kind of talking about how to keep the energy up and how to play this out properly. And I think that's what went well. Well, you guys did incredible. ประเด็นอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะไม่แปลคำถามเป็นภาษาเกาหลีนี่ดูนะมาถึงปุ๊บใช่ป่ะนี่พิธีกรพูดเป็นภาษาอังกฤษ First map, we've seen it a lot in this tournament. Why do you think the start was so slow? But also, how did you make that comeback? That was crazy. ปุ๊บหยุดนะถ้าจะบอกว่าเพื่อคนเกาหลีนะถามเรียบร้อยครับเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บแล้วจะบอกว่าทำเพื่อคนเกาหลีแล้วคำถามไม่ถามเป็นภาษาอังกฤษเหรอภาษาเกาหลีเหรอ 선수들 일단 มาถึงปุ๊บตอบภาษาเกาหลีเลยแล้วคำถามไม่ถามเป็นภาษาเกาหลีเหรอ 10일 만에 오늘 경기였고 คือ 경기 เข้าใจป่ะว่ามันคือกลางๆคือถ้าจะบอกว่ามีล่ามมาช่วยแปลแล้วก็ให้คนที่ตอบเป็นภาษาเกาหลีเพื่อให้คนเกาหลีล่ามถามก่อนเหรอตอนไหนวะไหน Crazy comeback that was from Lad, you DRX. gotta put it I'm now in. joined by their coach Termi and Jen here to translate. Now, Termi, you guys are no strangers to having. เข้าใจฟีลไหมไม่ใช่แค่งงเฉยๆว่าคือพิธีกรถามเป็นภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บโค้ชตอบเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ล่ามแปลเป็นภาษาเกาหลีคำถามคือที่สงสัยนะแล้วไม่มีคำถามเป็นภาษาเกาหลีแล้วมันหายไปไหนวะแค่นั้นเองIt was a brutal, honestly, just ไปพักเสียงก่อนทุกคนวันนี้เราอยู่กันอีกยาวไกลนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนแบบ2เริ่มนะครับ
after the second half started. งงเลยดิ Do you collapse or Game are man you hit able เลย to use that first half as a way to get back into this mentally? It's a tough thing to deal with. คราวนี้แหละ DRX with this weird comment ด่าน is a lot ของ harder to DRX prep for, มา but ถึง this แล้ว Billy ภาพแรก experience ที่คิด against ไว้ก็คือ this ฉันว่ามันน่าจะ type สู of สี situation we see it a lot in แล้วก็เห็นแบบแรกอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบแรกนั่นแหละที่บิลลี่อาจจะได้ไม่คิดว่าจะได้แบบสองประเด็นคือ แล้วแบบแรกไม่ได้แล้วแบบสอง And that's where DRX is going right away. Meanwhile, it's justคือ Yosemite who's playing here. คือถ้าแบบแรกไม่ได้ Playing up in heaven. แล้วแบบนี้ You see, they were concerned with losing pallet ยังไง control. ล่ะนี่ The alarm bot, they had the nano down there. Oh, wait, Yosemite jump- drops Oi. down. What? And they're mollied off from spawn with the orb. โดนสตันนะลงมา Like impossible to get through with just the first wave. เอา You ว่ะ just have to wait for that เฮ้ย second บิลลี่เล่น to คอม come นี้ through, and here it is. But again, it's น่าสนใจอยู่นะ absolutely- Right now, starting to funnel out, but they've done such a good job of น่าสนใจอยู่นะ taking them out from Link. They just waterfall their way into the next round. เฮ้ยอาจจะ That สูสี already ว่ะ is the first sign of เออ them not being exposed. ด่านนี้ I was ด่าน just นี้เป็นไปได้ asking about เป็นไปได้ in ที่จะ terms สู of สีอยู่ scrimming against a comp like this. The win conditions for มี DRX ความ a lot of เป็นไป times ได้ is just relying on trying to get on site with minimal losses, minimal util, and then use all the mollies possible to stall. Not even play for post buy. อยู่ที่วิธีการเล่นแล้วแหละ They can rely on too, which is a tough thing to tell whether ถ้า they're เล่น doing เป็นสไต one or ล์ the other. รีเทค Billy need to บิล answer ลี่นะ both of those questions. ถ้าเล่นเป็นสไตล์รีเทค On this ถ้าคิด defensive ว่า half. สูสี Otherwise, we're แม going ป to see the นี้ streak from DRX continue. ถ้าเป็นโซวาต้องโซวาบริชถ้าเป็นสกายต้องเป็นสกายคู่สโมก Forcing the smoke out. เนี่ยสกายไวเปอร์ For stacks. สไตล์การเล่นไม่เหมือนกันครับ YZ's gotten a little aggressive. ถ้าต้องเลือกให้สักตัวหนึ่งแล้วกัน ให้คอมบิลลี่ Alarm bot's gonna keep him back. ส่วนตัวนะ ส่วนตัวชอบคอม Off of บ the ริช fault กับ line and โซ Buzz วา stunned up, drops him anyway. The angle of that dash slightly bad because Buzz can actually hold that. First teammate, hold RB's back. If he gets up แต่ closer, ต้องเล่นรีเทคนะ into that stun into window. ต้องเล่นเป็นสไตล์แบบว่าแพ็กบอมรีเทคฝั่งหนึ่งอะไรแบบเนี้ยรีเทคเออะหลักๆคือรีเทคเอ Second layer to this, push through garage fast. There are 3 members here. And there's no trailblazer from Stacks either, so they ทีม can't จีน really อาจจะ get พลิก this กลับมา info. ชนะก็ได้ Sorry, not just 3, the turrets here too. It finally gets cleared out. แมปนี้ไม่บุกขนาดนั้นครับ And they decide they want to funnel out ตอนนี้นะ inside ณ ปัจจุบัน feeling นะ like they've lost อยู่ที่คอมแล้ว control of the situation, อยู่ที่คอมจ feeling ริง like DRX ๆซูตี้ were ขอบคุณ gonna ครับ win ขอบคุณ instead. มากครับ They try to take ผู้สนับสนุนระดับ aggression ตำบ and ล it does not work out. Yeah. ต่อเวลา That's the problem with going out garage. Yes, you can get yourself a kill. Yes, you can get yourself the win in that initial fight. But then it's so difficult because you can have players coming from spawn. You can have players coming from window. You can have players coming down the ramp Right. in front of B. And that's what happened right there. Just nowhere else to go. That's 14 in a row now for DRX and a big opportunity here. This bonus. If this starts to balloon, I don't see a way as a player you can stay in this when you've just had such a massive defeat. Feeling area. เฮ้ยแต่เนี่ยสไตล์ที่คิดว่าเล่นแล้วจะเวิร์คคือสไตล์นี้ เห็นปะบริชอยู่บีลิงแล้วก็แพ็กตรง C กับการาจแล้ว A เล่นคนเดียว แล้วก็ถ้าเขาจะมา A แล้วถอยแล้วไปรีเทคถ้าภาพเนี้ยบิลลี่อาจจะสูสีก็ได้นะก็ไม่แล้วมั้งถ้ายิงแบบนี้ถ้าโดนแบบนี้ก็อาจจะไม่ Yeah, they seem to have forgotten about Lotus a long time ago. คือถ้ามันออกมาภาพนี้มันอาจจะไม่ก็ได้นะ ถ้ายิงแบบนี้นะทุกวินนะ Make it so difficult for those แต่จะทำได้ people ทุก who วิน love เหรอ to overreact บัส and- right, นาย in the bonus จะ have ทำ to แบบ do นี้ just ทุกวิน that. ถ้านายทำแบบนี้ทุกวินมันก็ไม่ Because สู Marco's on สี the อะ flank, this round's over. And you also have RB playing mollies in ก็ the คือตัว close รีเทค play, ไป and that's ก่อน what เล they ยอะ love in ไม่ some ได้ดิ situations. That's what they love to contend with. And I'm looking at a Billy who's going to struggle ไม่ with ได้แล้ว that วินนี้ไม่ได้ fact แล้ว over ก็ and คือ over. ถ้าตัวรีเทคตายก่อน In a lot of ภาพ ways, รี it เทคมัน feels ก็ไม่ like มี DRX ดิ is วะ they're going to continue to catch these timings. It's very reminiscent of how Billy liked to play. Yeah. I think about how Kids they did see, it kid. against NRG Kids on see, Split. I kids think see. about how they did it to DRX on Lotus in the Kids opening see. half. Finding Billy. these ratty little timings to expose tiny gaps and make massive gaping wounds. But DRX is doing the exact same thing back to them. And for me, the first 2 series that Billy played, everything ด่าน did go their way. ด่าน They were สุด winning ถนัด clutches, they were winning ของ matches, DRX moments. Yep. กับ Not คอม quite the ที่ same มั่นใจ thing ที่สุด here. DRX is the one in my mind who's having those moments. โอ้ Opportunity here. Billy โอ้ย
By. There's a Guardian up for โอ้ย Yosem- ได้อยู่ Yosemite. ถือว่าแตะเข้าไปเม็ดนึงแตะไปอีกเม็ดนึงเจ็บแล้ว And that felt แต่ like เขามี that สกาย really felt like a perfect representation of what you were talking about. ที่ทำไปทั้งหมดเมื่อกี้ไม่มี It felt like the magic ไม่มีความหมาย towards BLG. You think about มี that, นิดนึงแต่ open เกาะ to Lotus or against NRG, Yosemite hits those shots. He gets 2, Yep. right? And the crowd goes nuts, and we go, how the heck are they doing this? พลัง What's going on? DRX ในรอบแบ่งกลุ่มกับรอบแรกๆของ Payoff And it ยัง feels ค like ง such แบบ a distant memory. ยังคงเป็นตำนานอ่ะ And against Fnatic too, เป็น it's ปี like แล้ว they อ่ะ were expected to lose this. They lost. ผ่านมา You เป็น have to ปีแล้ว contend with DRX ยัง anything เหมือน mental เดิม there. คือเก่งในรอบแรก Here, แล้วจะไปฟอร์ม they've ต been กตอนรอบ 4 ทีม so hard. It's a gut punch losing that one. You get all the air sucked out of you. Not just to lose the way that they did on Lotus, but then also the start here. The fact you lose a pistol, the fact that you get bonused. Bianca's about to Hey! face 4 members of DRX. Timing. He gets one for his troubles, but that's all it is. And you need to start doing some damage here for Billy. You can't Yeah. just rely รี on คอนแฟนทอมเห็นหลายๆคนเขาบอกว่า your ท่า last จับปืน bonus มัน to เปลี่ยนไป balloon. If you ก็เลย wanna come นัก back แข่ง into ใช้เย this, อะ if you wanna stop the สัก momentum, ท่า you have ท่า to ในการจับ deal ปืน with the อะ economy มือมัน of เปลี่ยน DRX, which is really แต่ฉันไม่ชอบนะ starting to go a มัน little ไม่สวย crazy. I mean, it's mad when you think about it. Zest at 55, Buzz and Sax, 48 and 47 respectively. จะเอาสเปกตรัม He did pick up a Phantom, so maybe he can save that. Walking away from his teammate, though, is not going to อยู่ be ดีก็คมเห็นปะ the way to do it. เห็นไหม And that's the problem there. จำ Right? จำภาพแรกได้ไหม He needs to try to die in this situation, whereas YZ wants to escape. จำ with the ภาพ Phantom, แรก then สุด they ได้ไหม can't play for ภาพ each แรก other. ของด่านแรก He's going to go back into ตอน for the วัด Phantom, 1 ต่อ which is 1 good. อะไร At least DRX one of them ไม่ gets ได้ alive, ไม่ได้ but ข what I นาด was นี้ talking about, this bank. ว่าอยู่ดีๆเขาก็มา The ult's แล้ว ballooning อยู่ and ก็ ballooning. คม On แบ this บ map again, this is one where his ults are so impactful. อะไรวะเนี่ย และไอตอนบุกด่าน The เพอ Seekers ใช่ all ตอนบุกด่านโลตัส valuable tools here for นั่นทีมเดียวกันหรือเปล่า DRX, not to mention the knives from Buzz too, although with นี่เราดูทีมเดิม it's ที่ really เราดู difficult ตอนบุกด่านโล to ตัส find หรือเปล่า yourself a place to use them. Huh. And this timeout marks มันก็ต้อง 16 ทำเอาแล้ว rounds ป่ะ in a row lost for Billy. If you มันก็ต้องทำเอาแล้วป่ะงงว่ะใช่แต่โค้ชบอกว่าเป็นเพราะโค้ชตอนให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาใช้เทคนิคอะไรบางอย่างแต่เขาไม่ได้พูดนะว่าเขาทำอะไรเขาพูดประมาณว่าเขาใช้วิธีเขาใช้เทคนิคหนึ่งที่ทำให้ energy ของทีมความสามารถในการเล่นกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เลยงงว่าเขาทำอะไรวะไอ้2 นาทีตอนฮาล์ฟไทม์อะตอนสลับฝั่งอะโค้ช DRX ทำอะไรวะเขาพูดอะไรวะแต่ว่าโค้ชบอกตอนให้สัมภาษณ์ว่าเขาพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ energy ของ DRX กลับมาพูดอะไรวะสงสัยเลยไหมอยากรู้เลยแต่รู้ไม่ได้ that's messed up. Billy, เราไม่รู้ไง bleeding here. เรา The ไม่ fact รู้ that you invested in a timeout as early as you have. เขาแค่บอกว่าเขาทำอะไรบางอย่างแล้วแค่นั้นอะ And it seems like it's going to be a peak out of ที่เหลือคือเราไป garage. คิดเอง Set up for it. ไปคิดกันเองครับว่าโค้ชจะทำอะไรหรือพูดอะไร This is He loves to go dry. yeah. He loves to do that. เขาอาจจะบอกว่า He is the ถ้าชนะ master แบบ of เมื่อกี้ repeats, อัด and ฉีด we've seen คนละแบบ him 10 ล้าน work 10 ล้านวอนอะไรอย่างเงี้ย at angles ไม่รู้ like ไง this. Look at DRX, they're already considering พูดอะไรวะ one way, so he อยาก can't รู้ peek เลยเนี่ย out. พลังมาเฉยเลยว่ะ Go for something more. This turret, nobody's peeking off of it yet. RB is just filled in behind it. He didn't even get the turret. สะบัดไปไก่ไม่ตาย Thing's still up, pesky as it is. And look at this Choi. duo of Zest and Buzz again in front of this smoke. Already got value before. Drone coming in from แหนบ backside. งง This อยู่ is นะ an opportunity to isolate a fight for Buzz up close, and they miss him. เฮ้ยแล้วไม่เห็นปะเหมือนจะไม่เห็นบัสปะ Is K-Knight aware? ไม่เห็น Is นะ he expecting Buzz's presence? โหใกล้กันขนาด Buzz นี้ kinda has to wait for โอ้ยใกล้กันขนาดนี้ from either Mako or Rin to get out of this situation or use one of his own. But then he can get spammed Right. if you show your presence. There's the smoke. Finally, he can get out. He's going to push into it. They โอ้ both pushed into it at the same ในที่สุด time. คนที่ K-Knight tried คมกว่าก็ได้ไป finding space in that smoke. Oh, they pinnedคือมัน it in, 50-50 which แบบ makes เมื่อกี้ the big คนหนึง threat อะต้อง that ตายอะ walked into plant, but they're not actually going for it. This dog up short is going to actually give up the hit, though. Yeah, they've Ui. got to be careful because BLG have 2 members here and one of แล้ว them คน is แรกที่ตาย rising เป็น with the Breach up, and he's going aggressive. He's going forward. That's the pit down.
Zest has fallen. YZ เกม falls with เซ the น up. ว่ะบิลลี่ Now the Paragon is going to delay even longer. Hey. Marco has to take a step back with the spike. 18 seconds เขา left. They're ฆ่า going ตัว to ที่ the บี side. ได้เขาจ่ายอันติไวเปอร์ที่บีแต่บิลลี่มายืนรอที่ A ทำไมวะ One with some space and he's now ประ dropped. เด็นคืออะไรรู้ป่ะ With the ถูก ults as well out of Young. He cannot die here. They might have time. Oh. And he does. Can he get the plant? No. Yes. He's going to get it. Just barely. นิด I นึง think. เชี่ยววิแกะวางทันแต่มันนิดเดียวแต่วางทัน This Can't could lose be this one. You no, can't. This could be a backbreaker. This could be devastating. Can Billy stabilize? เฮ้ย He's on the ankle. Mako can't go past it. No. And he knows. Plus เฮ้ another. ย Not like this. A 2v2 Hey. Buzz with 3. He's got blades. วินแรก too. ของบิลลี่ที่ควรได้ He's just perched Hey. on the side. He's gotten 4. เหลือออฟคนเดียวที่ต้องรี Can เทค Buzz do it on his own? No, he falls. Mako looking for it. Woo. The spam connects. วินแรกที่ควรได้ Backbreaking round. ไม่ได้ BLG crumble once more. That is just absurd. And Billy, not only do they have to deal with the fact that they just lost ทำดีมาก to a บิลลี่ perfect ทำดีมากเลย dominating เมื่อ on กี้ their first. เฮ้ย They ทำดี were จริง so วินเมื่อกี้ close. Now once again so ขอบคุณครับ close. อรุณทิตาเลสิกมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าสายตาครับราคาเท่ากันครับ Oh my goodness. แต่ว่าค่าสายตาจะเป็นตัวกำหนดว่าทำได้หรือไม่ได้ There's like 0.1 left on the clock when the spike went แก้ down. ได้มากแค่ไหน And they're going กระจกตาบางไปไหม push down mid-nines active for ถ้าค่าสายตาเยอะ YZ, going for the Fnatic push. กระจกตาอาจจะต้องหนาหน่อยอะไรแบบเนี้ย Well set up. He's gonna see so much. Zest was the แต่ one ราคา that เท่าเดิมครับ didn't get caught though. And they แผน continue to ชาร์จ push ว่ะ into aggression ของ from บิล BLG. ลี่ชาร์จ They มาแต expected ก it. สอง Zest was already hiding from the dart. ชาร์จมาแตกสามแตกสี่ An attempt at catching แตก Slick ห้า dispels ยังไม่ more ทัน disaster. ออกจากบ้านเลย DRX ยังไม่ทันบุกเลย 18 in a row. Following up from Lotus. เฮ้ย I asked แล้ว if ไอ้ the ทีม Thunder ที่เราดู bloodbath, ตอน some ด่าน people โล would be ตัส happy ฝั่ง on that first half, but this is absolutely ใช่ทีมนี้จริง brutal. เหรอวะทีมนี้เหรอ หรือว่าบิลลี่ Billy back. จะทำบ้าง Up in the hands of YZ. Every step of the way, they're เฮ้ย expecting the ไม่ push. They're หรือ expecting บิลลี่ that จะ push. ทำบ้าง Are they expecting the up down C now? ให้นำก่อนเลย 12 เดี๋ยวเอาคืน They are. ให้มันสมน้ำสมเนื้อแล้วไปวัดกันแบบ Top C. Trying to deny หรือเปล่า information, force the op to rotate on a normal passive angle, but it's not normal. Dude, it's crazy. Uh-oh. Oh no. 3 เฮ้ยเฮ้ย Oh no. 1-1 โดนหมดเลย They're flat. เฮ้ย ได้แล้วตัวหนึ่งอ่ะยังดี ยังดีครับ ได้ตัว1-1 ชนะสักครั้งหนึ่งก็ยังดี Duels two there from K9. เพราะว่าภาพตอนแรกอ่ะ มัน 1-1 โหดมากเลย Nice from โหดจริง Counter Buzz is weak. อุ๊ยโอ้โห Still soft to do 31 HP left for him, and he's got to hold the side Oi! by himself. And Bianca มาแล้ว May. 1-1 เข้าสัก A คน 1v1. Another opportunity at getting back into this. And this เอ้ time ย it มา connects. แล้วว่าวินแรกของบิลลี่ Finally breaking the streak of what 18 rounds in a row. 18 กว่าจะได้ โอ้โห Big round for Billy. Hey. They lose 2 players early. That's a 3v5. So ใช่ some life in them โดน still. เปิดก่อน 2 ตัวด้วยนะ DRX พลาดวินนี้ And the Billy fans in the crowd desperately trying to inject some energy and deny the DRX fans something here in the arena. But this is what I'm talking about. It's so difficult. 3 ต่อ If you didn't 5 get ได้ damage ว่ะ early into this bank from DRX, you're gonna ถือว่าพลาด constantly get hit with. Now you have all these ults up ถือว่าเป็นช็อตพลาดของ Billy DRX แล้วกัน for the first time. 5 ต่อ 3 เมื่อกี้กรุ๊ปอัพได้ไง มันก็กรุ๊ปแล้วแหละ แต่มันเข้า C ไปแล้วมันโดนตัด 3 อ่ะ There's so many things you're gonna have to contend with here if you're Billy. มาแล้วครับ You've got Buzz dashing forward. You've lost แผนรีเทคขั้นเทพของบิลลี่ play off. Dual lockdown though. Are there mollies from RB? I think he just placed on the spike, which means they can play a post plant here. How do they handle this? Lineups from Zest, lineups from RB. Knight has ult, 4 out heaven. but they don't expect เขาต้องเล่นเลย here, do they? เขาต้องเล่นเลย เขามีทางเลือก แต่เขาไม่มีอัลเตอร์ช็อคลงเฮล เรียบร้อย YZ falls. เขาไม่มีอัลเตอร์ช็อคลงเฮล No armor, 72 HP. เนี่ย Out into smoke. บัสฟรี Connects. ฟรี As Buzz gets another. ฟรี เอาไป 3 They ทำไม just อ่ะ got flooded back in a situation where they're the ones trying to use that breach ult to get out on site. Buzz is under. Really ทำไม deep ถึง in ใช้ dark. อัลเตอร์ช็อค Under ถ้า heaven. จะเล่นรีเทค He puts himself in a position where he doesn't get ulted.
is able to protect Mako, who is luckily in the best position ever when YZ's trying to dash out. He's literally in his smoke. Yeah. Not able to trade that kill, and that allows all the players coming back from the เรื่องยิงไม่ห่วงแล้วแหละบิลลี่อะแต่แบบแผนเซตอัพรีเทคเมื่อกี้มันอะไรอะ 13-3 for DRX, and I don't know how Billy slow this down, man. I really don't. มันไม่มีสกิลเคลียร์เฮลเพราะว่าเขาใช้อัพเตอร์ช็อคไปแล้ว แล้วเขาตัดสินใจใช้ติแล้วโดดลงมาแล้วมันเคลียร์เฮลไม่ได้ตัวเฮลก็ฟรีดิบัสก็เก็บ3เลยเมื่อกี้พอบัสอยู่เฮลพอดีแล้วไม่มีตัวเคลียร์ก็เจ๊งดิเอ้าทำไมอ่ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย I do like how DRX are swapping up the person who's going up with Buzz to clear up close B. Normally it was Zest, this time it's RB. Yeah. RB is a less risky player to invest in this one. Already using one of his mollies, and Zest is closer to any sort of impact in terms of ults. Zest almost catches him there. ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะ That Seeker actually gets a little bit more information about how empty that site is. Yeah, you could tell they were threatening it. But alas, they turned their attention to A once more. เหมือนไหมเหมือนที่คุยไว้ไหมชิงจังหวะไปช็อตนี้ตัดไป2ครับตัวลั่นเมื่อกี้28ตอนนี้กลับมาเป็น48แล้ว What's coming elsewhere? RB is through garage right now. I don't know that they're out of play. I mean, oh my goodness, he is deep. Recalling my boss. Can they pick up these weapons? Can BLG? He didn't clear the กลับมา site, ง่วงเลย so DRX is going to have to do that themselves, but RB's in position to backstab. เจออย่างนี้กลับมาหาวเลยอ่ะ Yeah, but I don't. There's really nobody who's going to be there. It's just K-Knight. And if K-Knight can win this duel out, they have so much control because they've upgraded weapons. They scooped up the weapons that were left down long, and now there's a fighting shot at this. It's not planted for Spawn either here. It's not planted for RB. Mako has to do everything. There's nobody coming RB's way. I mean, he's done it before, though. Can Mako do it again? The fault line. แล้วเขาเลือกที่จะรีเทคฝั่งซีเมน3ตัวเอ้ามันกดได้แค่ตัวเดียว RB by himself in a 1v3, and the เฮ้ย from a distance, no less, gets Billy their แพ้อี second. โค That right there, you asked how do they stay in this? That right there was how. 2 hero rifles bought. Hey. They were still going to be able to buy next round. So dealing with วินแรกที่บิลลี่ได้คือ3ต่อ5แล้วชนะวินที่2ได้อีโค With the Mastercard Thrifty is so important. วินที่มีทุกอย่างเซตอัพพร้อมปกติไม่ได้ Look at this out of YZ. And Doug, I think I have the script. I think they're going to go ahead. DRX is going to close out this half 10-2, and then there's going to be the perfect half. ยังไงวะเนี่ย You got the script already? Yep. Well, we'll have a little bit of time to discuss. คือใน9วินที่เล่นมาเมื่อกี้ Billy starting to find some life and injecting some pace into this defensive side again. มันมีหลายวินมากเลยนะที่บิลลี่ควรได้อะแต่ไม่ใช่วินเมื่อกี้บิลลี่เมื่อกี้ฮีโร่บายมีแวนดอลคนเดียวได้วินและก็ตอนที่ได้วินตอนแรกคือ3ต่อ5ป๊อปออฟไปทีได้วินเฮ้ยอะไรวะเนี่ยยังไงวะเนี่ยนะคู่นี้คนพูดไม่ถูกกันนะไม่รู้จะพูดว่าใครแบบตึงแล้วนะหาวแล้วนะแต่ทุกคนวันนี้ง่วงจริง ง่วงจริงแบบง่วงมากเพราะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้นอนเลยทั้งที่ได้นอนประมาณ5ชั่วโมงจริงๆได้นอนนะประมาณ5ชั่วโมงแต่มันความรู้สึกมันเหมือนแบบเหมือนไม่ได้หลับเลยไม่ได้นอนเลย I will say these halves with this type of Viper comp are really swingy. We can get really massive leads on one side or the other. Are they going to try again aggression towards mid? This lineup. แต่ถ้าบรีชยังใช้ after shock เพื่อเบรกเกมน่าจะยากแล้วคือเขาพีคไม่หยุดเลยเขาจะพีคจนกว่าจะได้เหรอ so that everybody is trying to avoid it or hit it. Right, either you clear it out and then you get sucker punched, or you're lit up like a Christmas tree. DRX quiet on that one as they start to rotate. คนที่พีคเมื่อกี้คือบรีชอีกแล้วมันใช่จริงเหรอวะ Get some space. This peek from Yosemite. Oh, just a bit behind. And that was
ถ้าบีชตายแล้วจะรีเทคไง He's trying to get space here for Zest. บีชมาได้โชว์แล้วเนี่ยได้โชว์แล้วเนี่ย Sacks that are Beast cleared out มาปุ๊บ so much. ยิง They miss ข้าง on the ล่าง fury. Those Bianca's getting a little bit of damage done. Sacks is going to fall to the aftershock. เนี่ยอัพเตอร์ช็อคของไหนปะคือ As Zest gets มันต้องรีเทคงี้ดิ These volleys are แต่ so good อ้าว in that orb. จังหวะ Too จ่ายส deep กิล past it, though. Oh, right into Zest. Monko's really far back too, and right now there's a smoke impeding his view, but they have to clear Zest, and they do. Bianca pushing forward. K-Knight with 3 and another round for BLG. มันก็ชนะแหละ Might have started มันก็ slow, ชนะแหละ but it might end strong แต่ here จังหวะ in มัน these แปล last กๆไหม couple อะ rounds. เอาทุกคนรู้สึกว่าเป็นจังหวะแปลกๆปะหรือว่าฉันคิดไปเอง And don't forget, this is a team คิดไปเองปะ first time stepping on a global stage at this event in group stage. คือจังหวะรีเทคมันต้องเป็นจังหวะแบบ It's their first playoff เรา match. จ่ายสกิลแล้วเรารีเทคปะอันนี้มันคือแบบ They've actually earned themselves with their group stage มันคือการจ่ายสกิล to แล้ว get ก็ a second opportunity, even if they go แล้ว down ก็ this game. But แบบเหมือนแบบ everything that they learn along the way is so เหมือนเคลียร์พื้นที่ crucial. ก่อน I think you're already seeing them. แล้วรอแป๊บหนึ่ง Break แล้วค่อย through ไป those barriers. มันแปลกๆปะมันต้องจ่ายสกิลไล่แล้วตอนที่ไล่อ่ะมันต้องมีแผนที่ต่อมาเลยว่า คนอื่นจะต้องทำยังไงต่อเพื่อให้ไล่แล้วมันมีประโยชน์ อันนี้มันคือไล่แล้วยังไงต่อ You see the fall line. ไล่แล้วรอ Too. They're going to pounce on this. แล้วไปใหม่ แล้วเขาก็กลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมที่เราไล่ไป There it is. There's the fault line. And there it is for Yosemite. อ่ะแต่มาแบบนี้ YZ with the third. ได้อยู่แหละ Oh, it was ได้ a อยู่ trap. ได้อยู่ They took อย่าง it. นี้ได้อยู่แหละ Arby's going to have to 1v5 his way through อ this ย่างนี้พอจะ round. คัมแบ็กได้อยู่ What a spectacular setup for Billy. Most beautiful part about that to me is that the Jets not the one pushing up short. Every other team is going for that sort of approach. เซนฮู But they carpet bomb เฮ้ย through เซนฮู Sewers เฮ้ยทุกคนก็ต้องกลับบ้านกันหมดเซนเดมโฮมอะไรล่ะ with the KJ following. แต่ทุกคนก็ต้องกลับบ้านนะ And then it's YZ that they're baiting into with the judge. And again, a fantastic. พวกนายทั้ง look ส out อง right ทีม from the ก็ crossbar. เป็นคนเอเชียทั้งคู่นะ ทั้งคู่ต้องกลับบ้านนะ Found some life yet, and honestly, Send the them fact home. that these rounds are coming, Leo, they're coming atยังไง crucial moments where DRX Heh? does not have มันแปลว่าอะไร results at any point in these last couple. And they don't really have it. I mean, they have some money to bring this into this. โมเมนตัมเริ่มกลับมาทางฝั่งของบิลลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ถึงสกอร์จะยังไม่สูสีก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็มีภาพมากขึ้น แค่ภาพมันแอบแปลกๆนิดนึงอย่างเช่นเอาบริชเป็นคนพีคคนแรกบ้าง จ่าย after shock ไว YZ with the op on the angle. หรือไม่ก็จ่ายแล้ว It's so much more ไม่ difficult มี to คอม deal โบ with the อะไร player อย่างเงี้ย coming ไม่รู้อ่ะ to not get off at ดู the แล้ว same มัน time. แปลกๆอ่ะ There's the possibility of going for a pop smoke, but very unlikely to happen late in that light. Nice attempt there from Zest to break the turret with the spam, and he finds it. There you go. Second time's a charm. You normally don't have high pen weapons on the attack side, so the fact that the money is broken actually allows them to do that. The Prowler. Are they trying to go for that same pit where Zest was trying to lurk through A when they hit the execute? แล้วคนแรกที่ต้องรับหน้าที่ B คือบริชอีกแล้ว And maybe even force Buzz into Iglesias. a position. No, it looks like Hey. they just want to hit this B side. Yeah, the smoke Hey. and flash. Buzz dashing out with paranoia to ปล่อย follow. B ว่ะรีเทคว่ะ So you can push จ่าย back ส into ตันไปแล้วครับ back of sight. There's that pit I was หนึ่ talking งส about. กิลเหลืออะไรบ้าง จ่าย Monko after shock feeling ครับ some เพื่อ of ไม่ the ให้ pressure วาง in this reposition. They've got Buzz back โอเค ซื้อเวลาเป็นที่ Can เรียบร้อย always แล้ว TP out. Yeah. เหลือแฟด Oh, But is there shots! something to clear Ah. Buzz? The plant Hey. didn't go down. 15 seconds. They have to rush it. Zest is gonna have to เวลา clear on ก็ his own. บีบ Buzz แล้วครับ gets cleared out DRX as well. ได้วางแต่เหลือ5ต่อ3แล้วบริชยังมีแฟดอยู่เลย Oh, risky moment there. Zest was the one. โอ้ who had to overcome อย่าง this นี้ fight. ยากแล้ว This lockdown is going to push off the ยาก pit. แล้ว DRX โอ้ยากเลย Have to give it up. กลายเป็นงานจะกลายเป็นของ DRX เพราะว่าเขาเหลือ5สโมกก็ยังอยู่ Stay, Doug. They're going to ยาก try อยู่ to นะ hold the pit up. Oh, it's so audacious. He does find one kill for it. He's still alive. Oh my gosh, he finally gets They cleared out. reposition. A 3v2 stacks with เฮ้ย Buzz. ยากอยู่นะแต่สแต็กไม่ไหวครับ Rin winning out ส the แต็กจะเสก crucial วิน 1v1 ให้ แต่ in มัน the ไม่ 11th มัน hour. ยากเกินไป เฮ้ย And all of a sudden, this is very much a game again. We've been in this position before, but this one much closer. Billy's still holding on. I mean, for both of these teams, we've seen them have to deal through so many mental hurdles. For DRX, it was halftime in Lotus. And then when we really thought everyone thought BLG was done, Billy Hey, is no longer gaming. อย่างนี้ไม่แน่แล้วเนี่ย Come back to get it to a 7-5 half.
a competitive one at that, and for DRX, อย่างนี้ไม่แน่ด่านนี้ไม่แน่ we're gonna get the pleasure to ask Buzz this because they got ถือว่าเป็นการเอาคืนได้ดีแต่อะไรรู้ป่ะโคซ่าก่อนแต่อะไรรู้ป่ะ แต่ว่าแต่โค้ชเหมือนจะมีพลังงานบางอย่างที่อาจจะหยิบมาใช้ตอนฮาล์ฟไทม์อีกครั้งหรือเปล่ามันคือพลังอะไรวะน่ะเฮ้ยแต่ว่าทุกคนอยากให้คิดตามแบบนี้นะบิลลี่อ่ะจังหวะในการเข้าทำจังหวะในการรีเทคการจ่ายสกิลรวมถึงทีมเวิร์กต้องยอมรับว่าสู้ DRX ไม่ได้จริงความเนี้ยบในเรื่องการซ้อนการครอสไฟล์การคอมโบสกิลต่างๆอะทว่ายังสู้ DRX ไม่ได้แต่เรื่องยิงอะเรื่องยิงเหมือนได้บ้างไม่ได้บ้างมันพูดยากแล้วเนี่ยตอนนี้คือตอนด่านแรกอะมันชัดมากเลยว่าโหเขายิงพังจริงอยู่ดีๆ DRX ก็ได้พลังอะไรก็ไม่รู้พลังแฝงแล้วก็ยิงบ้าคลั่งแบบงงไหมอ่ะคือมันจะบอกว่า DRX ยิงแพ้อยู่ดีก็มามันไม่รู้อ่ะคืออยู่ดีก็มาเฉยเลยอ่ะก็ถ้าว่าถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชัดนะว่าใครจะเป็นฝั่งชนะเนาะมันยังแบบยังฟันธงยากอะฟันธงยากคือต่อให้เห็นภาพขนาดนี้ก็ยังรู้สึกว่าฉันว่าบิลลี่ยังมีโอกาสยังมีอยู่ They made a run at it. Now they find themselves on the receiving end of something special where Billy have made a run at this. I love that from Buzz too. It's like he แผนบุกด้วยบริชกับโซวาด่านนี้มันโหดอยู่นะโหดนะ Oh, it worked. บุกไวด้วยเนี่ยสแกนบริชเนี่ยคือแผนบุกมันแบบมันไม่มีที่เล่นครับยิงไม่ได้แตกเลยเซตเดียวปึ๊บเซตอัพคอมโบเข้าแตกเลยมันไม่ยากนะ This is so messy. It's a 5v5 for the site. And they've left Ah. tucked, but they know ตาย he's there. หมด Bianca เหลือ RB คนเดียว A 2K for both. And RB's อย่าประมาท now just starting to rotate onto the site. And it's not going to work out. Billy with the ever crucial pistol. ชุดเดียวแตกเลยโซวา It's a really cool round from DRX, but Billy with the better คือถ้าเป็นคอมเนี้ยบริชโซวามันแบบถ้าใครเคยลงแรงก็ได้แล้วก็เจอบริชกับโซวาใช่ไหมแล้วเราเป็นคนกันซีเราจะเข้าใจเลยโอ้โหมันสุดจริงเว้ยแต่มีตัวหนึ่งอ่ะกันได้ไซเฟอร์กันได้ครับแบบเนี้ยคิวจอยไม่ได้หรือไม่ก็ต้องให้แอสตรามาช่วยดูดกันได้ครับเงื่อนไขในการกันซีด่านเนี้ยถ้าฝั่งบุกเป็นบริชโซวามันกันยากมากๆยากโคตร Yeah, they're so far back. Yosemite's just on top of, like, under his turret. Guys are just expecting some pressure and some. มาช่วยก็ไม่ทันอะไรแบบเนี้ยมันหลายอย่างอ่ะบอมซีนี่บอกเลย Interesting ยาก because it was the right choice at the beginning of the round, but with the แต่ถ้า3คนก็ได้อยู่นะแบบเนี้ยประเด็นคือเขาย้ายกลับมาเอแล้วโยกทันหรือเปล่าเนี่ย Billy was trying on their own ecos. I believe RB spotted some of the. ว่า try hard ซะด้วยวะไม่ยอมแพ้ว่ะอีโคว่ะ I guess not fully convinced that that's where the hit's coming from. Now he knows. I mean, he's stunned up. He's not going to be able to get off site. He's paranoid. He's flashback sight. Managing to find comfort in the smoke, but eventually cleaned up nonetheless. เอาชัวร์ To stay on site there when that paranoia is coming in, the stuns coming in, breaking the dart is difficult by yourself. You can see him panic on all directions there. Nothing he can do to get off. Here. It's just like waiting for death. Oh, perfectly timed. One way, but he just walks into it. They're flooding out right now, and it doesn't matter มา anyway. Oh, they're trying. เปิด2วินแบบสวยๆจบ 7-7 เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ After the disaster that we saw in the opening at Haven, it tied us up at 7.
ต้องรีเทค I mean, a streak of their own right now. Yeah, you're gonna have to start counting the other way at this point. I was just ประเด็น remembering. คือคอม 18. คอม DRX อาจจะรีเทคไม่เท่า มันจะเล่นเหมือนคอมบริชไม่ได้คือปล่อยแบบปล่อยให้เขายึดแล้วค่อยไล่มันจะไล่ไม่ได้ดิ Going back to that first half, and again, I've got to draw attention to this because it's happened 3 times now. Every team and a half. 2 สโมกบวกสกายอ่ะมันไม่ได้เคลียร์พื้นที่ได้ดีขนาดนั้น Continue that streak. มันไม่เท่าโซวาบริช The fact that this is already tied is commendable for Billy right away because other teams who lose that first map like that, they crumble. จะไม่คิดละกัน Before ให้ DRX against DRX against Furia back at Champions, it was a massive comeback to bring it back to OT and win instantly. And that second map, devastating. Bomb grenade out. Here though, Billy still holding on and potentially could take the lead. มุมนี้ Bonus. Nice trade. Cover going out. พลาดช็อตแรกแต่ยังสเปรย์กดลงมาแล้วได้ตัวหนึ่ง The attackers in most cases, but Yosemite down means flanks are going to be possible. ไม่ชอบเหรอไม่ชอบดูคู่นี้กันเหรอ Starts บิล to บิล go DRX for it, but without Buzz, usually that's the guy who would go for some aggressive pushes. Right. They found Mako alone here บ though. ลายไปช็อตนี้โดน And เบ again, ล same เอก situation. ครับ He's gonna make a TP play up close to the มาแล้วโอ้โห But he meets the same fate. สมองโตแล้วนะแต่มันไม่ไหว Much like we saw in the previous round. บลายแล้วก็ทีพี Stacks pop ขอบคุณครับ flashing out of the smoke, doing it on his own. And they've gotten Ma- out of this. They've kept this very competitive. Brent's gonna have to do it on his own. A 1v2 โบนัส RB ราวตัดไปได้ waiting for the เยอะนะ challenge on the other side, and DRX throw the brakes on it, understanding the onus is on Rain to swing Oh. out and make something happen. ตัดไป3กระบอก Zest ไม่แย่ครับ and DRX บิลบิล take the lead back. โซนาดาขอบคุณมากครับดูแลสุขภาพ Zest has been phenomenal in this จะพยายามครับ 15-9 right now, but in ถ้าวันไหนมี particular, ออกงานก็จะ throwing เป็นแบ that บนี้ molly as they go for the flood actually lands perfectly เพราะว่า onto สตรีมถึ one ง of the เช้า players แล้ว from ออก Billy งาน Billy เช้าถึงเย็น vulnerables them up, makes it มันกลายเป็น difficult ว่า for them to ส position ตรีมถึง themselves, เช้า which is one of the ออก key งานเช้าถึง strengths เย็น on this Billy side. You see แล้วก็ actually 2 mollies ตอน thrown กลางคืน landing ก็ต้องเตรียมตัว perfectly. One on default and one where the jet normally dashes. ไม่แล้วนานๆที That fast flood as well, getting the flash นาน onto ๆทีอะ Wisey. แชมเปี้ยนไม่ได้มีทุกเดือนอ่ะ Something that Wisey's นะ been getting caught out a lot by. Oh, they've set Buzz up here. อุ๊ยชาร์จแบบนี้ ชาร์จแบบนี้ Well, handle dancing around and trying to isolate the gunfights, but that's all it is for now. K-Knight has the Rolling Thunder. ตอนแข่งไปแคมป์อยู่เมืองไหนหลายเมืองครับอยู่หลายเมือง Drone traded by Trailblazer, keeping the space here by Stacks. Well done. And the drone doesn't get อยู่ info. ชาร์ลอตดัลลัสเบอร์แบงค์เกรนเดลอนาไฮ Because that's instantly recleared. Mako denies any more information from being gathered. Breach ult though, and they're playing up close. This could be really bad for DRX. That flash didn't hit. Look how back he's playing right here to make sure that he's hitting the player in short. It didn't hit Buzz. Oh my ชอบ goodness, ก it รุงเท didn't พ hit ครับ Buzz. They're gonna check him. โอ้ No, they ไม่ don't. เช็คมุมนี้เข้ามา Buzz goes unchecked. มอบไปเลย Gets another. DRX โอ้เสียหายมากเสียหายมาก K-Knight left by himself. มาก The setup man now having to play getaway. ไม่เช็คมุมนี้ 30 seconds left. He can't. And Buzz has just got เสียหายมากเลย around. Just crazy. He just tucked himself ทรง into แช that มป์ฟานา smoke. ติกครับ And once เหมือนเดิม a ไม่เปลี่ยน different smoke from Zest. He's throwing a lineup from spawn at the beginning of the round so he can set up on C as well. So spreading his Viper Yuto really wide 10 and allowing seconds somewhere to play for Buzz. Normally that smoke is going in between the default box and short. And here he's using it on long instead for that moment right there. It's simple things. Just when it Oh. seemed like DRX was in trouble. I mean, the site exec looked so good. There was really no way, right, that they were going to survive. แบบนี้เรียกไม่เช็ค Yosemite นะ even started to check the corner. He spammed him too. I mean, Buzz ส got แปม down ส 29 แปม instantly off เรียก the shot เรียก through the smoke. เรียกเช็ค And ไม่ได้ the นะ timing to just turn away. Everybody ไม่ได้ ran past him even after เมื่อกี้เขาแค่สแปมเฉย he thought he was running away from ยังไง his คิด smoke ว่าส zone, แปม stayed แล้วคือ inside. ถ้าอยู่ต้องมีคนตายอย่างนี้มันไม่ใช่ดิแบบนี้ไม่ได้เรียกเช็คดิการสแปมเช็คทุกคนรู้ว่ามันไม่ชัวร์โดนผีอ้ำเหรอมันก็คือเส้นยึดอะโดนบ่อยแล้วชินแล้วถามว่าทรมานไหมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้กลัวแล้วมันจะเป็นบ่อยตอนที่ไม่ค่อยได้นอนเนี่ยแหละช่วงนี้จะเป็นบ่อยก็ช่วงที่เรากำลังมีอาการเส้นยึดนะหรือที่เรียกว่าโดนผีอำอะถ้าเรากลัวแล้วเราคิดถึงเรื่องน่ากลัวเราจะมองอะไรแล้วก็น่ากลัวไปหมดเลย
ฉันเคยมองเก้าอี้เป็นคนอะมองเสื้อเป็นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นคนที่แบบยืนจ้องอะไรเงี้ยสุดท้ายพอเราแบบตื่นมาได้แล้วหลุดจากอาการนั้นเราก็มองอ๋อเสื้อแค่นั้นนะก็เลยแบบไม่ได้อะไรเท่าไหร่ from them obviously with the curse but 10-2s as well we just saw exactly that now here on Haven they're putting down a comeback attempt from Billy คืนแต่ตอนตื่นนะครับ kind of forced a weird situation to buy its stingers its knives could be popped from YZ just the one rifle in the hands of K-Knightไชน่าคือประเทศไชนีสคือคนครับ definitely not as much nuance here in the Billy attack side ประเทศไชน่าคนไชนีส yeah agreed คนจีนเนี่ยไชนีส absolutely it's a lot harder for them to they're just gonna pop maybe push through garage ว้าวไม่ได้ป่าเลย instantly denied by Zest of all people again the blades blunted มัน the คุ้ม hit on จริ the ง other เหรอ side ทะลุ falls ควัน through อ่ะ K-Knight with a nice สเปรย์บายบัฟ Marco, but one shot by stack trying to catch and him save sleeping ลาก่อย just does not manifest a cool attempt but แนวแบบหาคำตอบไม่ได้โอ้เคยเจอผีไหมไม่รู้แต่เคยหาคำตอบไม่ได้เคยครับของหายอ่ะไม่รู้หายไปไหน เคยอาจจะเป็นผีเอาไปก็ได้นะ คือแบบมันหายไปไหนวะ ก็หายไปแล้วก็ช่างมันนะคือเรื่องผีอำอะมันถ้าเป็นคนที่นอนไม่เป็นเวลาหรือว่าเวลาบินไปต่างประเทศบ่อยอะแล้วอาการเจ็ตแลกมันมาควบคู่อะคือมันเป็นบ่อยฉันเป็น100 รอบแล้วในชีวิตอะมันชินแล้ว ไม่ได้ชอบไม่ได้อยากเป็นแต่มันชินไม่ได้รู้สึกว่าอะไรแต่รำคาญอยากจะหลับก็ไม่หลับอยากจะตื่นก็ไม่ตื่นอะไรเงี้ยโอ้ยจำพีคแบบนี้ทำซ้ำๆแล้วก็ทำยิงยากถ้าเป็นออฟไปยิงง่ายอยู่ to give room for RB to play in short instead everything's so well considered from DRX on this defense they've gotten corralled and controlled Buzz early info no damage done to him and this wall actually supports him เป็นการเช็คที่ลำบากจริงๆว่ะพอไม่มีโซวาแล้วเนี่ยมันต้องเช็คแบบเฟซเช็คอะเอาหน้าไปไถเช็คอะไรเงี้ยข่าวแต่ละอย่างมันได้มาด้วยความยากลำบากแล้วโดนเซตอัพเข้า C แบบนี้โอ้ยยึดหลังซ้ายไม่ได้ก็อย่างนี้ได้อยู่นะ DRX ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เฮ้ย AK Channel กับ Big Super Chat ใหญ่สุดในรอบเดือน EG ชนะให้เพิ่มจาก 1,800 เป็น 18,000 อย่างนั้นเหรอฮะขนาดให้ขนาดนั้นเลยเหรอขอบคุณมากครับ AK Channel thank you so much ขอบคุณมากวันนี้เรารอดแล้วรอดแล้วครับวันนี้เข้ายอดคนดูเลยเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการในเดือนนี้แล้วกันมีเพิ่มอีกคนนึงมีกำลังใจแล้วแต่ความง่วงยังคงอยู่นิดนึงแต่จะพยายามแต่ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ AK Channel ขอบคุณมากๆเลยแต่ฉันก็อยากให้ EG ชนะนะอยากดูจอเกมโมไม่ใช่อะไรเลยไม่ใช่อะไรเลยเฮ้ยเจอช็อต1,800แล้วตื่นนี่แสดงว่าไม่ค่อยดูสตรีมMickiePPใช่ไหมเนี่ย Just at the very end. I should have seen the op in his hands too. Trailblazer to maybe get him back on the line, and if it goes deep enough, he might get back and get all the info. Mako needs to stay alive though. EDG ก็ไม่ใช่ไม่ชอบนะ EDG ก็เป็นทีมที่ดีแต่ฉันตอนนี้ FC จอเกมโมแล้วก็เลยแบบไม่ว่าใครจะเจอ EG ตอนนี้บอกเลยว่ายังไงก็ต้อง EG จอเกมโมใช้ชีวิตในกรุงเทพเหรออยู่ไหนของกรุงเทพอ่ะมันแล้วแต่อ่ะอยู่สุขุมวิทก็วันละ500อ่ะ
the wall. อยู่ไหนอะมันอยู่ที่ว่าอยู่ไหนอะ Again, this is madness. เรา Almost เลือกได้ every ว่าเรา single จะใช้ player ชีวิต is เท่าไหร่ just standing here on the site. There's nothing but smokes and walls keeping them from apart from one ใกล้ another. ไป And as soon as it goes ใกล้ down, ไป it's ไหม gonna be a bloodbath. One for one early on. เฮ้ยเทรดไม่พักเลยยึดหลังซ้ายไม่ได้ก็ไม่แตกครับ BLG once again. มาโกยังไม่ตายแล้วช็อตนี้เลือกที่จะมาแล้ววัด1 ต่อ 1แล้วไม่ตักตัวบอม He's gonna ตัวบอม swing on it, but the spike planted. หมด Mako อ้าว with 3, เฮ้ย the round is over. เฮ้ย DRX with another. ตัวที่อยู่หลังกล่องบอกอะไรวะเนี่ย And he gets the final kill through the spam. อ้าวยิ้มเลย He's just trying to deny the plant. ยิ้มเลย I don't even know if he knew what was going on. ตัวที่อยู่หลังกล่อง If he doesn't get that buzz, it's ไม่ได้ so เกี่ยวอะไร far เล away ย in that 1v1. สแปมยิงตัววางบอมทะลุไปโดนตัวหลังกล่องตายอ้าวง How ง many players were backside? How many- มาโกะก็งง Saw Mako ปึ๊บ really อ้าวเฮ้ย when that wall, when the smoke all fell. มาโกะยังไม่รู้ตัวเลยว่ายิงตายอ่ะแอบอยู่หลังเนี่ยแอบหลังกล่องเนี่ย Yosemite was so weak. คือมาโกะยิงตัววางบอมเสร็จแอบหลังกล่อง แต่ว่าไอตัวที่ตัวสุดท้ายมันตายไปแล้ว งงอยู่แป๊บหนึ่งอะเมื่อกี้ Spam through the box. เกาหัวไปทีอ่ะ We've talked so much about streaks in this series. DRX have won 4 of the last 5. They've reestablished control in the face of a ferocious attempt at a comeback from Billy. And Billy has slowed down so much since those early attempts. Yeah. Remember, they were just throwing things at the wall in terms of pushing B on their ecos, trying to up the pace. But they're realizing that's the wrong strategy. And at this point, you start to second บิลลี่ไม่ได้จนนะ any ideas ปกติ that we have. DRX จะเล่นแผนโฮกันชาร์จตอนบิลลี่จน แต่วินเนี้ยบิลลี่ก็มีเงินนะ They use S's mollies, yeah. And we saw the beginning of the half start in exactly that fashion. What do they do to counter? ไม่เคยดูครับ Seems ไม่เคยดู like แข่ง they บาส set up for a flush out of garage, but I mean RB is gonna ตัว step แบก back. DRX ให้ You got ให้ the มาโกะ ball ละกัน set up from K9, butให้ then มา the โกะ dash out forward. You've got the paranoia set up too. ที่เหลือได้หมดคือมาตรฐานดีครับ But there's an ult coming out from Bianca right now. Does he tag anything? They haven't gotten out onto site. No. Dude, DRX have handled this so well. 30 seconds and they have to pivot. They can't go see. เวลาไม่มีแล้วนะ There's no way to flush เข้า this ซี out. ก็ยาก โดนบังคับเข้าบีเหนื่อยนะ อย่างเงี้ยโดนออฟนะ Oh, เฮ้ย that Choco. ยิงไม่โดนได้ไง Can be between his eyes. Buzz sticking around. And he pays for it. That's Billy. เสียหายครับ It seemed labored, it seemed late, but they roll over DRX. เสียหายมาก For this. ๆ เฮ้ยมันเสียหายแบบหนักเลยอ่ะ Spotty. วางอันติไวเปอร์เพื่อให้เขาไปเข้าบอมอื่น แล้วเอาออฟไปดักอีกบอมหนึ่งเขาตัดสินใจเข้ามาอีกบอมหนึ่งที่ออฟดักอยู่ ยิงไม่โดน Just gonna save this. เสียหายนะ Not wanting to give a orb over to เสียหาย K9. เสียหายนะเมื่อกี้ To Yosemite, who's very close to his lockdown too. วินที่ควรได้นะวันนี้ 20-second decision to push back จากรูปเกม out เมื่ of อกี้ garage and into B. Into บิล the ลี่ off buzz โดน with เวลา a บีบครับ crucial missed shot. แล้วเซตตัดสินใจจ่ายอันติเลย เขาเข้าซีไม่ได้ พอเขาโยกไปบีปุ๊บเอาออฟไปดัก แผนคือดีมาก มัน And ติด then ตรง the ที่ decision to stay. ยิงไม่โดน Try to deal. Oh, whoa. What? What happened there? แบบ Did he have a gun? ท่านี้ต้องมาช็อตเมื่อกี้ถ้าฉันเป็นโค้ชก็คือ Where did he die? Just to the spike down bottom grass. Yeah. เนี่ย There's that miss. Oh my god. I'd be so mad. And there's a hole in his hood now. And then just ripping them apart with the insert in garage too. Oh, bro. That's just not. That's silly. No reaction. Love it. Ay, ay, ay. งง 2 rounds D. keeping these two teams apart. DRX still with control. The op in the hands of Buzz, but they're going fast towards A. And that's not where they are. ไปต่อเลยครับ ไปต่อเลย เพราะว่าความร้อนแรงของวินเมื่อกี้ยังอยู่ อ้าว Can Zest บิน once ขึ้น again มาแบบ be นั้น the anchor? Can't อ้าว do too much. He's already gotten 2. He tried to อ้าว pop out. Zest almost with 4. หมดเลย For every series, that guy has game-saving multi-kills. ได้เปรียบอยู่ And it might ดี just happened again. Buzz and ๆ เจอ Mako ตัด retake. 3 นั่น Mako เท่า been กัน great. เลย Buzz with the op, though, is gonna ไอ้เมื่อกี้มันก็ได้เปรียบอยู่หรอกนะ difficult to get value. เท่ากันแล้วอ่ะ That's gonna hit him. Maybe เฮ้ยจะเอาว่ะวินนี้ Buzz has จาน nice. ตีด้วยเอ้ยระบายช็อตนี้อย่างสวย But the dash แล้วหา forward ลึก clears ก่อน out เรียบร้อย first. ครับ Leads เรียบร้อย himself and Buzz snatches it back. สังเกตการโคออร์ดิเนต การทำงานร่วมกันทีมเวิร์คของ DRX แล้วไปเทียบกับตอนที่บิลลี่รีเทค เห็นไหม Setting up the crossfire in dark, in graffiti.
โอ้ช็อตนี้เซต And I don't know วิน how นี้ that เซตแบก takes จัด okay, Nate. That's just ๆ ridiculous. ใครเห็นก็ว่าแพ้แล้ววินเนี้ยแล้วพอเหลือ 2 เท่าปุ๊บเขาคอเดเนตกันดีอยู่แล้ว Hold. Of rock. Yep. I Hey! call him that all the time. So But he delicious! really is. เฮ้ย DRX is on match point, not match point. คือมันไม่ใช่แค่เรื่อง Series บอร์ด point. สวยแต่มันคือการทำแบบมันคือการทำแบบรอบคอบอ่ะ A team who เอ gets อ there almost บาลายไป every ปุ๊บสโมก time. เข้าควัน Here ปุ๊บ they เช็ค are ลึก again. ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ No เฮ้ย strangers มัน to มัน it. ดีอ่ะ DRX มันขึ้นชื่อเรื่องแบบนี้อยู่ Definitely แล้ว no strangers to closing out ทีม maps ระบบ like this. Billy do have some tools. คนอเมริกากินอะไรเหรอ Under โอ้โห Reyna's ult. ก็ลันช์อะครับ Currently with ลัน the ช์เม smite, นู but ก็ you see the buy beyond. ก็แล้วแต่ว่าอยากกินอะไรอ่ะมันนานาชาติอะอาหารนานาชาติครับ This wall again, don't forget. The Viper wall in front of B, into garage and down bottom C. It hasn't บัฟ worked in เขา the ให้เจอ past. 3 ตัวครับ That's a lot of info. 3 spotted with that. คุ้มเลย Trailblazer. That's from C Link. I mean, that's เสือตัวเดียวคุ้มเลย drone to get him up close. Mako with the smoke. They're not going to rely on that delay. Remember, they can't without the Viper wall. So Mako maybe has 1 assist smoke. Crosshair drain and once บัฟ again. ไม่ได้นะ They missed, ช็อต but นี้ he somehow บั dodges ฟ it once more, dashing forward, trying to find space, and Mako with 2, but Ren on the counter, punching right back. Mako was full stunned in that situation. Zest is fast. Again, can Zest be the hero Back. for DRX once more? Just gets the kill and backs off. Playing this very well, but here's the freeze from Billy. Can they find any way to maybe TP it on the other side? Maybe. If Bianco's aggressive. Bobby, you leave him here by himself? No. And at least I thought towards C. A reposition to play down long. มาโกะ Thinks he can ช่วย play. ชีวิต they're นาย playing ไว้ away from the killjoy lockdown. Oh, he's got 2 shocks too. จริง Where's he Ren, gonna where are TP? you headed? ๆ มาโกะช่วยนายไว้นะเมื่อ Lotus กี้ is so good at finding the proper มัน spot. ไม่วิกฤตเพราะมาโกะนะเมื่อกี้ He's not even Mako using จัดให้ TP. นะ Too scared. It's not planted for long, remember, but actually putting It that is. threat in their head. It is, and he's got shocks, but he's not using them. He's just going to try to spam through, and RB's going to be able to hold it the whole way. There was not enough. RB sticks it. DRX survived the วันนี้บัส best ไม่ต้องกิน possible เนื้ shot. อย่าง หมูย่างก็ไม่ต้องซัมเกียวซาลอดอัพซองง อยู่ดีมาโกะก็แบก แล้วเกมมันก็เผ็ด แล้วภาพที่เราเห็น 12 ทีมที่กด DRX 12 เขาสลับตัวเมื่อไหร่วะ เฮ้ย งงอยู่นะ งงนะ ไม่งงเหรอ คือใครได้ดูตั้งแต่เริ่ม จะเข้าใจว่าภาพตอนแรกอะคือกด DRX แบบ ไม่มีภาพเลยอะแล้วอยู่ดีๆ พลัง Time Out ของ DRX เอ้ย ไม่ใช่ พลัง Half Time ตอนที่พักครึ่งอะโค้ชก็พูดอะไรบางอย่าง แล้วอยู่ดี DRX ก็อะไรก็ไม่รู้ก็กลายเป็นอีกทีมหนึ่งแบบอะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะไม่อยากรู้เหรอเขาพูดอะไรหรือเขาทำอะไรวะน่ะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะถ้าอยู่ดีก็เป็นคนละทีมเลยเหมือนดูคนละทีเหมือนเปลี่ยนคู่ไปแล้วอ่ะเหมือนไม่ใช่คู่บิลลิเจอ DRX อ่ะเปลี่ยนเฉยเลยอ่ะเอางงเลยนะเว้ยโอเคขอพักเสียงก่อนแล้วกันทุกคนตอนพักเปลี่ยนคู่จะนานหน่อยเนาะน่าจะใช้เวลาประมาณ30 นาทีประมาณ 4:30 ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันในคู่ที่ 2 ระหว่าง EG กับ EDG ขอพักก่อน ใครจะออกฝากดูโฆษณาก่อนขอบคุณครับ
Said you want a bad one. Well, baby, I'm as bad as they come. Said you want a hot one. Yeah, you with the hottest under the sun. But be careful what you wish for. Make you eat your words. If I'm more than what you bargain for. Fun to flirt, but promise to deliver. Much is required. Cause look at what I'm giving you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You ain't really ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try to make you if you ain't you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You said you want a real one. Well, it don't get no realer than the realest one. Baby, can you handle it? If you really want it, better come get you some. But be careful what you wish for. Make you eat your words. If I'm more than what you bargained for. One dessert, but you ain't finished dinner. Much is required. Cause look at what I'm giving you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You ain't really ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try to make you if you ain't you. You ain't really ready for real. No, you'll never miss a
but it's so much harder than it sounds. I know it's closing if I just stand still. Cause you won't wait forever, so just hear me out. It is not like I don't want you, just scared to try. Even if the odds are in my favor, I just need more time. So if you wait just a little bit longer, I will treat you right. Treat you right, yeah. Soon as I saw you, I knew it's never right now, right now. Someone like you wouldn't take that. I don't even try, even try. Soon as I saw you, I knew it's never right now, right now. Someone like you wouldn't take that. I don't even try, even try. Never right now, right now. Someone like you wouldn't take that. I don't even try, even try. Soon as I saw you, I knew it's never right now, right now. Someone like you wouldn't take that. I don't even try, don't even try. Dealing with Loud and propelling themselves to the likes of Tokyo and then back here at Champs. But this competition has me reeling. We start now with EDG on the มาดิครับ EDG ต่อสู้กับฟาร์มม่วง set piece in middle. Slow start here, but สู้มันไป well equipped. สู้กันต่อไปกับวินปืนพกแชมเบอร์ที่จอเกมโมได้เฟิร์สบลัดไปแล้ว เปิดคิวไปด้วยจอเกมโม และคนที่ตายก่อนคนแรกก็คือคังคังมีคนแรกที่ได้คาดก็ต้องมีคนแรกที่ต้องสูญเสียชีวิตไป But it plays back in jaw mode, and yeah, he gets dealt with swiftly. Now, you got to look at Demon 1. He is so isolated. Can he buy time? Can he even create safety here? EDG are flooding towards the site. Cautious couple of steps Demon here. 1 Unnoticed. น่ะ John Smoggy has him down. Perfect start. ไม่ได้ Tilted เล่น into a numbers favorable อุ้ย scenario. อุ้ย for EDG. ระยะไกล Bronze ระยะไกล Suzuki จะเจอ and โกส Haldon taking ไม่ไหว up on his head. It's Boostio and it's Ethan left standing. Haldon, yes, down low, but still แย่แล้ว all that เปิดได้ attention. ตัวแรกนั้น Boostio's fallen and Ethan's แต่ไม่ได้ down. วินแรก EDG start this off. Recovering from conceding the first blood fantastically. จอเกมโมเป็น Almost เป็น made คน the เม right กัน decision, ครับ right? Proactively clearing just to make sure เชื้อ there's ชาติ no เขมร lurk outside A, potentially Chichu or Haldong in that situation. Positions try and backfill that pressure on mid. Chichu just walks up, finds a kill on. ดีมอนวันคิดว่าเขาไม่เห็นมั้งเมื่อกี้ Makes a decision here ช็อต that แรก he stays on site. And it's very peculiar. You can see Com frantically trying to attack people with a snake bite just on the fallout to maybe play him in that situation, but it's a tall order to stand there, go 1v4. Had the option to back away. Opted against it. Boostio. Head of the util. ด่านนี้เรสมันเก่งอะดิ Challenged. ก็ไม่แปลกที่คังคังจะไปเรส Player though. Most targeted here. เล่นได้เล่นได้เล่นดีเล่นดีอยู่ Falling in towards Sewer with a creep towards Mill. Demon 1 spotted them. It's not มา just แล้วครับ him. วินิโควินิโคมีคนล่อก็ต้องมีตัวออกมายิงได้ไปหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยคลิกขวาไม่ทำงานไม่ทำงานได้ไปตัวเดียว ได้แบบจูสีแต่ออกมาสามอ้าว Boostio would need some heroics here. No more shots. โดน Boostio ดับฝัน Just the classic. 3 stand. EDG do well in the คัง second. คังเล่นเรสตายง่ายไปครับหลักๆเลยเจ็ตมันเอาตัวรอดได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าคังคังเล่นเรสเนี่ยจะตายบ่อยกว่าแค่นั้นเองแต่ว่า Confident start here. Another เรื่องการยิงก็เหมือนเดิม to be clear the lurk. Potentially, like I said, Chichu. ซ่าเหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมแต่ว่าตายง่ายกว่าเดิม That trend does แค่นั้น continue.
Yeah, actually, the purchase will เล่นได้ทั้งคู่ just be a sheriff and a ghost in hand for Smoggy and Haldon. แผนนี้กับคอมเนี้ยโดยส่วนมากแล้วปกติ I was going to say, expecting a จะ little bit of บุก pace กันค่อนข้าง to ห try นัก and convert this, Lauren. เพราะฉะนั้น EDG are praying this เดี๋ยว is a quick เดี๋ยว round. เปลี่ยนคู่เจอ May ก่อน not be the case. Let's see how much In ball damage, how much danger can EDG create? No subtlety towards middle. Willing to challenge. And look at Ethan forced away early on here. Made to respect this. Down on 25. Second push through from EG. Demon 1 and Com tasked with เชียร์ holding EG down. ใช่ Only one snake bite left, but Demon 1 still pretty healthy in terms of utility. มีทีมไม่เชียร์แล้ว รายการนี้ฉันจะเชียร์ How EG does he He is keeping 4 players enamored with him. They all ชนะ want หรือ this. แพ้ไม่รู้เราต้องเลือกทีมที่เรา Who's gonna come down? เชียร์ Boostio. So the TP actually only one safe in here. spawn here, so Yep. he's got a nice เชี little ยร์ off angle, maybe ทีม not นี้เลย expected. This is nice. ใจมันรักนี่แบบนี้ Chips away, does a little bit of chip, not too much particularly, and you can already see EDG taking the site. They've got what they wanted. They're going to get a plant. เนี่ยมันตีไม่ยากเลยนะ จังหวะการตีของคอมเนี้ยแล้วเป็นฟูลบายของฝั่ง EG ด้วย This position that poses the biggest risk ฟูล for บายเจอโบนัส เอาเสือออกมาเช็ค รู้แล้วครับ ต้องออกมาตัดหรือเปล่า ไม่งั้นโดนล้อมไม่มีที่เล่นนะ ไม่มีที่เล่นนะ ไม่มีที่เล่นนะ ยืนในสายอย่างนี้ They need to get moving here for EG, waiting out the util boost. ไม่มีที่เล่นแล้วนะ Jorgamo trying to step on forward. ปั๊บ First fight found by the tracer. เห็นไม่ได้ Can only บู get ซิโอมาเอาคืน Chinchu on the swing. เฮ้ย EDG ไม่มีที่เล่นอะไรอะแค่ปืนพกอะ Just come alive. He's in his grave. EDG converting bonus. And I was really concerned about EDG ไอ้ที่ก็ไม่มีอยู่หรอก into a kill, some sort of แต่ pressure. มีกระสุน because EG are allowed to stack up behind this poison orb. There's little control towards heaven on the side of EDG, but ไม่มีที่ just แต่ got มี that กระสุน chip ปืน damage, พก some key damage done ahead onto Boosty, I believe. โอ้ Jorgamo ย tries to satchel out, doesn't amount to สเปร anything. ย์มาจากเฮเว่น EDG able to slow this down and control the post plant, I get scared when I see him getting fired up as well. เชียร์ EG หรือเชียร์จอเกมอน especially early on. Yeah, he's getting rolling early. I mean, เชียร์จอเกมอนแล้วกันกูไปอยู่ทีมไหน ฉันเชียร์ทีมนั้นนะเอาดิ ผู้เล่นคนเนี้ย Maybe see sheriffs coming out. วันนี้มันต้องมีสักช็อตหนึ่งแหละ A เอา little danger เดี๋ยว here. รอดูเลย รอดูจอเกมอนเลย The patience from มันต้องมี EDG. มันต้อง They มี are going to be sitting deep, hyper passive hold. EDG almost Care of it, anticipating some sort of aggression here. Waiting for EG to overstep the mark. การตะโกนใส่ไมค์ Spike not ไม่ได้ทำให้หูแตกนะ เพราะว่า It's like the time เอาพุท jump ซาวอ่ะ to มันมี could ขีดจำกัด โชว์คมไป devastating time for nobody Boostio as he will fall. ผู้พลิกสถานการณ์และเสกวิน Necessarily a big ด่านนี้ indicator as มา to แล้ว EG's นักต่อนัก plans towards the end of this. Still 60 seconds on the เสก clock. วินตอนเจอเปเปอร์เล็กด้วยอ่า Yeah, looks like the eventual goal will be that A site. 2 players, maybe the third. Slowly coming over. That's going to be Jorgamo, the last to bolster the numbers. But again, they are working with sheriffs. Classic. It's still be quite tricky, and the clock has still got 40 seconds. They've got a little bit of time to play with. Well, Common Jorgamo actually have เฮ้ย stingers. แต่เขาเดา Probably เขาเดา there's no บอม A snake นะ bites เขาอยู่ really. A ซื้อเลยเนี่ย Make them do much more ซื้อแต่ damage ปืน as ไม่มี EDG just gonna hop ซื้อ off the บอม site. แต่ไม่มี Common มึง Ethan ไม่มี will เงินซื้อ fall ปืน Jorgamo next to ไม่ไหว Jorgamo, and it's just Demon 1 left. A sheriff in hand. In the blink of an eye, Lauren, the site will fall. It's so surgical. Full faith in the util. ไม่ตัดเลย Hyper-aggressive. เขาบอก Very, very clean work. เรสให้จริง Demon ให้จริง 1 ดิ formality, really, if anything. EDG stamping their authority very early into this game. We are seeing looking like a very well-drilled side on here. The composure looks perfect. The reads have been good. Everything so far is a team. แต่จอเกมอนนี่ให้เพราะความชอบส่วนบุคคล The Demon 1's going to give this up. Nobody hunting, but อ่ะ that's what turns his back. เล็งตั้งนานไม่มาพอหันกลับเท่านั้นแหละนีมันวันเดินตามมายิง And the look back. Yeah, he's rechecked. Yeah, very nice. แต่ก็หันกลับมาเช็คอีกทีหนึงไปไหน Slowed down. จะ a เซฟ little เกาะ bit. เล็กกับเชอรี่บอก Still trying to get away, Trying it. but Oh, they're hunting him down. He can't get away. And Demon 1 not เอาแล้วดิ having the start he wanted here. Prime Gaming ให้จริง flawless เปล่า coming through for EDG. As said, clinical in approach on that burst towards the A site. the concern being really, I mean, this is where we can start talking about the composition, right? Yes. Versus the Oi. double duelist, Boostio has to play so Oi. aggressive because it's not as if they can have Oi, the oi, side oi. utility or anything like that. No. This composition feels like it should be very proactive on the defense for EG. โอ้ยน้ำลายกระเด็นน้ำลายกระเด็น And it's จอ very kill ใช้ต่อ dependent. มีคนใช้ It's ต่อ very- นะ
it's not. Yes, you could argue the Viper and the Astra there, but with Demon One being the one to slot onto the Astra, there is a bit of a question mark there. Certainly is. See how Demon One fares this เริ่มหนักใจในการตั้งรับมากขึ้น ด้วยความที่ตัวคอมมันเป็นคอม2สโมกด้วยแต่เป็น2สโมกแอสตราจริงๆมันกันได้นะไม่ได้ถึงขั้นว่าจะกันไม่ได้เลยมันกันได้ครับ Could be now the operator in hand. พอได้มันเบรกเรสได้ถ้าดูดตรงจังหวะแล้ววินนี้มีอันตีด้วยคังๆถ้าไฟอันเดอร์โฮมาก็คือดูดแน่นอนอ่ะรอดูดแล้วอ่ะแอสตรา Nobody's still far away and as is Howdong, but still they have a lot to work with here. It looks like the set piece. เห็นปืนแล้วยิงแล้วไฟเดอร์โฮมาเอาได้ดีมอนวันว่ะเมื่อกี้นึกว่าปืนไม่ออกนึกว่ายิงไม่ทันยิงออกด้วยไม่ต้องแย่งกันสลิงมีอันเดียวสลิงมีอันเดียว He could have done so much more damage. EG are fortunate to even have Ethan สลิงเดียวโหนกันไม่พักเลย on this site perfectly. Op in hand. We'll actually trade out here. Oh, the time! ว้าวแล้วจังหวะกำลังโยนปืนเกือบไปเลย Second lease at life, and can he make anything of it? Nobody that wants to be checking. He's got the timing. เขาไม่แอบด้วยนะนี่คือสไตล์ EDG เลย no แอบ Time to dip out from this. EDG are approaching this perfectly, Mike. I can't fault them so far. Might even be time for an early timeout I here. think it might be. I mean, very un-EG though. We know they have 0-5 ไปแล้วเฮ้ยคู่วันนี้นี่เราจะเปิดกันแบบนี้ตลอดเลยนะ adjustment here because I think they need it. I tend to agree. Like I said, the operator coming in hand for Busio should really be the turning point for EG to find their way back into some of these rounds. Doesn't come through here. Not seeing that same comfort from Demon One on the Astra that we do with the Brimstone on Fracture, for example. Yes. Even here, pulling the trigger very early on with the barrel shows. Still finds the punish on the showstopper with his trade. ช็อตเมื่อกี้เหมือนยิงไม่ทันนะถ้าดูจากจอดีมันเหมือนจะไม่ทันนะตอนแรกอะเหมือนยิงไม่ทันนะ But we're not seeing success around that just รอยยิ้มมาแล้วทางฝั่งของ EDG You see the smiles creeping on the faces. ประเด็นคือวันนี้คือวันของการคัมแบ็กอะเด็คัมแบ็กดูดไวซะด้วยเสียดูดไปแล้วปืนที่ดีที่สุดในเกม UA แต่สมอกกี้จะเข้า B ทาวเวอร์ออฟแต่มันนิดเดียวเองอะมันต้องมีคนตายถึงเป็นโอเปอเรเตอร์หายไปแล้วแล้วซื้อทาวเวอร์แต่ตายหมดไปไหนพี่จะไปไหนครับ returning the favor as well. We'll get this operator back in hand, 48 HP, but a 1v3. มันขนาดนั้นเลยเหรอ No chance of the retake coming through in EDG. They smell blood in the water. เฮ้ยภาพแอบเหมือนตอนคู่แรกมั้ยคล้ายคู่แรกมั้ย DRX เจอบิลลี่ไหมนำก่อนแบบนี้ Ethan get to survive. A prized possession to keep. Choose closing in round the corner. เล็งไม่ทางเดียว Hello, another for EDG. This is sophisticated dominance. And just to make sure, a shot to the body. And there it is. The timeout has come in. And the reads have been so good from EDG so far. เมื่อกี้ไม่เห็นเพิ่งมาเห็นตอนรีเพย์เมื่อกี้ออฟล็อกแท้ๆเจอคังๆ snap P ไฟแตกเลย Waiting for somebody from EG to re-peak onto mid after that initial wave of pressure. Again, it's only really time out ไปหนึ่งรอบครับเกิดขึ้นไวมากทุกคนเฮ้ยฉันไม่เชื่อว่าเกมไวไม่งั้นไม่ได้โฆษณาแล้วนะ ไม่มีทางทำไมถึงคิดว่าคอม EG ถึงไม่ได้อะ
คอมเมจีไม่ดียังไงดีอยู่นะ How they want to potentially employ Boostio here on the chamber or say something cooked up around Demon 1 on the Astra, but คอมไม่ได้แย่นะ certainly hasn't come through here. Opportunity of the EG ultimate บุกโหดอยู่นะคอมเนี้ย opportunities for them. 2 สโมกสกายเรสอ่ะมันโหดนะ One off the pit as well. เล่นเหมือนกัน2ทีมเล่นเหมือนกันเห็นเปล่า2 สโมกสกายเรส EDG ตัว with a ที่ strong 5 แล้ว ball แต่ on this แล้วแต่ first ศรัท half ธา split. จริงๆ คอมเนี้ยคือโหดมากแล้วด่านเนี้ย Another บุก round that looks like they're บุกโหดมาก to deal with some คือตัว sort of ที่ aggression. 5 มันจะเป็นเจ็ตหรือไม่จะเป็น2ดูเอลหรือเป็น1ดูเอลมันก็โหด2 สโมกสกายเรส Quite crossed the corner far enough to อืม no Chi-Chi. โหด But it gets Boostio on a ยังไง very ก็ good โหด back. คอมเนี้ย Now we haven't seen success from the operator. Do we see anything from the tour de force? Yeah, but look at the other side too. คณะภาคยังบอกว่ายังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยตั้งแต่จับออฟมา แล้วมาดูกันว่าโชเดฟอสจะรอดไหม หยิบออฟมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้างั้นอันติแชมเบอร์ล่ะ We've seen those beautifully crafted จะมีภาพไหม they've been doing incredibly well. They're trying to ดึงช้าเลยว่ะ that there is pressure in middle. พอแบบ There's only one. ได้ยินเสียงกดอัลติแชมเบอร์ Towards A, the ดึง Seekers ช้าเลยทำให้ทางฝั่งของ EG ต้องจ่าย ต้องจ่ายแล้ววัดกับทางช็อตนี้ ไม่ได้คิกครับ What a peach of a shot! Boostio! ยังไม่ได้คิกเลยบูซิโอ I mean, the fundamentals just look so good from EDG so far. The jump peak, the bait out as well to pull the first shot. Kung finds it. Boostio will fall. EDG once again looking to explode behind แย่ that. แล้วแหละแบบนี้ Showstopper on the other side of the map. ยังไม่ได้คิกเลยอ่ะ This pressure. EDG แล้วโดนล้อมแบบนี้ stranglehold on EG คอมบอกว่าเหลือให้เยอะจังเลยอ่ะ Let's go, run and hide. EG เหลือเยอะไปไหมอ่ะ bullied in these rounds. ไม่ได้เราไปค้างๆต้องไปต่อ On the B side, ไปต่อ million หา miles away. He's gonna keep that gun. 5 ต่อ 1 ต้องหา EDG are playing to another level right now. Unfortunately, EDG just haven't shown up. อ้าว in สรุปโดน these เจ็ตเหรอ rounds. Yes, they're being ripped apart by some of these setups, but we haven't really seen it. Whether แสดงว่า it's a เจ็ต commitment เซฟเดอะ towards เดย์ให้ดิ rotation, แทงให้ clearing ข้าง mid after where they get contact on one of the sides, but ๆถ้าสมาธิไม่หลุดคนซูมรอยังไงก็ได้ยิงก่อน EG don't ยัง even ไง really ก็ have ได้ the ยิงก่อน recovery factor in these rounds. ยกเว้นเหม่อ As if they have ยกเว้น something เหม่อ to claw onto to get themselves back in. ไม่เหม่อไม่มีทางอ่ะ I want to see what that gear shift would be. I mean, they had the timeout. I didn't see a huge switch up. Maybe I missed it, but again, I want to see. ข้างๆขาดอันติ2 เม็ดเองนะ What do they ไม่ไปเหรอ have? EDG are tearing this game away from them. เงิน They don't เงิน look ก็ตันนะ particularly ดูเงิน phased yet. EDG I ดิ don't think we've seen a fully Demon competitive 1ก็มี round, อันติ if I'm แล้ว completely honest. As you know, เมื่อกี้ล่า those คุ้มนะ early attempts ด่าน coming กัน out. ไม่ใช่ครับ Look how well constructed that is. And you can't even fault Boostio in that situation. Not really. I mean, the โด whole ยเฉพาะ team is คอม there, นี้ but look at these. ไม่ใช่ This ด่าน is กันนะ without the Trailblazer, without the Boombot. It's like I said, fundamentally, so far, EDG are just a cut above. And yeah, Potter can barely believe it. จะขำรีแอคชั่นคนทุกคนไม่ได้นะ Pound Oh. for pound is being played in. His teammates are perfectly setting them up for these successful มาอีกแล้ว rounds. ยังอีกเหรอ Another attempt here, Boostio. This time, not gonna get ความพยายามอีกครั้งในการเอาออฟมาตัดของบูสโย with a familiar foe on the other side. Ethan เอามันต้องได้สักวินนึงแล้ววะ dealt with very quickly. Did มา not get the full information. Boombot ชนไปเลยชนข้างๆไปเลย comfortable now. มาแล้วครับ อ้าวแล้วหุ่นเห็นนะดีตัดสินใจถอยดีกว่า Again, they've almost Bay noted đi now qua. that actually there was a setup towards mid. Don't necessarily catch the timing in terms of the window towards ตัดสิน B. ใจจ่าย but ติไวเปอร์ทีเอแล้วออฟมาตัดที่บีขอดูหน่อยสิ He's gonna keep this live. Yes. Doesn't get traded. ไม่มีใครเก็บออฟประวัติเหรอ Demon 1. ออฟข้างๆร่วมไปแล้วเราตัดไปช็อตนี้ได้สอง with a double. Much better. Demon 1 is there. เสียบลูก Lovely ชิ้น synergy. Finally, ปิ้ง they slip back into a nice little crossfire. Make them work for their dinner. And Chi-Chu is claimed. จะบอกว่าใช้ความคมในการยิงทะลุ2 He said EDG had Hey, an go down. opportunity here to do what they've done previously. Feel out Hey, the go stack, down. feel out a little bit of pressure. Or EDG at least trying to dig their heels in somewhere. Impact and look to แล้ว explode on the back of that. เสียบลูกชิ้นวิน Somewhere หนึ่ง missed that อิม window แพ of กเลย opportunity on B. A beautiful collapse from Boostio. A Smoggy's hand that gets tagged on the first there. Good อ bad ร่ for อย him. There we go. They're breaking. ไม่มีแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นกับวินที่เสียไปของฝั่ง broken a little that EDG momentum, but they have to double down on this, right? ยังคง It can't be a นิ่งอยู่ one-time thing. EDG have been playing near on perfect Valorant to this point. And they note where
Boostio is again. มาแล้วจับกล้องบูซิโอไม่พักเลยและบูซิโอไม่ค่อยได้ยิงเลยกล้องไม่เคยเปลี่ยนคนเลย He's going up too. มาแล้วมาแล้ว It's on Boostio. มาดูกัน Let's pull the rotation. Everyone. Look at the minimap here. Oh my god. I thought Boostio was going then as well. And แล้ว that's บู gonna ซิโอ really อยู่คนเดียวที่ confirm A it. And the real dedication to this. But เขาหล Boostio's อก not บี convinced. โดยการเอาสกายไป The man of the จ่าย hour. อันติแอสตรา The man บวก of the สกาย waiting. That wall drops. แล้วเอาทิ้งบูซิโอไว้ที่ A คนเดียว But can he control เฮ้ย it? Ah, Jorgemon. จองเอโมเอาให้สอง That's huge. They've dealt a ยิ้มแป้นเลยช็อตนี้แล้ววัดกับทางโดนทางยิง A-side's หัว open. He gets there in time and he wants to control more. ไปไหน Oh my god. Kaka heไปไหน denies. Okay. They get a step back on the site. The spike's still here. Nobody's working on the B site. Do they rotate? They think this is a double pump. Ethan's actually headed back towards A. How long? มันได้เปรียบอยู่แล้วไม่ใช่หรอ I mean, Might can play they there, mate. regroup it? Nobody has a lot of ground to cover. Still a little bit of time to work with. 25. ใครบอกใจเย็นลงเนี่ยนะ Ethan starting to drift back towards. I think you're going to hear these audio cues now. 15 seconds. One flash works, the other going to draw the fire. ยังไง seconds now. เวลาไม่มีแล้วต้องวัดวัดไป2กลายเป็นเหลือตัวต่อตัวบีบหัวใจให้กับทางฝั่ง EDG เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล Down to the 1v1. One flash for Ethan. And how long gives himself a second? The บีบหัวใจสเปรย์อย่างนี้ Ethan crumbles. รีเพย์สักทีไหม As EDG rack up another. Lauren, they're running rings around them here. EG just have no idea what's going on in this round. Again, the cosmic divide โอ้ goes โห up. The flash นี่ behind it เป็น confirms ไง Jorgemon. สมแล้วที่เป็น Two FC massive kills in mid here. จองเกมโมเจอจับกล้องอีธานช็อตเมื่อกี้เข้าไป Such an awkward engagement at the end there. You just don't see that sort of fumble from Ethan. เฮ้ยมันทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้ You know what เฮ้ยฉันก็ไม่ได้แบบ Oh, Okay. he's giving ฉัน it ก็ one. ฉันก็แม่นอยู่ไหม I mean, you ขนาดนักแข่งยังยิงแบบนี้ได้ฉันก็มันก็มีบ้างเนาะ So solid. เออ They've drawn a second. ไทม์เอาท์รอบที่2ครับ ใช้หมดใน9ราวด์หมดแล้วไทม์เอาท์แสดงว่าเราทุกคนก็เป็นนักแข่งได้หรือเปล่านักแข่งระดับโลกก็มีเราก็มีเหมือนกันเราก็ถ้างั้นเราต้องสู้เราต้องฝึกเพื่อที่จะได้เป็นนักแข่งจะได้มีช็อตแบบนั้นบ้างถ้าอีกทีมถ้าฝั่งไหนทำเอาโค้ชทั้ง2ฝั่งพูดได้ครับพูดได้มันแบบนี้แหละ Yeah, they're golden. I'm just so thoroughly impressed by EDG. คือต่อให้เป็นคอม We've seen kind of your ที่บุกได้ดี heroics from that ไม่ได้ side. แปลว่า Right now we are seeing จะกันได้แค่วินเดียวนะ the way มัน they are ก็น้อยไปไหม honestly gorgeous. มาแล้วมาต่อแล้วบูซิโอ Showing some of the structures, มา some of ดิ the reads that เฮ they ดฮัน have. เตอร์ปืนพลิกเกม How many times have they found Boostio? อีโคราวจะชนะได้ด้วยเฮดฮันเตอร์ของบูซิโอ Again, forced ได้ away. อยู่ได้ตัวไปเม็ด No หนึง layers to this. The ยัง pressure's ดี starting to mount towards Look at the bodies here. Gang's away. He's going to drift off this, maybe feeling out that pressure. Yeah, they definitely read this stack. Chichu still expecting maybe some proactivity ไปต่อ outside. ไม่รอแล้วนะ เช็คว่ากลางเคลียร์ปุ๊บถอยเลยทันทีครับ แล้วทางฝั่งของ EDG เหมือนจะได้ยินหรือเปล่า But it's given the information across to EDG. ไม่รีฮิตเว้ยเฮ้ยแสดงว่าไม่ได้ยิน เพราะถ้าได้ยินทำเสียงถอยอาจจะรีฮิตกลางแต่ว่าโยกมา A ไวแบบนี้ แบบนี้ถล่มทลายแล้วเขาดัก A4 ตัวช็อตนี้คลาสสิกเก็บคังๆไปคลาสสิกแล้วบูซิโอเก็บไปหนึ่ง What happened during this timeout? Suddenly they're พลังทำเอาหรือเปล่าเนี่ย but there's still room, there's still time, 40 seconds. Flash will note there is someone to พลังทำเอาเหรอ Where are they going? Boostio's about to re-challenge here. 5-3 I mean, nobody's got the spike. They slip away. Demon 1 unnoted as of yet. Howdong desperately looking to fish him out though. He's going to be getting the call now. And Demon 1's not spotted it. มุมเทพ Is it more than one? นี่ไง นี่ไง ไว้ใจได้เสมอดีมอนวัน Down the B site. Keeps a little hope alive. มุมที่คาดไม่ถึง ใครจะไป That's what เล็ง you want อ่ะ to see from your late round anchor.
especially on a thrifty round. ดีมอนวันว่ะ Beautiful stuff from him. And such a crucial snake bite to set this in motion for Ethan to find the first with a classic. Bustio able to capitalize from that. And Demon One barely breaking a sweat to close that out with a three-piece for the จับจอคนนี้ไม่มีผิดหวัง Do it again though. This was still on, you know, on a knife's edge here. EDG going back in now, still on the bite, still with enough in the pocket. And an early feint towards middle. Not much commitment behind it yet. Maybe on the secondary attempt they'll commit. มาแล้วตัวฮาขอดูช็อตสักช็อตหนึ่งได้ไหมวันนี้ Kangkang trying to apply a little pressure towards heaven. ขอว้าวๆสักช็อต They haven't necessarily bitten on it. ไม่รู้ล่ะวันนี้ต้องมีช็อตจากเกมโมอ่ะ They have heaven control. They're gonna have a little pressure through on ramp. This is a lot to handle for Jorgamo, Ethan, and Bustio. Chichu trying to test things. Demon One's down. เฮ้ยเอาต่อเนื่องเลยเหรอ Threat has been removed, so eyes turn towards the A site. ต่อเนื่องครับเจ้าเกมโมมาแล้วมา Trying to handle EDG as Chichu, the last one standing. Spike not in hand, and พอแล้ว Ethan is gonna be clean now. Does he เอาอีกเหรอ have control back in place? 3-1 แล้วนะ Chichu on 62 HP. That's another เฮ้ย attempt. เฮ้ย Not today. Ethan stabilizing, as have EG. ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นเอาล่ะ Sets EG สามวิน into เริ่ม the มี front ภาพแล้ว row. ว่ะ A chance here to close out by some เออ divine เริ่ม miracle มี in ภาพแล้ว the ว่ะ A4 half. How could it doesn't even feel like that was Just potential. absolute madness. A secondary timeout really อ๋อ corrected ได้ไทมิ่ง what was ช็อต going นี้ wrong, but here again, lovely work from Demon One to be that stability on the other side of the map. A tiny synergy here as well. The satchel out from Jorgamo. Double off. I think I'm seeing a double off. Yeah. Demon One and Bustio both running this now. แต่ถ้าเป็นเรสฉันให้จอเกมโมนะ Swan's got a huge จอเกมโม chance. มากกว่าดิมอนวันนะ ถ้าเป็นเรส It's only Ethan here. ความ creative อะไร This is a tall task if they continue on this pathway. Does have his seekers if he feels a little uncertain. Bustio's coming over. ใช้สกิลเคลียร์แบบนี้ ถ้าจังหวะนี้ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย มันจะเป็นงานยากของ EDG ในการตีวิน EG นี้ can really go forward and deal with that, but EG have preemptively rotated across. But difference being Spike. ข้อมูลถือว่าน้อยมากในการจะเข้า A นะ Nobody วินนี้ can't really fall จะ or ฝืน have ไหม noted. You see Kangkang and how long elsewhere on the map. นี่ไงฝืนเหรอ จะฝืนอย่างนั้นเหรอ Reveals เฮ้ย maybe the other part of the plan here. Potentially ข้อมูลน้อยเกินไป someone going ตอนใช้สกิลเช็คข้อมูลน้อยเกินไปครับ การที่ฝืนเข้า A ต่อในจังหวะที่ไม่มีข้อมูลเนี่ย Looks like โอกาสได้วินน้อย EG have a total แบบเมื่อกี้ mismatch situation. You try and scramble แล้ว to ออฟ hit ถอย towards มา B. อย่างไวครับตอนนี้ถึงแล้ว He's not been moved off this, so B main is safe. It's heaven. โยนปืนสลับไปตั้งแต่ตอนไหน กลายเป็นปืนกลบุซิโอแล้วยิงแล้ว Big กลับ info. มาได้ That's 2-3 players seen. Bustio wants to กลั go บมา back. อีกครั้ง Kill is waiting. จะไป A ก็ยากจะไป B ก็ยากแต่เอาความคมเข้าสู้ Oh, and how long ความคม finally appears. 2v2. เหลือ2เท่าได้ยังไง Looks to the right. Looks to ได้ the ยังไง left. He's surrounded. He needs help. ได้ยัง And now he's dead. จอเกมโม 14 seconds and Ethan couldn't get there in time. So close. He had no idea. Ethan, he paused for โอ้ thought. It was เสี the ยดาย right choice. เสียดายจัด V1. The plant's going in. He's got 2 flashes. เอ้า He missed the plan! เฮ้ย And he does! Chicho fumblesอะไร in the second. He came off the plant. Was he trying to outplay Ethan? อะไร His metal again or simply a mistake? อะไรอ่ะ Oh my word. He had the pick as well. That could have been GG. I mean, was he trying to catch Ethan on the push-up or did he fumble it? เฮ้ย Watch this. What? Wait. Huh? หา Huh? เอ้าเอ้าเอ้า I mean, he didn't react on the player cam ห either, น้า but หน้าที่ดูคือแบบเอ้า Okay, Huh? we've got some questions here. Ethan will take it. He's like, yeah, sure. Give us the 4th, but งง that's left us with a couple more questions. แฟนคลับ going EDG forward, บอก but the answers we want to hear from for เฮ้ย now will be coming from Kankan. งงดิว่ารออะไรอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงวะเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงก่อน งงปะล่ะ นักแข่งก็งง เพื่อนในทีมก็งง ทีมตรงข้ามก็งง ทีมตรงข้ามอาจจะไม่งง
เพราะทีมตรงข้ามอาจจะคิดว่าวางหลอกเอาจริงนะช็อตเมื่อกี้ EG อาจจะคิดว่าวางหลอกแล้วพีคมายิงแต่ถ้าดูย้อนหลังแล้วนายจะเข้าใจว่าไม่ได้วางหลอกเขาวางจริงแต่เขาปล่อยก่อนจากมีโอกาสชนะ 50-50 นะเมื่อกี้จะเสียเปรียบหน่อยเพราะว่าตำแหน่งมันตายตัวเกินไปอาจจะเป็น 60% โอกาสชนะของ EG 60 EDG 40ไอ้ 40% นั้นหายไปเลยตอนที่ปล่อยถ้าอเล็กมาเลยโอเคแล้วอย่างที่บอกไปครับว่าในด่านนี้นั้นคอมเนี้ยมันบุกเข้มปัดเลยนะชอบสไตล์การเล่นจอเกมโมครับมันดูแล้วมันสนุกดีอะชอบความคิดไม่มีอะไรโอเมนทำให้ฝั่งตั้งรับเหนื่อยครับเขาเลยไม่หยิบโอเมนถ้าเล่นคอม2สโมกบวกสกายแล้วเอาโอเมนมาเป็นสโมกคือมันจะเป็นไวเปอร์บวกตัวหนึ่งอะถ้าเป็นไวเปอร์บวกโอเมนตอนตั้งรับเหนื่อยครับแอสตรามันตั้งรับได้ดีกว่าโพสแพนก็ดีกว่าไวเลยครับมาแล้วจากเกมโมนี่ไงเป็นไง FC แต่ตอนนี้เสียเปรียบแล้วThey pause, they're taking a second here, they want to try and figure out, maybe let the dust settle for a second. Even still has the strike. FC Com has a good position. They might have just heard that drop. มา Not going to be coming through. ไม่ But for Com, he has to be good for one and survive. And he's done exactly เฮ้ย that. สวยอยู่ Open plant as well, so ถ้าตัดไม่ได้เมื่อกี้3-2น่าจะภาพแทบไม่มีแล้วตอนนี้โอเคแล้วกลับสู่สถานการณ์ปกติความได้เปรียบกลับมาเป็นของฝั่ง EG อีกครั้งถ้าใจเย็นถ้าใจเย็นได้ตัวนี้จบเลย And it's all on Chichu, who has been monstrous in that Hey. first half. 13 kills. จบแล้วเปล่า This is a lot to do. คอร์ส Trying ไฟ to ไม่ draw ได้ it, but one bullet ain't ไม่คอร์สด้วย They ain't playing into this call. เล่น It's แผน playing patient. ไปทีละคน Valorant sitting pretty ยื้อ low. เวลาให้นานที่สุด Easy kill to be had. Ethan, ringer, หนึ่ง ringer, ใน Rosie เทคนิคการเอาชนะ and puts him ตอน out of ที่ his คนเหลือเยอะกว่า misery. EG claim the first in the second. played อัน to นี้ perfection by เป็น Com. หนึ่งใน Dropping off from เทคนิค rafters there, re-ramping สำคัญ towards rampant. ก็คือ Sorry, เวลาเหลือ has the 2 ต่อ right 1 read to stay up here, noting that คอร์ส there's ไฟก็ได้ potentially an open plant or a plant แต่ towards ถ้าเราเป็น heaven. ฝั่งวางบอมวางไป Unfortunately, แล้ว a crucial kill goes in the way of ตั้ง Com. รับต้องมาแก้ อีกหนึ่งเทคนิคที่ใช้ได้ผลคือเทคนิค At นี้ that point, I mean, it's unrecoverable for Chichu. ใช้คำว่าอะไรดีอะ There's just no scenario ไป where ที Com's ละคน going to lose this from heaven. คนที่2ไม่เล่นเลยเมื่อกี้คนที่อยู่เฮเว่นไม่พีคไม่เล่นไม่ให้ข่าวไม่อะไรทั้งนั้นทำอะไรรู้ป่ะถ่วงเวลาอยู่เฉยๆครับไม่ต้องขยับแล้วคนที่อยู่ข้างล่างอ่ะเล่นไปดิเล่นยื้อเวลาไปดิสุดท้ายเวลาจะบีบเองแล้วฝั่ง He's on that ตั้งรับ YG จะแก้ไม่ทัน train, ครับ I guess. เป็นหนึ่งในเทคนิคการเอาชนะ Oh, it's a beautiful skin. แบบ That's very nice. ชัวร์วินอ้าว Well, he's playing in the สมอง bucket. กี้หาสกายด่วนเลย Yeah, I like that. I แล้วส like กาย that. อยู่ฝั่งตรงข้ามเอาฮิลไม่ได้ครับ There's something weird in middle. Yes. I don't like it. There's something off. จะบอกว่ามูซิโอรู้ตัวเปล่าเมื่อกี้ว่ายิงโดนหัวน่ะเขารู้หรือเปล่าน่ะ Creeping Yes. over. And probably rightly so. Kang away in there is a terrifying aspect to consider. And I mean, look at B main. Look what would have happened if they'd gone there. A horrific little setup waiting, but right choice made here for EG so far. Haven't quite sped up enough to truly take towards the site. There are going to be players on towards ramp trying to ไป get แล้ว back ไปแล้ว line. แล้วไทมิ่งนี้ And timing's going to be everything. I think ออกมา they've seen เรียบร้อย it. หันมาพอดี nobody บอกอ้าวงงเลย See Chichu trying to maybe have a secondary go at this. ยังครับ ตัวที่2คิดว่าเขาจะไม่ดูแล้วยังอยู่ It's mostly on if they maybe fell into the trap that EDG would เขา try เซต to อัพหมด set แล้วอ่ะ with that Bucky. มันไม่มีที่แล้วอ่ะ Paint shell ตอน is นี้ there for Kang. ไม่เหลือที่แล้วอ่ะ Nuisance. This is going to เฮ้ย take เฮ้ย a lot to break. There's the paint shell. ปลาไป Does ไหน not go where he wanted. อ๋อ It was a paint shell. Yep. A little bit of redecorating over by Ram. นี่ไง Nice shot from Smoggy, เมื่อกี้ but เขา look จ at ง the ใจปลา HP. ไปตรงนั้นหรือเปล่า Down to 4. ไม่รู้แต่ว่า Much more out of this มูซิโอ
กับโกสของเขาไม่มีอะไรจะเสียครับในวันนี้โบนัสราวของ EG ไม่ใช่โบนัสสิหว่านี่มันสมอลบายสมอลบายของ EG สรุปคือซื้อปืนมา4 กระบอกเซฟได้หมดเลย ไม่เสียปืนเลยสักกระบอก come back to the same thing that one thrifty round and somehow ฉันจะบอกว่าตอนนี้ทั้งหมดฉี่มากเลย แต่ว่ากลัวจะพลาดอะไรสำคัญไปรอทำเอาก่อนแล้วกัน as you would hope they're only จะทำเอา 2 ไว้เนี่ย rounds away เขาจะกดทำเอาไว้เนี่ยHere's the test, isn't it? Right. This is the big one to start with. This is a. I mean this is to equalize basically and it's looking pretty healthy Yeah. Boostio's got. ไม่หรอกไม่ได้ใจเสียหรอกมันเป็นคอมบุกมันการยากครับ Could have a chance of this, but for EDG, คอมบุกทั้งคู่อ่ะเอาคอมบุกมาเล่นชนกันตอนตั้งรับมันก็เหนื่อยอยู่แล้วแหละ Course correct. Push that ยังไงก็เหนื่อย further out of the potential of EG's hands. Smoggy's been nasty in middle, and again, this crunch is set up here. จะได้แต่ละวินมาต้องตัดให้ได้มันยากนะ การตั้งรับอ่ะ They've been testing these waters. They haven't fallen for it particularly yet. แต่ถ้าวินท้ายไม่พลาดจะเป็น 9-3 ไงแต่พอมันจบ 8-4 อ่ะเสี่ยงนะน่ากลัว EDG อาจจะยาก 8-4 มันฉันว่ามันไม่สบายใจเลยอ่ะบุกได้8 วินด้วยคอมบุกไม่ค่อยอ่ะ But we've seen the intonation, the approach from EG has been leaning towards A after that middle pressure, but this is a new layer, this is a new adjustment. Kang is on a platter. He looks จองเกมโอออกไปทำมิ่งก็ดีอะไรก็ดี dominated, but nobody ahead. Plays ahead. แต่เข้ามาหาโนบอดี้แบบนี้ไม่ดี Big trade from Jorgamo. Spike back in hand, and Boostio. แต่เป็นโบนัสราวอย่าลืมนะว่านี่คือโบนัสราวของ EG การจะได้วินนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันจะ impact เยอะมากๆถ้า EG ได้เอาจริง 12 น่าสบายใจแล้วนะบ้าเอาเม็ดเดียวเล่นเพื่อให้ตัวเองไม่ตายครับคอร์สไฟช็อตนี้ออกมาตัดไป1ยังไงกระโดดทำไมสเต็ปอะไรฉันต้องเอาไปทำมาหรือเปล่าเนี่ยยิงช็อตแรกปุ๊บกดกระโดดเลยแล้วกันครับพิวหลบกระสุนไม่ดีหรือมันคือเทคนิคที่เราทุกคนจะต้องเรียนรู้ Sheriffs for EDG here. No ultimates available. One off the Blade Storm, but เพิ่งเคยเห็นเนี่ยระยะใกล้ขนาดเนี้ยระยะแบบประชิดเลยอ่ะแล้วศัตรูออกมากระโดดเลยแล้วกันได้เหรอวะ Like I said, the game plan has to be executed. แล้ววินเมื่อกี้ที่ได้สำคัญมากเพราะเป็นโบนัสราวของ EG คือมันเป็นวินแรกที่ EDG ควรจะได้อะว่ากันเถอะแต่ไม่ได้แล้ววินนี้เลือกที่จะยึดพื้นที่แล้วครับท้ายที่สุดถ้ายึดได้อีธานที่มีบอมล่ะก็Back-to-back rounds where there's just been half a second. เรียบร้อยบอมตกไม่ใช่นี่หว่าโยนให้แล้วโยนให้จอเกมโมไปแล้วครับโอ้ยหมดหมดอะไร Last one alive, like, hey, if we don't have a buy, we're going to take yours instead. Jorgamo, show me some magic. 40 seconds, fortifying มาดิจอเกมโมมาแล้วมาใครจะวัดแบบวัดมาไอตอนที่มีปืนน่ะไม่ไหวพอใช้ปืนพกเท่านั้นแหละพลังปืนพก I mean, if that master has the same impact as the one in the first half did, that's a concern. Again, just half a second either way. The previous round, the snake bite ticking away on Jorgamo, just as EDG drift away. Ethan turns his back for just a second. That's going to be heartbreak. Yep. Yeah, there's some polarizing emotions. You know, you've done him dirty with that. I said, Ethan, ข่าวกลางมันหายไปครับเมื่อกี้ different round altogether. ทางฝั่งของ EG อ่ะมีแชมเบอร์ด้วยแต่โดนแบบเดินหลังอ่ะดันกลางมาไม่มีข่าวเลย No challenge for Smoggy. He's thinking about it. Yeah, he's felt something. He's heard maybe a step. He's considered it off the util. They're just going to prop up Jorgamo for now. And look at the rest of the map here. Trying to be played in. Not sure if Smoggy got noted falling back this far, but they do know that heaven's clear.
So EG might try and regroup outside A here, but as I say, กลายเป็น this might EDG cross his paths. เล่นลึกเลย Seeker's invested. It's not necessarily a big ถ้าดูจากแบบ indicator, ตอนนี้ but คือเขาปล่อย will make EDG ปล่อยแล้ว maybe ปล่อย believe ยึดพื้น there's ที่แล้ว potentially 3 people outside A But Smokey's as prepared. EG, yeah. แต่ว่าบูซิโอมาไล่เปิดแบบนี้ but จะต้องเจอกับสม็อกกี้ Smokey on a deep position. เขาไม่รู้แต่เรารู้ เพราะเราเห็น Smoggy. เราเห็น Got a dash. อันนั้น Yeah, ไม่เห็นนั่นน่ะ gets เห็นแค่ spotted มือ here. Com seems Ow! but he's gets his God, no. time. The layers crumble, and EG get the open. แล้วกลายเป็นคอมได้ floodgates 2 towards B. แล้วบูซิโอก็ยิงไม่โดนด้วย They're unbaited into it, and they still win out the fight. บูซิโอยิงไม่โดนนะเมื่อกี้ Chichu can ยัง go ดี for it. นะ A lot คอม to สะบัด work, มา a lot ได้ of อีกตัว ground ห to นึ่ง cover, and a lot to clear. เกือบพลาดอยู่นะเมื่อกี้ Do they even go for it? No. That, yeah. No. Pulling the plug on that. Purchase is semi-protected as well with Howdong and yeah. Smoggy's มันก็ต้องเซฟแล้วป่ะ finances, but อืม just I guess a slight ทำเอาไหม miscalculation เซฟ here แล้ว with ทำเอาไหม the setup. ไม่ใช่หรอกปวดฉี่ No dash. He's the one on the deeper angle. You almost want เนี่ย Howdong to be the one ออฟยิงไม่โดนด้วย waiting a little bit of contact ซูม for รอ it อยู่ล็อกให้ to เพื่อน play Smoggy in, but I don't even think Howdong's jump peeking this. He's certainly not shouldering the angle. อยากรู้แค่ว่าทำเอาไหมตอนนี้ Tiny mistake in the setup. And Com very diligent on the clearance initially. And I don't know if that was because of how much was cleared by Ethan's dog towards heaven, that there was nothing noted there, that the pressure from the Seekers coming in, was it not necessarily expected but considered, it felt like it was. So really nice information placing together. And again, the question is, did EDG pump the brakes? โอเค Yep, เท่า they นั้นแหละ absolutely ก็แค่ did. นั้นแหละ เดี๋ยวมาแป๊บหนึงเดี๋ยวมาแป๊บ Actually passed across the Smoggy. ขอบคุณครับ Purchase. New Thunderstorm M Gaming ขอบคุณครับผู้สนับสนุนดันบนขอบคุณมากมาก Maybe want to play this a little more passively. Yeah, Smoggy going to tuck himself in with the judge. But I like that because we saw Jogomo exploit this in ปืน just ที่ that ดี round ที่สุด one. ในเกม Yes, highlighted พลัง by the ไทม์เอาท์ Seekers, กับ but ปื he น got ที่ the ดีที่สุด immense ในเกมเหรอ freedom. So a good read. แต่ไม่ได้อยู่ในมือเรส อยู่ในมือเจ็ต Will he clear it with the boombot? Will he still be diligent enough to do it? Does he want to stay unnoticed? พื้นที่น้อยมากครับ แต่ตอนนี้เอาคังๆไปยืนหน้า A วัดคม คนเดียวด้วยนะ จะไปจริงเหรอไม่อะ That's dead. That's Don't dead. do it. ยิงขู่ด้วยนะ เหมือนรู้อ่ะ No one answering it yet. No one pulling the ยิง trigger. ขู่ And they're just trying to work out this puzzle. Jogomo is on an island. ฮันแน่อะไรก็ดีไปหมดจริงๆว่ะพอเรามีความสุขชีวิตมันก็ดี เฮ้ย อะไร เนี่ยเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยดูดิ He's มันคือ actually อะไร cleared วะ with เนี่ย the first run with the satchel. That's actually so คือ How ปลา next on the chopping block and Jogomo เอา with it. Did he คม spot the player on the site? ค No, ม he didn't. So Chichu gets a second lease of life. ไม่คมแล้ว Chance to follow up แต่เขา towards ชอบทำอะไรอย่างงี้จริง Excited. ๆแต่โดนชิชูให้คม Stunning ก for ว่า Chichu. This is his site. ได้เปรียบอยู่ He's ดี making ๆ a เอาไป run. 3 And he's หัว got support. Demon 1 in a เหลือ Demon 1 1v2. ตัวตึง 13 seconds. What can this man do? We know he is nasty with it. ไม่ไหวครับ It's 10. It's double บูซิโอ digits ยิงไม่โดน back. EDG back in control. Chichu with an insane 3K to hold the fort, bailing EDG out.
กระสุนที่ออกจากปืนบูซิโอนะที่เป็น Operator นะในแมปนี้เปอร์เซ็นต์โดนน้อยมากช็อตนี้เวอร์จริง It's another situation where What the? yeah exactly Yep. yeah Yep. Nice having a little tricast, Potter. Yeah. Love that. it's good chorus She's killing it. แต่ช็อตจากไอ้โมฮาจริง Who'd have thought it? เอาซันเชลไปแปะไว้ที่กำแพงพอซันเชลจะระเบิดคือโดดลงไปแล้วให้ซันเชลเด้งกลับขึ้นมาอ้าวไปไวเลยโอ้ไปเลยอย่างนี้ He's still going. Kang's there. โมเมนตัมเปลี่ยนเลย Destroying him. EG trying to come out, looking confident. Left in a massive. เปลี่ยนเลย With Demon 1 and Ethan a mile away. มา they're ดีๆ still อยู่ตอนแรก gonna be main. They still have so much work to do, and Chichu has 100% spotted them. กลายมาเป็นแบบนี้ยังไงอะ slow things down once again here what was Demon 1 to find it ได้ตัวหนึ่งโมเมนตัมก็ยังไม่เลี้ยวนะ ไม่พอนะ Kang. ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก One flash. And a เฮ้ย mid-shot. ข้างๆก็ยิง An ไม่โดน opportunity. See เกิดอะไรขึ้น coming through. Is this really going to? something went wrong Eventuality feels that nobody will get here. ไม่เป็นไร แต่ข้างๆโอกาสพลาดยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่บูซิโอเมื่อกี้คือเปอร์เซ็นต์ยิงโดนไม่ถึง 50% แล้วนะ staying late Ethan solo pushing the ยิง side โดนน้อยมากเลยนะ Are you serious, Ethan? This is so dangerous. And the timing on this. Look at where Demon 1 is pathing อื to. มยิงโดนน้อยจริงว่ะ Ethan ด่านนี้ is just a distraction. If he gets the spike down, that's perfect. But it's so much pressure. ได้หลัง Demon ฟรี 1 from โอ้ the depths takes out Smoky. Smokey. And now the 2v2. But again, remember, nobody. Ethan, are you seriously considering this? Absolutely turns around at the right time. How long? เฮ้ย อันนี้คือพวกนายจะเล่นไทมิ่งกันอย่างเดียวเลยเหรอ there's no time They have to commit. They have to commit. Where do they clear? เฮ้ย แล้วเขาคิดว่าไป A แล้วเขาได้ยินเสียงครับ อ้าวนี่มันวันปล่อยเสียงเมื่อกี้เขาเลยรู้ว่า B เขาทำท่าเหมือนจะโยก แล้วเลี้ยวกลับมาพีคช็อตนี้วัดคม โดนหาวโดนไปแล้วดีมอนวันบอกมาดิ มาดิ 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 Bulldozes in, takes out Howdong, claims a little bit of safety in CT. Demon But he's One. got nobody on the other side. No กลัว flash ที่ไหน there อะ just yet. But there's กลัวที่ไหนดีมอนวัน Demon 5 ต่อ alive and well. Back to 2 เฮ้ย business. ย้อนกลับไปเมื่อกี้ Turning a 2v5. 2 ลุม 5 เอ๊ะ เอ๊ะ that is one of the wildest Red Bull clutches ทะลุควันไป I think we've seen so farได้หลังไป 1 call it a clutch but between him and Ethan the timings it's another example just a half second here and there โดนเปิดก่อน 3 ตัว Yeah, that's a half โดนเปิดก่อนตั้งแต่เริ่ม 3 ตัว พี to ค backstab heaven At that point as well. it's just โอ้ unbelievable Okay, we got ults though, EDG. Wait, where's Kang just been to get this damage? Was that just a bit of spam catching maybe? Down to 53, very early on. วิน now. ที่ไม่ควรได้อะ Determining factor เซ of ก this is, yes, he can get healed up, and he did have the operator, so he will be back to 100. he hasn't taken a shot so he wasn't necessarily noted in terms of the Yes. op so maybe it was just spam as soon as the barrier dropped It feels like EG, unless they navigate through heaven or something of the such, you're going to look to end A here. With the Viper's Pit committed to B main this early. There are players behind this though. They're not just leaving it down to 1. It's certainly not just Chichu's show over towards B. Howdong. Lovely complementary position with Smoggy as well, who does have the knives out. And EG are on red alert here. เขาก็จะกันชาร์จเนาะ แล้วค่อยๆเจาะแล้ว สภาพตอนนี้สไตล์เป็นตึง ความเครียดจะเริ่มแบบ it might just ส่ง be a ทั้ง death คู่ call for แต่ a bit วินนี้ by the ถ้า looks ใคร of เดา things. ถูกเนี่ย น่าจะรอด ทางฝั่งของ EDG เลือกที่จะล็อกหน้า A Let's see. he absolutely is ปกติเวลาวางเป้าชิดกำแพงคือ Still การ gives แลบ Chichu ครั a บ little pocket to play inside มันคือการวางเป้าสไนการแลบ They've got to be aware of that. But the burst แต่ถ้า towards เนี่ย heaven เนี่ย is อย่างเงี้ย slowed down วาง again, ห่าง but ก็ the คือการ storm coming ข out น here. ย่อง Can Howdong เนี่ยย่องมาเข้าหัวเรียบ He ร้อ absolutely ย can on the front line, but the second, not enough. มุม Smoggy, มุม explosive, แล้วไม่ takes ตายเหรอ down one, can't get ตาย the ดิอย่ารออะไรอ่ะ 10 seconds now. There is still Chichu on the site. There is still that pocket to play. เวลา and บี there is บ still a เวลา pocket บี towards บ heaven. Can't ต้องวาง squeeze แล้ว it. And now you can see EG trying to come alive, but the timing on this เอ้ยได้ด้วย โอ้ย just about comes in. แล้วกลายเป็นเหลือข้างๆคนเดียว to work with here It's Kang วาง Kang. ทันเฉย Oh, what are you doing? Ethan, how dare you disrespect this man? You don't get to have that sort of peak. And now can he find Calm? Kang. เมื่อกี้ได้เปรียบนะ Givenได้ the เปรียบ name แล้วนะ of ตอน the แรก beast from the east for a reason. โอ้ Not today, but back ข้างๆเปลี่ยนปืนเหรอ at 10 to 10, tied up. โอ้
เสียดาย These rounds ถ้าในมือถือ are ออฟ just เมื่อกี้นะ unbelievable. ระเบิด They could go anywhere. Oh, a second timeout. They pumped the brakes. And we've seen a couple of instances with, I don't want to call it โอ้ overheating. ช็อตนี้เกือบนะ but a เกือบ few นะเนี่ย สม็อกกี้ oversteps เกือบแบบ from โชว์ EG. สเต็ปเทพอ่ะ Feeling as if they have the read on the pacing and นี่ looking to try and ตัดสิน disrupt ใจเปลี่ยน that ปืน maybe, ถ้า but เป็นออฟในมือค้างๆเมื่อกี้ resulting in เนี่ย EG ชาวว่าที่ passing เซ็งหน้าแบบ ถ้าเมื่อกี้ถือออฟต่อ I นะ mean, the play here from Com, the counter pit is huge. Because it actually removes Chichu's late round position to anchor from as well. ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นไอ้คู่นี้มันได้ลุ้นจริงๆว่ะเล่นช้ามันเป็นการทำ default ยึดพื้นที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ดักแผนกันศัตรูชาร์จก่อนเป็นการกดดันคู่ต่อสู้อย่างหนึ่งเพื่อให้ฝั่งตั้งรับต้องออกมาหาข่าวครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะในเรื่องการเล่นช้ามันจะได้เรื่องการกดดันคู่ต่อสู้ว่าจะตีทางไหนว่าไม่มีข่าวเลยจะไปเช็คหน้า A ดีไหมหน้าหรือจะเดินเช็คหน้า B อะไรแบบเนี้ย Nothing really to invest in. We did การ see เล่น an ช้า attempt จะมีข้อ early ดีตรงนั้น from EG to ข้อ try เสีย and คือ play ถ้ามัน through ช้า with เกิน the ไป judge and try and protect ตอน the purchase, ที่ but ต้องเข้า it's ทำแล้ว amounted to ต้อง nothing. ตีแล้วเวลาน้อยเกิน It's round 21 now. EG, sorry, firmly in control. But I'm pretty sure this could be the first time they're actually in the lead in all of those rounds. Been working from those back Don't lines show still. me แต่จริงช็อตครีเอทีฟของเจ้าเกมโบแต่ละช็อตคือ There's a stinger, there's bits ได้ and อะ pieces, and ได้ that เลย could อะ cause a threat. Now, เพลิน this is going to be เข้า a สู่ patient วิน round. อีโคราว EG need พลัง to ไท check ม์เอาท์ the ของ entire EDG list. Cross the T's, dot the I's, go through it all. Chichu wants to try and be a little bit different. Maybe try and switch things up here. The Demon One seems very aware of the chance. There's 3 players. ง่วงแล้ว ขอสักหนึ่งตับได้ไหม Stack bodies up here, EG. Looking to mitigate the risk as best they can. หนึ่งตับเจ้าเกมโบสักทีมาช็อตนี้แหละ Go, Chichu. เป็นบูซิโอเข้าไปก่อนแฟดเต็มหน้าครับ Boostio gonna be ปึ๊บ not gonna get the เท follow. รดไปได้ And Halong อี couldn't ทัน quite chorus it. เจ้า So เก he มโบ has บอก to หมด fall แล้ว away. โดนดูด Storm ไปต่อ comes ไม่ได้ in, แล้วครับ Seeker's แมงกะพรุน getting ก็โดนดูด slowed down, finally allowed to kind of เยอะไปหมด violate ระเบิดก็โดน โอ้ไม่ไหว เยอะเกิน Catching one towards middle. เป็นวินอีโคที่ Smoggy ตึง forced นะ off เนี่ย it. It was just a classic. But again, he does still have that Bucky if they dare อี draw โคนะเนี่ย I'm a little nervous about this. Very concerned. Yep. If EG don't make a move in the next 15 seconds with the cosmic เผลอ divide วูบ going เลย up, ล่ะ makes me believe they will. Yeah, let's see. เอาแล้ว Block to go forward. Hello, there's เอ้า a เอ้า player. เจ้าเกมโบ We know who's waiting. Can't ไม่ get เคย the ผิดหวัง tries. คนนี้จับกล้องเขาไว้ครับ แล้วรอดูช็อตอลังการ But the site is still not clear. ช็อต How อ long ลัง is การ it? 24 seconds. ไม่ทันแล้ว It's getting a little ไม่ได้อ dicey. ลังการแล้ว There's players on the other side, and the Bucky is in one's hands. เฮ้ย Oh, ออกมาเทรด spike plant. This is สาม really ต่อหนึ่ง dangerous. กับบัคกี้ Can กอด Smoggy be the threat? ไม่ได้ยิง No, he cannot. EG finally getting themselves in the นำแล้วครับพลิกกลับมาแล้ว And I'm concerned actually of where the finances lie behind this EDG purchase. มันกันยาก This is potentially ที่บอกไปตอนครึ่งแรกอ่ะ EG คอม hitting เนี่ย that point. มันคอมบุก I'll say that the purchase ทั้ง won't- คู่อะ it won't เล่น be a คอม full บุกเหมือนกัน purchase, but I'm concerned about คอมบุก maybe ใน the ด่าน gas สปลิต facility, นะ but we're not close to some key Viper ultimates here. We do บวก have หนึ่ง Halong สโมก Cosmic Divide. double up. บวกสกายบวกเรสไวเปอร์บวกหนึ่งสโมกที่เป็นโอเมนหรือแอสซาก็ได้ บวกสกายบวกเรสไอ้4ตัวนี้นะทำให้ด่านเนี้ยกลายเป็นด่านบุกเลย มันกลายเป็นด่านบุกเลยครับ Maybe this is their ถ้า answer ถามว่า to พลิกไหม the จ tour de ริง ๆ force 8-4 ไม่พลิก is นะ to try and get 2 scopes of ไม่ their พลิก own. ครับ แต่เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าคู่แรก 12 อันนั้นพลิกจริง 12 อันนั้นเกินไป แต่ 8-4 เนี่ยไม่พลิกครับกัน Boostio is going to take mid control, but we know บุกได้ 8 วินไม่ได้เยอะนะ คอมบุกอ่ะ Hang's waiting. ไม่เยอะครับ Deeper angle. ถือว่าปานกลาง That shaky 8 วินคือกลางๆอ่ะ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ Holds กลาง well. ๆ9 วินคือดีขึ้นมาหน่อย 10 วินคือกำไรกำไรมาก So not truly going to be telling too much. You could see almost that rotation coming out there from Howdong, but ทีนี้ก็อยู่ที่ this ความ 2-2 split looks ความสมบูรณ์แบบในการบุก like แล้วกัน it will be ของ committing. EG Now, that เพราะว่า should be a การตั้ง second รับมัน player. ยากอยู่แล้วด้วยคอม Now อ่ะ you've just seen a Sky Flash. มั You've น just กัน heard ยาก the satchels as พื้นที่ well. ก็ได้ยาก This is มัน three ได้ยากอะ players ลองดูดิ building towards the A site. เจอควันไวเปอร์ปิดยึดพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีที่จะเล่นแล้วอ่ะ เล่นใกล้ควันก็โดนแฟลชสกายมันเล่นยากอ่ะ Somehow evades that. It looks like it's this A finish coming through.
แต่มีตอนแรกน่าจะได้ 93 เนาะ Risky spot here. EDG Potentially looking to play inside เสียดาย the แท้ smoke. น่ะเชียร์ EG นะ แต่เสียดาย EDG ที่ What is this position? ไม่ได้ 17 วินนั้น seconds, they've got to make a go of it, and nobody's got one. ชิจูเอาไป 2 ตัวแบกเสกวินเหลือเวลาแค่ 10 วินาทีกับการวางบอม But it's fallen onto the likes of Ethan. We're looking towards วางเปิด Wait. ไม่ได้ต้องวางปิด from Ethan. แล้วโดนระเบิดตายช็อตนี้วางไม่ได้ครับ หรือเปล่า Down to hell. เอาระเบิดไปไหนอะ Smoggy, the last alive here. Operator, yes, in play, but what's he meant to do with it? And look at Com. Look at Com's positioning. มีออฟอยู่ในมือไม่ใช่เหรอ There is no way he expects it. ได้ไง Making it up to 12. เมื่อกี้มันปาระเบิดเรสไปไหนอะ Point. How is Ethan living there? รอดได้ยังไงวะน่า To get the kill. โดนระเบิดไม่ใช่เหรอทำไม EG วางได้วะ Ever so slightly off from Kang Kang ให้ช็อตเมื่อกี้ to ต้องวางไม่ได้ potentially ดิ punish the plant behind that as well. เนี่ยรอดช็อตที่ 1 ไปวางข้างหลังซ้ายเจอระเบิด เนี่ยเจอระเบิดไม่โดน This is after Ethan had a shaky first half. We saw it. เฮ้ย His nerves were there, and it was so พลาดเฉย uncharacteristic of the rock of EG, basically. พลาดได้ไงวะเนี่ย Different look, and this could be so defining. ดูแล้ววินเมื่อกี้ไม่น่าวางทันนะ The byproduct of those ขอบคุณครับ double operators. New A full Thunderstorm double judge กำลังใจ here. เล็กน้อยๆที่ยิ่งใหญ่ครับ Round 23. ขอบคุณมาก EG on map point. ๆกำลังใจสำคัญ No proactivity once again from EDG. ใจเย็น Relying on EG walking into them. นี่เพิ่งจะแมปแรกเอง Yeah, no snake bites. Which is very concerning. In terms of maybe slowing down one of these mid pushes, Lauren. Instead, is he looking to probe across the map here? Trailblazer does One actually here. spot inside Mail. I'm not sure if he spotted two, but definitely tagging ไม่ one. มีอะไรขายง่วงด้วยถ้าแมปนี้ Rifle no shield. I didn't even EDG see that. แพ้ It's not a ฉันว่า coaches. เจิมถูก He's gonna have to go huge once again here. It's so close. This ถ้า this แบบ could นี้ work. ไม่ได้ Maybe ถ้าวินนี่ร้อยละปืนที่ดีที่สุดในเกม Spike, they're in a smoke, and the constriction. แล้วข้างๆมาหลัง Kang Kang gets caught. แล้วปืนที่ดีที่สุดในเกมจัดไป He will not let them pass. They เอา can't ว่ะ move forward. Demon One should เอาว่ะแล้วไป make ต่อ it ครับ through, มีมันวันบอกอยากไปต่อ Denies เฮ้ย them again. ต่อเวลา Down to 1v4 and เฮ้ย his overtime is coming disastrous. EDG มันแล้วคู่นี้ยาวแล้ว to get us up to nearly แต่ถ้า empty. ด่านนี้ EDG ไม่ได้ Oh my god. ถ้า EDG ไม่ได้ด่านนี้ Just โด when น you นะ think 2-0 นะ อันนี้เรื่องจริงนะ can't get any worse in some of these rounds. สำคัญมาก Nobody just absolutely farming outside this smoke. Almost. Oh my god, look at the buy. Yeah, It's buy. yeah. ไปแล้วครับ Don't want to. เจ้าแกมะ It looks like Pace is the Wow. answer. But Jorgamoko remained vulnerable. Judge It's gonna beของเขา So now. spammable. 46. Oh. Down nobody. Perfect punish. They'll slip through in middle, but when do they เหมือนเขา consider เตรียม it? ไว้แล้วอะ How much ว่าจะ do ชาร์จ they แบบ get เนี้ย with this Boostio? Trying to make the best of a bad situation, but they've already fallen away from heaven. แล้วถ้าวินนี้ EDG แพ้ know better than that. And Demon One can เข้า lookสู่ who's dead. overtime He goes to Nora. Look who's there. Look what he's got. นี่มันวันโดนปืนนี้บอกเลยว่าไปหวัน All day of the week. They're down to 3. Boostio ไปหวันแล้ว still stinger. It's so far from ideal. โอเวอร์ไทม์ครับ ลุยกันต่อ No safety either. No good start. No great position to lean on. And Smoggy getting curious. Might swing that pillar. Boostio. The timing. Hang The on. timing. Boostio. Ui. Can you do it? He's taken down. Boostio. Ethan got nobody. เอาอีกแล้วเหรอ In a 2v3. But they still need 2 ต่อ 5 อีกแล้วเหรอ 50 seconds. Supports on the way. ใจเย็น You ใจ can เย็น see it flying over. ใจเย็น Boostio got Smoggy. But it's all on เออ Boostio. He's fine. เอาว่ะ 12 to 12. It's all ไม่พลิก ไม่พลิก This guy ไม่พลิก damn well deserves it. Switching sides. Overtime. ไม่พีคครับ Going a week already. เปิดได้ก่อน 2 ตัวแบบนั้น I don't want to let ถ้า you พลาดนี่ This เจ็บ is ใจมาก such an outrageous map. One enemy remaining. And even there, there's a scenario where EG potentially flipped that round. We saw a 2v5 earlier. This one, Yeah. a 3v5. But EDG convert round 24, send us into เฮ้ย our มัน first เกิดขึ้นไวจังอะ overtime. โอเวอร์ไทม์ปกติมันต้องรอเวลาไม่ใช่เหรอ And it's fitting. It truly is. Both teams showing such resilience. บูซิโอออฟ ฉันไม่ค่อยชอบภาพนี้เลยอะ Thought they might have been doing something a little curious towards middle, but they've ไม่ชอบเลยอะ played it
Played out as per Boostio. There with the operator deciding to invest in towards it. เปอร์เซ็นต์ยิงออฟโดนบูซิโอ Namely, มันน้อยอ่ะ EDG slowly creeping closer. Flash to force Busio away, but operator not necessarily noted just yet. No confirmation on the back of that. Kung desperate to pin down Jorgamo. คัง No foul. โฟกัสไม่ค่อยได้เลยใช้วิธีการสะบัดเมาส์เพื่อดึงโฟกัสกลับมาครับ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง They've carved a path through this map. They are leaning towards a side that has 3 players on it. The spike is yet to be convinced into this. ไม่รู้ว่า Would have heard that. คือ I was curious if it baits Jorgamo ฉันรู้สึก back ว่า into a peak on heaven, แม but ปนี้บูซิโอออฟไม่มาเลย rafters right now. แล้วเลือกจับออฟโอเวอร์ไทม์ I'm still watching that Well, spike. yeah, I was going to say how long now heading towards sewers. You can tell now that all this utility is actually planting the seed of doubt in EG's mind. โยกกลับไปเจอบูซิโอด้วย They're in such committed positions as well. Though. เจอบูซิโอด้วย ไม่โดน โดนขา He's legged him. He caught him. ก็ยังดีกว่าไม่โดนวะ แต่มันฮิวได้มันมีสกายอ่ะ But look at the flying in Boostio. แต่ตัวนี้ก็ยังดี ก็ยังดี And the sight, the calm on the back lines. How's he gone here? ก็ยังดี Seconds in a 3v3. They've got the time on their side for EDG. แล้วคังเอาออฟไปแล้ว Now อะ the positions close คัง to เอาออฟ one ไปแล้วครับ getting their ตอนนี้ change. ออฟอยู่ในมือคัง Still deep แข่ง They have no idea. Is that a pocket to play in? It looks like it. That's disgusting. Demon One's considering something. สะบัดเมาส์ดีหรือไม่ดี ถ้ามีสมาธิไม่ต้องสะบัดก็ได้ครับ Focus towards pillar. That's a problem for another second here. คังกับออฟของเขา It's all แล้ว about ชิชูออกมา timing. ช็อต Demon นี้ One. โอ้โหเรียบร้อยเลย And now Calm with Timing. so much work. Attack and the frag to follow. ไม่น่า But time คอ is มไม่น่า ticking, ได้ Mike. They gotta get moving. And EDG are ไม่น่า not letting them, taking back the lead. อยู่ที่ว่าใครจะบุกพลาดก่อนกัน เพราะว่าการบุกมัน I mean, ตีง่ายอ่ะ it's like อันนี้ก็คือ sick aim labs routine here. EDG Still ไม่พลาด gets one. Smoggy falls. He's traded out. ในการบุก Combo ครั้ง goes แรก full imposter เกือบ in the พลาดนะ backlines. But EDG this first เอาจริงถ้าบูซิโอยิงตัวแรกโดนอ่ะ is able to มันจะไม่ convert ใช่แบบนี้ the side control into a ก็โดนแล้วแหละมันโดนขา Chichu gets into a ถ้ายิง deadly ตัวแรก spot. ตายจะไม่ Almost ใช่แบบ caught นี้ by Jorgamo, by the way. Coming up บูซิโอ with ยิงตัวแรกไม่ตายครับ สุดท้ายเขาไป So many เอาฮิล rounds จาก to สกาย half a second is what's decided. การหยิบออฟมามันก็อิมแพกน้อยแล้วอะคือใช่จริงอยู่ที่ตัดได้ในไซส์ตัวหนึ่งแต่ถ้าเป็นถือแฟนทอมไปตัดในไซส์อาจจะได้มากกว่า1ตัวก็ได้ประโยชน์ของออฟมันคือการตัดเบรกเกมตัดก่อน ถ้าตัดตรงจังหวะแรกไม่ได้การซื้อออฟมาก็เสียเปรียบแล้วเหนื่อยแล้วทำเอาจาก EG ไปหมายถึงทำอะไรโฟกัสไม่หลุดนะสะบัดเมาส์อะนะ Does he get aggressive this การ time around? การขยับเมาส์มันคือการให้โฟกัสกลับมาในเกม B-side anchor. จะได้ไม่เหม่อ Smoggy to control up towards heaven. That's it. บู Very ซิโออาจจะต้องพักก่อน well invested 3-man stack in terms of the utility elsewhere on A side. Smoggy's flash. ไปแล้วครับ ไปไว Jorgamo almost got there in time. Smoggy now เกือบ has ได้ to be careful. แต่แค่เกือบ We know that Kang's here, but he's going to give away the game. He notes the operator now. You can see the pressure. ป้าบ Smoggy บูซิโอ plays it ป้าบ out. จงไอโมป้าบ Kick down. สามหัว จบ แมปแรก ลาก่อย And it's all on one. หมดแล้ว Demon. ไม่มีโอกาสแล้ว Army in front of him. He's got an operator, but they're hunting him. For all those words said, for all that bravado, he's on his knees, he's on his back, and EDG are winning map 1. เสียดายแทนว่ะ เสียดายแทนจริงๆตอนโอเวอร์ไทม์เสียดายอ่ะเขาจับออฟมาวันนี้เปอร์เซ็นต์ลองไปย้อนแล้วนับช็อตใช้ขี้เกียจนับ แต่ว่าไปย้อนดูแล้วนับช็อตที่แบบตัดสินใจยิงอ่ะแล้วได้อ่ะมันน้อยมากเลยอ่ะน้อยจริงครับขึ้นสกอร์ผิดเหรอเขาขึ้นสกอร์อะไรอ้าว
ฮัลโหลอ้าวขอแสดงความยินดีกับ EG ด้วยครับ EG นำไป1-0ครับวู้ let's go EG นำเว้ยนี่เป็นไงทุกคนไม่ใช่นะใส่ผิดครับต้อง EDG นะเอาล่ะตอนนี้ขอตัวไปพักก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในแมตช์ที่2ครับ
particular. And also, the funniest thing about this whole thing, nobody had a retake. They never worked. None of the retakes worked. If you got the spike down, you won the round. That's it. That's all it took. Yeah, and it was so defined by the late rounds. Both these teams having incredible clutch moments. It seems like whenever EDG plays, you're guaranteed to get into these moments where they get into overtime, where these players step up so much individually. And well, I think that's what pushed them over the line. To start with, I thought EDG had a really good game plan to deal with this chamber. They were constantly applying pressure to Busio, not allowing him to get value with the operator, pulling out his teleports, then slowing down these rounds and being super successful with the late round execs on their attack side in regulation and in overtime as well. Yeah, and we see all of these clutches begin to kind of materialize one after the another, and it just goes to show you, it's like, this game, Clinton, these types of players, like nothing is a given here, right? Because you would think, oh, Kongkong's gonna pop off, but then out of nowhere, you know, you got Haodong who has a moment, or Smoggy is like looking like a superstar. It's really, really difficult to stop this team that honestly just does what they want sometimes. Like EDG is a formidable foe, I can only imagine. And this is what has made them so good here this year, is that it's not just Kong Kong. It is a lot of other players. Nobody's having one of the best tournaments of his life right now on these initiators. He's just absolutely nuts with the Sky and the Sova and stuff. So, I mean, it's great to see that this is now a team effort. Yes, Kong Kong, an absolutely unbelievable player, but beneath him, behind him, he has so much support. And this has got to be a big sigh of relief for EDG because they've lost so many of these overtime games at global events before Tokyo. That was always the crux of EDG going out early, of not making playoffs. They get it over the line here against EG, and I think are now in a really good position for the rest of the series. Oh, this is going to be so exciting. Of course, we have our Verizon high-speed moment of the match, of this match. It actually happened in round 7, and we had a lot to choose from because there were a lot of clutches, there were a lot of high-speed moments, but this one in particular, I think, you know, just the fact that you had sacrificed the Jet into the peak so that this way Kong Kong can get the hit onto Busio. Like, there were so many layers here, Mimi. This is exactly what Paperton was talking about. This team, man, they are unreal. The coordination between these guys is incredible. In particular with this double duelist composition. I think the way that Kong Kong and Smoggy path into sites together on the attacking side is so good. They're always aware of who's looking where and are set up once they're landing from flying in the air to be able to trade each other out and punish side anchors. It's really difficult to do, and EDG achieves it so consistently. Yeah, and once EDG, it's like once they make the call to do something, everybody's on board and everybody is going all in. It's like, you know, they get a kill in mid one round and all of a sudden it's just everybody's just firing into that lane and just trying to take things over, and they wipe out 3 players in a heartbeat. Credit to Haodong, the IGL of this team, for having the ability to call these really fast reactions and to have built up a team that can always follow up those ideas in the mid round, which again, even the best teams struggle with that sometimes. Well, let's hear what Coach Potter had to say ahead of map 2 regarding that loss on map 1. I'm now joined by Coach Potter ahead of map 2. Now, Potter, the comp that you ran, a little bit of vintage EG there pulling out. We saw Crew do it as well, and it wasn't super successful. So do you feel like it was a comp issue on split, or is there anything else that could be fixed ahead of map 2? Definitely a little bit of both. Definitely a little bit of both. We've got Max on Astra, and so that double dive, that sort of pressure that we're used to applying on split was lacking a little bit. And plus with the slow start that we had, it just made us a little too stale. Going into map 2, it's Ascent. It's the mid-round map king. Everyone is going to be mobile. Everyone's going to be looking for fights. And that's exactly what we need to kind of warm up back into this series. Yeah, I mean, if there's anyone that can get back into this, it is you, Potter. So good luck, and I look forward to seeing it. Basically echoing what we had all kind of assumed as well, right? There was multiple things kind of at play there, Mimi, but, you know, it was an incredible slow start. Like, that is just not something you see all the time from Evil Geniuses, and on top of that, too, it kind of had shades of what happened with DRX, and that's literally what Termi said, need to warm up, right? There's always a risk when you try a new comp that you'll have a slow start like that, but it is EG's opportunity to come back. We're in the Prime Gaming Agent select for Ascent, and Clinton, unsurprisingly, it's default comp versus default comp. This is really going to be a map about the fundamentals, the mid-rounding that Potter's talking about. Exactly. You know, there were slight compositional differences, unexpected ones maybe on split, but here, what we all kind of were looking forward to get to see, you know, Kong Kong versus Demon 1 here on the Jet. Everybody kind of squaring off in their individual roles, trying to make this work, and it's going to be really interesting. I mean, EDG on Ascent last time they beat Giants. It was a really strong performance from nobody, and Chichu in particular. You know, Chichu doing a phenomenal job on that Killjoy, locking sights down. Nobody was just
nuts on that Sova, just in his fragging power. He didn't even have a ton of assists. Yeah, and we didn't get the head-to-head in map number 1, but I think no one would not be excited to see Kung Kung versus Demon 1, the two breakout stars of Tokyo in the upper bracket here at Champions, facing off on their star agents. I couldn't agree more. We have the aces now in their roles, ready to rock. And this is map 2. Does EG have it in them to force a map 3? Only one way to find out. Let's send it back over to Pansy and Hypoc for the call. Thank you, analyst. Lovely to even hear from Potter there as well prior to getting back into this. Map 1, probably one of the most world-class maps we've seen so far. A fantastic battle, but map 2 is a little bit of a different affair, as noted. A bit more mid-roundy, a little bit more, I don't know, maybe calm in the chaos, not sure. How do you feel coming into and this? a return to normality. Sure, we get the head-to-head now of Demon 1 and Kang Kang on Ascent. What a tantalizing prospect. A map that can live and die by the Jet performance as well. We know Absolutely. EG have some really, really good ideas, particularly on the defense, to set Demon 1 in motion. Again, looking for the same things we saw on Split. EDG demonstrating a very solid grasp, reading the map correctly, because it's going to be so key to their success here to kick things off. Diving into this, EDG on the attack and EG on the defending side. Yes, trailing one map, but that was a damn close affair. Okay, Com. Couldn't see a thing, but Spidey still gets... sense, Yeah, tingling on that one. Down to 50 for Smoggy here. There's mid-creep, though. The timing on this could be massive. Kang going to get posted into the corner. Just for a second. Not be given much play, and Com seems to be considerate. Spots a player, but nobody had drifted so far out. And now look at this catch on the rotation. เราจะได้ดูแมป3หรือไม่ วัดกันที่ตรงนี้แหละ Between them. Demon 1 trying to backfill the space, but this is brutal. This is going to be Boostio on a platter potentially. But they're going back towards middle. Giacomo's going to have a chance at this. Wait, hold on. The timing on this could be everything. ก็ยากหน่อยครับช็อตนี้ The paranoia is beautiful. Unbelievably well crafted. พารานอยจากตรงไหนวะนะ Playing like they ไอ้ have เมนเหรอ full awareness in this. Chichu waiting. ไม่ตายทั้ง Watch ตั this ว pistol back. ตายแล้วตัวหนึ่ง It is just จากพลังของดิมอนวันที่เลือดเหลือ 6 ในวินปืนพก do damage, yes, but 6 HP is. Oh my good god, โอ้โห Chichu. ยิง They saw ทะลุ everything. จนโดน I didn't even know you could wall bang that with a ghost. Same. Finds the kill onto a 6 HP Demon 1. What to on convert earth? what is a beautifully constructed pistol round. I mean, I said this 10 times on Split, Lauren, sorry. No, you're Half fine. a second either way, Com spots out the drift up Job. mid. But we talk about, you know, even Potter saying it, this map is about that mid-routing kind of punishing rotations, getting into these positions, you know, causing that discomfort. Look at that. I mean, you could run this back and watch every single moment in it. EDG were manipulating this round like masters. Fantastic start here. EG going to be put back on notice. There is no easy round. There is no start to this. And EG were notorious during Tokyo for converting all ขึ้น those นำของ pistols. EG They had มัน so จะไม่ much มี of a บ้างเหรอ backing from that. Here it's a แบบว่า totally ขึ้นนำก่อนอะไรเงี้ย As well. Absolutely, what a totally stark contrast coming here into map 2. Kang Kang on a solo mission here, scope in hand. EG stacked up 4 on A victims. site. 5 maybe. Anyone else I'd say maybe is at a disadvantage, but it is. ความรอบคอบในวิน Can ซัม be ม a อร์บาย shotgun, can be a sniper, can be a whole lot การ of เลือกใช้ things 1 กับ that 2 โดยลิสขึ้นอยู่กับแผนครับ They are coming this way. แล้วก็ด่าน Felt nothing elsewhere ด่าน on the มีความ map, สำ so คัญ it มาก feels as if they're gonna ๆ have ไม่ใช่ a ทุกด่าน free ที่เล่นได้ split A. แต่เป๊ปว่าเหล็กเล่นเกือบทุกด่าน แต่จริงๆมันไม่ใช่ทุกด่านที่เหมาะ An eternity. And they're going to go in. First contact, maybe Giacomo. เลือกที่จะซื้อ A บายไปช็อตนี้ That's gonna be an isolation มาดิครับ and a เอ้ย punish off the back. ได้เฉย That goes down, but now the rest are going on red alert. Howdon can เฮ้ย only do so เฮ้ย much. เฮ้ย Overwhelmed. And now อย่าทำให้มีความหวัง EDG เนี่ย มีความหวังอ่ะ overwhelmed with weaponry. This should มีความหวัง still be EDG's round. มีแค่ความหวังไงอืม Where's the bulldog? ได้เฉยเลย Scope in hand right ช็อต now. เมื่อกี้ Oh, okay. โจเกโมโอเมน Good damage. And it was likely Hey. aggressive on the side of EDG. We did see pistols coming into it, so going to protect the round 2 purchase regardless. โค้ด EDG เหรอ I mean, 29 ครับ everybody sat อายุ comfortably 29 anyway. A Guardian and a Vandal to work with the Sheriff in the hands of Howdon. I mean, seeing what happened last map. I don't think I can forget Still packs a punch. EG certainly with the advantage here. that. See now with rifles. มาลงมาถือเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
Demon 1 playing towards Cat. no comment เพราะยังไม่ลองยังไม่รู้เรื่อง Very early here, Chi-Chu as well. Kang. Right place. Feels as though there might be someone on the other side, maybe. ฟูลบายวินแรกของ EG ที่จะพลิกสถานการณ์ Removing the alarm bot though should pull a rotation or force an adjustment here. มาแล้วดีมอนวันจะเป็นตัวพลิกสถานการณ์ให้เองพลิกให้เอง What is that headshot? อะไรวะน่ะ It doesn't seem right, it doesn't seem fair, but nobody. อยากจะกดรีเพย์ไปดูช็อตเมื่อกี้มาก Control towards Cat. เมื่อกี้ดีมอนวันเล็งหัว Bear in mind, they still have wine control. They still have. ไม่ใช่ Yes, a little ไม่ได้เล็งหัว towards B, but they still have the utility กระสุน there as well. เลี้ยวไปเข้าหัว So the เฉย question เลย mark remains short or middle. And as we can see, EDG คือบางช็อตอะ up towards mid. เวลาเราจะบอกว่าเขาแม่นเนี่ย Either you can get deep ถ้า towards มัน the แม่น side. Next comp could be isolated. ก็แม่นก็ได้อะ Turret facing towards main. อืม EDG can slip behind it. Yep, don't need. เดี๋ยวดูต้องมีรีเพย์ช็อตเมื่อกี้ต้องมีรีเพย์บอกเลย Potentially pressuring the smoke. I think they're away. Yeah, now they absolutely know there's more danger here than expected. เอา You can แล้ see ว the backline being EG pressured. คอมกำลังโดนถล่ม Hunting him โดน down, ถล่ม clears him through. เอ้ Boostio. วินฟูลบายด้วยครับ โดนตัดไปแล้ว2กระบอกตอนนี้ Everything. A little bit of stall on the side, gonna force an uncomfortable plant. Boostio looking to try and punish that, and he does with the น่า follow. ได้วาง Spike goes down. Yes. ถือว่า successfully round shore. EG ถือว่าไม่แย่ take it ถือว่า out ไม่ of แย่ the ของ woods. EDG อืม Nobody even find the kill on com there. ไม่แย่ไม่แย่ With the drive. ตัดได้2กระบอกได้วางบอมถือว่าโอเคครับ But the crucial kill being Boostio onto Haldong to remove that second นี่ threat. ตัวแรก แล้วตัว2ดู This headshot. อะไร Alright. Random bullet spread. มาโดนหัวได้ไง Bloom moment. But a confident start there for Demon 1 as well. That's what you want to be seeing. Him getting ได้ in ไง early. วะ You get him off the Astra, you want to see him have a few. จะเปิดตัวแล้วเหรอ This early เปิดสิ on ascent for sure. Because you know that Kang's coming in hot. You've already had him having a great showing here. Smoggy having a big performance too. And first challenger. เดี๋ยวว่ากัน Careful. Punished. Big work from Haldong there. Willing to be brave. จอเกโมเดอะแบก Almost gone. แต่คนแรก And now A is looking more vulnerable. This was more of a spread as well. It wasn't fully committed from EDG towards this side of the map. Talk about it being a Boostio. Boostio. Curious on this. อ่ะ Okay. ให้ได้ลุ้นให้ได้ลุ้น Didn't want to see him play ahead of that No, utility. no. แอสตราด่านนี้เหรอ อิมแพคมันน้อยอ่ะ Even there, no real need to confirm presence. มันไม่ใช่เล่นไม่ได้นะ เล่นได้ แอสตราเขาเล่นได้ For EG, yes, A main could be an issue, but they're still wondering if there's more to this, and there certainly is. It is that B hit. EDG will have to reveal to the turret, sure. But we know it's just one man. It is going to be just Boostio. Yes, the stall is there. Kang can disrespect that. Damage มาแล้วครับ 5 กระบอกเจอ 1 กระบอกของบูสติโอ in the dark and it's rewarded. 5 กระบอกเมื่อกี้เจอ 1 กระบอกบูสติโอทะลุควันหายแถมเลือดเหลือ1 คนหนึ่งแล้วเกมไม่มีสกาย บ้า เอาคืนให้ด้วย Hunter Fury Good info as well. At least if somebody wanted to get a little more aggressive, you can see Chi-Chu positioned up on lane, but he's going to commit to this spot. They have the alarm bot to แอ play. สตราลดลงแล้วครับ ตอนนี้แอสตราลดลงเยอะเลยลดลงกว่าแต่ก่อนมากๆเลย Couldn't quite punish off it. น่าจะเป็นเพราะว่าโดนเนิร์ฟด้วยก็เลยหายไป Smoggy is barely breathing, but it doesn't matter when the แต่ความคม backline นั้น is that down ไม่ to เคยหายไป EDG. จาก EDG Margin in charge here. Full control. EG not having a say in that retake. And actually the setup is the recon off the alarm bot. Beautifully timed from EDG. And again, the punish here on Jorgamo. To kick things off. Yeah, I heard it too, don't worry. Yeah, No. really tough Yeah. post plant for EG to chip away at. Okay, ult progress wise, you just heard it. เราน่าจะได้ดูกันยาวๆนะ I think that they might be โอเวอร์ไทม์2 แมปบ้าง อะไรบ้าง ไปวัดกันด่าน Still get aggressive. 3 น่าจะมีภาพนั้นว่ะ People holding the gen up draft. ไม่ครับ แอสตราเล่นสโมกเดียวได้ Respect to our man, rightly Yes. so. And EDG fully prepared for this. That's an active angle for, yeah, near on there for Ethan. That's แล้วแต่ด่านแล้วแต่ด่าน information to be rewarded. As I say, it did. The knife actually catch Demon 1 and it did. He's Wow. suppressed. So noted now, EDG, again,
repeating the same sort of success we saw on Split, which is winning the early information game in a lot of these rounds. Now, Ethan should get info of that and does. Well, Good timing there's your on that response too. in terms of the info game. Again, when people look at Ethan, I still say ไปดีกว่า numerically not always going to be the standout, but what he does in a round ผมมาโดนปุ๊บไปเลยเหรอ massively so. Undeniable. Now, with no further pressure towards A main, do they start considering this? The Owl drone seems as though that's the case. ไปเลยว่ะ There's nothing, though. โดนมีดตี So the assumption is just Chichu here. 30 seconds It left. hasn't forced a third member of EG. Smoke should be a ไล slight น์อัพ confirmation ลง of บันได that. ใช่ไหม It ตรง should นั้น be. Now you're getting the util coming through. Nobody has ป๊า much ปา Ethan มา on the ปา other กลับ side of the map, so gonna ไม่ keep โก it ง busy here. Busio ไม่โกง แต่บุซิโอไม่มี Where ที่ does จะ he ยืน go? แล้ว Where does he leave? Demon One does catch nobody, but it's บูซิโอ EDG. ไปแล้ว Towards side. เวลาบีบครับทำให้ EDG จะต้องบุกทะลวง 10 seconds for the plant. Should be secure. Should be safe. I don't think they can deny it now. You can see Demon One trying to look for it. Doesn't catch a ทรง pixel แช out มป์เหร of อ place. ฟานาติก And Can waiting ก็ยังให้ Fnatic เหมือนเดิม angle here. And look at all the ทรงแชมป์ util slowing down. Demon One goes in spots. ข้างๆเจอดีมอนวันข้างๆเจอดีมอนวันเจอดีมอนวันปาหัวไปแล้วครับ แล้วปาใส่กำแพงไปอีกหนึ่งดอก Three targets. เฮ้ยเฮ้ย Oh, opportunity fades. Demon One now หมด staring แล้ว down มี the ดอ่ะ barrel as EDG continue on their path. หมดแล้วอ่ะ Extending the lead to 3 rounds. EG going to struggle to purchase back into this. Should just maybe be a sting or a sheriff here and there. แย่แล้วสิ Lockdown not really feasible in a round like this. EDG meanwhile. มันจะไม่ได้บุกง่ายเหมือนด่านเมื่อกี้นะ ด่านเนี่ย They're going to come back แย่ into แล้ว the นะ buy round in the next potentially with the null command, the lockdown, the blade storm, which is already in hand for Kangkang. เต็ง 2-3 เหรอ Very, very good position now. ฉันมอง Paperlex กับ EG ไว้นะจนกระทั่งมาดู EG เจอ EDG เนี่ยที่มองไว้ตอนแรกเป็น EG Still clearing through, Paperlex very aware. พอๆกันอ่ะ Been toying with the idea of keeping that presence towards Wine, but exploration on the other side. 1-2-3 จริงๆแล้วมันใกล้เคียงกันนะท็อป 8 ตอนนี้คือดูแล้วมีทรงหมดเลย One is here. มีทรงหมดเลย Suits him, and you can see why. Excellent shot, and now คม the pressure on the other side of the map. They've taken it. A site is EDG's. Plant should be coming through. I don't think nobody's going to get pressure too much. No. เข้าสู่แผนรีเทคด้วยอันติคิวจอย Comfy plant here. Now the lockdown could get played in. They're going to go for it. They've actually committed the lockdown here. I mean, there's no lurk โห on จ่ายคืน short, so this will force EDG into จ่าย a มา position จ่าย where กลับ they ค have รับ to ก็ get ใบ aggressive เลยแล้วกัน ball ทำให้ปาสโมกไม่ได้แล้วดันมาแบบนี้ ดันไม่ได้ครับโดนล็อกนี่ Hold on to the timing. They're going to get detained. Hey! Players. Jorgamo, he's hunting them. Demon One's there. How long has to try and defend his Hey! team? And now look at them. Stand and deliver. Nobody's down. And EG against all odds. จะดันไปแต่ดันไม่ได้ โดนล็อก 3 จบเลย Total miscalculation. And EG คือมันเก็บเหมือนมีอาการแบบเปลี่ยนใจกระทันหันหรืออย่างไรไม่รู้ เพราะว่าตอนแรกเขาเหมือนจะดันไปเคลียร์ครับ แล้วไม่ดัน I mean, initially, look. ทำไมอ่ะ EDG find 2 kills, Thinking, all right. but then it's ทำไม like, อ่ะ I mean, they have to base it as close to clean up as possible here. ไม่ เพราะว่าเมื่อกี้โพซิชันของ EDG คือ It was a one จะดัน four-way ช็อต that, you ไป know, ยิง he ล็อกดาวน์ got 4 players running at him. Back คือ on ทำ the ไม buy อะไร here. ทำให้เขาเปลี่ยนใจอ่ะ TP on for Jorgamo, but a couple of ults as well on the other side. Chichu's got his lockdown as well. And actually flipping that, I was talking about bigger picture, how potentially we would have been looking at 5-1 here with healthy ultimates for EDG, but we saw the null command come out. Blade Storm invested. Massive swing round here, potentially evening this up a little, taking away some of that lead that EDG was starting to gather. And now with the operator เป็น on, ภาพนั้นไปได้ see the awareness from EDG. Maybe trying to note that triple swing. Wanted to be extra sure. A little bit of a deeper angle for Demon One. And maybe a test. You should run. Lockdown's there. How long does he wait? How long does he stay? Do they keep this in mind? 6 more seconds? No, he's going to fall off this. Smart choice. We'll have to take ไม่ away เลือกจะเทคสักช็อต a เลยว่ะ little bit of that space ไม่เอา that เลย he controlled. But Boostio not dissuaded. Has an opportunity. There was a มืด chance. มา Look มื at ด the กลับ reveal โดนทั้ง information คู่ครับ that ช็อต they นี้ brought แต่ for สแกนไม่ได้เหลือ He's โจ just เกโม in his own smoke. โจเกโมคนเดิม โจเกโม โจเกโม Takes out Kangkang, and now it's down to เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเหลือตัวเดียวเขาดง What is this wipeout from EG? อะไร Show me that kill from Demon One's Please, POV. please. That What looks was that? ridiculous. What was that
And the blink of an eye แบบนักพากย์เลยคำเดียวกันเลย off the back of a thrifty อะไรวะนะ EG's swing ไม่รู้เรื่องอะ back in their favor เออ You don't even see the animation ดี complete หมด ถ้าไม่เห็นรีเพลย์เมื่อกี้ไม่รู้เรื่องเลย It's disgusting Let's go! Let's go! เล่นอะไรนะ Huh. I wonder what she said then. Like I said she can take the fine for the True. tricast True, it's true, fine EDG น่าจะขอทำเอากันเลยทีเดียวครับกับช็อตนี้จ่ายเอาติไปแล้วจ่ายเอาติไปแล้วด้วยโฆษณาเลยเข้าเลย ridiculous แปลว่าไร้สาระ จริงๆแล้วมันแปลว่าไร้สาระแต่มันก็แบบอารมณ์ประมาณว่าแบบนี่มันบ้าไปแล้วเหลือจะเชื่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆมันแปลตรงตัวว่าไร้สาระฟานาติกยังเต็งหนึ่งอยู่ไหมฉันคิดว่ายังเต็งหนึ่งอยู่ถึงจะโดนลาวตบ 2-0 ก็ตามฟอร์มทีมนะฟอร์มทีมตอนนี้ยังคงเป็นเต็งหนึ่งครับแต่ถ้าเจอลาวน่าจะเหนื่อยถ้าเจออีกก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันถ้าเจอลาวอีกรอบก็น่าจะเหนื่อยถ้าเจอทีมอื่นน่าจะสบายเปเปอร์เล็กเจอถ้าฟานาติกเจอเปเปอร์เล็กเหนื่อยเจอลาวเหนื่อยเจอ EG อาจจะเหนื่อยฟานาติกเป็นทีมโซน EMEA ถ้าเจอโซนอเมริกาที่เคยซ้อมกันอาจจะเหนื่อยรู้กันไว้ใจได้Demon 1 And we were complimenting how well EDG were activating their players, right? Playing in a couple from that first map. Nice to see EG showing a little bit of that here. การเข้าเร็วแก้ไงโดนสกิลเดียวก็แก้ได้แล้วสกิลเดียวก็อยู่แล้วคิดสภาพดิจะเข้าไวเจอบลายโอเมนอยู่ปะอยู่เข้าไงอะมืด This could be a red herring, but now they're เจ already อไข่คิวจอยมือโจมเข้าไม่ได้เจอโอดินนี่ไงเข้าไวแก้ไงโอดินไปเข้ามาดิพลังไทม์เอาท์ไม่ได้ผลว่ะบ้าวางเป้าตรงไหนมาตรงนั้น Yes, but punished there. And the high-low setup gonna be hard for Smoggy. Now he knows what he's in for. He don't fancy his chances. Paper Legs loud. Hey, Paper Legs. Hold on to this rifle here. I mean, it's Haldong and Chichu that are struggling financially behind this. I talked about at the start of the map. The beginning here is one of those examples. Some of the set pieces that are so well drilled from EG to create opportunities on the defense of Ascent. And even here, Com's decision making as well to swing through here to try and bail out the player on site. Still, it's under a ton of pressure. Fortunately, didn't see the follow-up from EDG. That will tie things up for a piece. โอดินกับโซวาในด่านแอสเซนต์น่ะฉันคิดว่ามันคืออะไรที่ยากจะรับมากๆ I think even there it's like Ethan immediately starts โอดินกับโซวาในด่านนี้นะสุดจริงอิมแพกมากเป็นตัวละครที่มันส่งผลเยอะมากๆในด่านมีบทบาทมากๆทั้งบุกทั้งรับเลยอ่ะEvil Geniuses are one away from having the full hand. That was only 3 rounds ago, by the way. Just Oh! Look at this! สแกนอย่างนี้ Catching him. That's nobody. Can เสียแดดด้วยทาง That could have been even worse. เสียแดดเลย Another little set piece. Another one. สแกนโดน4เพิ่งพูดไปเมื่อกี้มันอิมแพกมากไปไงยังไม่ทันเริ่มเลยแบบยังไม่ทันสู้กันเลยไม่เห็นตัวเลยอ่ะตายหนึ่งอะไรวะเนี่ย He's going to be rewarded. Chichu did best him before. ดิมอน Oh dear, time to run, time to run. You see him scarper away. He isn't alone, he's got Boostio as well. Still got the full setup of utility. เฮ้ยอะไรยิงโดนสโมกกี้เหลือ53เหรอ Smoggy's at 53 HP. อะไรวะน่า I don't know. I'm getting nervous. Production, oh my please. god, Demon 1's down 19. Look at this drift up middle. หลังมาข้างๆตัดไป2ครับสวยๆ He's going back in for more. The flash
คอมโบพี่ปามาจากไหนครับเมื่อกี้ปามาจากไหนวะน่าแฟด KO ระยะไกลขาวหมดเลย3ตัวเมื่อกี้ And this is the start of things. Bloody hell, there's nowhere to go for I want to know if Smoggy gets shot. Look at this. ดูดิ Game-changing moment there. วู้ Wow. Jump scare. Jump scares, Ethan, yeah. จัมป์สแกร์ Sorry, you did the hard work, Ethan. โดนหลังจัมป์สแกร์เลย Nervous and look at his presence in middle. That's 3 players here. Lucio, he's dead. ผมปาเพื่อนปาสโมกช่วยด้วยนะแล้วดีมอนวันมาตัดข้างๆไม่ได้ครับโดนใบ้อยู่นะโดนใบ้อยู่นะไปเลยเหรอไม่สนแล้วครับดีมอนวันตอนนี้บอกได้หมดมืดนะไม่แย่เลือดเหลือ17กับ11ถูกคู่อ่ะถูกคู่ถูกคู่ Nobody on 11 HP. Howdong still healthy, but ไหวไหมไม่รู้ครับถ้าทีมคนละเทียร์กันมาเทียบกันไม่มีคอมเมนต์ครับ in a 2v3 now. This is not Howdong. As much as nobody can try, even with his ult, it is very difficult with 11 HP. Trying to toy with their minds here. เวลาก็บีบสโมกก็แน่น Hearing as they go. อันตีเลยเหรอ Overwhelmed and EG อันตีเลยเหรอ the site. No threats. จะเอาว่ะวินนี้เขาจะเอาให้ได้ครับ An operator back with Demon 1. EG starting to take more of a lead now. Starting to stretch their legs a little หิว bit. กับง่วงคนทำได้ก่อน Nice pace change coming out here. I mean, to find the open on. เดี๋ยวต้องปิดละอีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าแสงมันจะสะท้อนหน้าจอแล้ว Sort of purchase to follow up on that. I mean, in terms of, sorry, the Odin and the operator being the other 2 obstacles towards B site. Look at the money for EDG. 1 hero rifle. 3 ดีมอน shadows. วันถือว่าพลาดน้อยนะน้อยมากเลย Hunter's Fury just burning a hole in the back. แมปเมื่อกี้โอ้โห but no เสียดาย chances. โดนนั่นน่ะ 140 Brings down to 10. Jorgamo so prepared for it too. Shorty ready. Got to be careful to not get caught out here. Yeah, decides TP away. โชว์ช็อต5นาทีจอเกโมไป He's still got com there. That shock dart. Oh my god. And right place again. Oi! That's stunning. Gang still finding so much value. And that flash was fantastic. แฟดอีกแล้วครับอีเทน In the end. แฟดสวย Pull off a miracle here. A 1v3 is a lot to ask for. First challenger, first fight. But Demon 1 doesn't โอ้ do it again in Demon 1. พรุ่งนี้ There we go. คู่ใคร 7 to 4. They are Fnatic ใช่ไหม stretching his lead. Look at that run of rounds. จะเหลืออะไรล่ะครับมาสิ เผื่อฟานาติกอาจจะผิดพลาดท่านต้องมาดูทีมฟอร์มแชมป์ Ethan has just been phenomenal with his utility this half. No surprise, that shouldn't be a surprise to anyone. But we've seen so many examples here. And this is the fun thing to me. Does Gang take a fight 6 วินรวดว่ะ EG One seems very prepared. อยู่ดีๆก็พีค Last time around it was a swing from Cat, but they notice him early. Demon 1 now forced away. Gang moves in. เอาเห็นแล้วด้วยโอ้จอเกโมช่วยชีวิตไว้ Ambitious. Gonna force him off. No punish. ฟานาติกแข่งกับฟุตอีสปอร์ตครับ The null command as well. I mean, some big question marks elsewhere on the map. EG haven't gone exploring though. It's a very deep hold on A site. No utility to play off here. EDG can't sound. But it's a risky clear back through. Yes, you've got 50 seconds, so there's still time. But as you said, as much as EG haven't explored, EDG don't know that. So they have to be very meticulous in this clear. Well, the knife here from Ethan. Not sure what it connects on, but nobody. They line up and he knocks them out. Demon 1 waits and strikes. He went for more. This guy's audacious, but it plays in Ethan. So now it's Chi-Chu with 4 to find and 30 seconds to do it. ไม่เช็คเฉยเลยว่ะมุมเมื่อกี้น่าเช็คจัดๆเลยนะ Maybe not, because they are all up for it. And
เอาไป4อีแซนวินนี้แฟดช่วยเพื่อนไม่พอยิงเยอะอีกต่างหากชงให้เพื่อนด้วยชงให้ตัวเองด้วยโอ้แต่ว่ามันสว่างแล้วอะมันจะสะท้อนแล้วจะสะท้อนจอแล้ว2 คู่ครับพวกนี้ I'm convinced nobody's going to hard clear Ethan here. ไม่น่าได้นะ Especially ช็อต with เมื่อกี้ no 2 real ตัวฟรี pressure elsewhere. I mean, there's no active angle being held towards B main. It just doesn't happen, and Ethan capitalizes, topping the scoreboard for EG. What a marvelous first half for EG here, bounding back after. ถือว่าพลิกกลับมาได้สวยมากสำหรับฝั่ง EG เพราะว่าตอนแรกโดนไป 4-1 ตอนแรกโดน 4-1 นะ 4-1 แล้วแบบพลิกมาแบบดวดเดียวเลยอ่ะ 4-1 เป็น 4-8 เอาเรื่องคือพลิกรวดเดียวเลยอ่ะแต่ว่าไอ้รอบเมื่อกี้คือต้องบอกว่า KO Impact เยอะมาก2 ตัวหลักๆอ่ะ KO Sova มันเป็นตัวที่แบบถ้าว่าด่านมันแบบ KO Sova มันเก่งมากเลยนะAscent อ่ะเด่น KO Sova มันเด่นฉันว่ามีโอกาสสูงนะที่จะไปต่อกันแมป3มีโอกาสสูงคิดว่ามันไหลไงเวลาแบบเราพลาดอะไรที่มันแบบไม่ควรพลาดแล้วมันเสียวินปุ๊บมันเหมือนแบบมันรีเซ็ตยากนิดนึงอ่ะรีเซ็ตยากนิดนึงปกติโอเมนวับอยู่กับที่เพื่อหลอกจุดประสงค์หลักของการวาร์ปอยู่กับที่คือเวลาที่โอเมนวาร์ปจะได้ยินเสียงแค่ต้นทางเท่านั้นแต่ไม่รู้ว่าปลายทางคือที่ไหนเพราะฉะนั้นการที่โอเมนวาร์ปอยู่กับที่คือการหลอกว่าวาร์ปไปไหนไกลๆแต่จริงๆอยู่ที่เดิมอะไรแบบนี้ส่วนมากเขาจะถ้าจะหลอกนะเขาจะสโมกแล้วก็วาร์ปหลอกว่าเข้าไปในสโมกอะไรแบบเนี้ยScript out is almost the wrong word, but they really practice their pistols. Drilled here. And you can see where the main play is for EDG, focusing 3 players early towards A. It's a long rotation. It is. It's a long way off. And look แดดไว้ครับตัดสินใจทีมันวันเรารอดด้วยเพราะเป็นเจ็ตครับมีสโมกตัวเองแล้วออกมายิงตัวนึงเอาไป2ดูปืนพกอย่างนั้น And the 3, as you highlighted, a mile away. นี่ไงปืนพก Brucio attacked up here. Brucio, อุ้ย finds the wall. สะดุ้งเลยบูซิโอ He's put him down. And with Ethan's HP being lower, it's สะดุ้งเลยดิ Okay, Demon 1, okay. โกสมากกว่าเชลิฟ The crowd are calling, he's got 5 HP! ใจเย็นดิมันเฮ้ยเลือดเหลือ5จะเอาเอสเหรอ Held on with the sheriff. And Demon 1 prowling, spotted. He's gonna lose 1. They're letting him. เอส Answers the call. ทำเพื่อคนดูเอสไปพี To start off the second half. อะไรอันนี้คืออะไร Potentially shattering the hopes of EDG ทำเพื่อคนดู to piece together some sort หน้า of ตาเขา clawback จริง in จัง at the มา start ก of this half at least. Another beautiful flash to set things in motion here. เหลือ5ก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วกับชายคนนี้ดีมันวัน Doing well on the board, yep. But still, Ethan's work happens in those moments. And I love the way that EG literally allowed him to run for that. It was like, screw it, get in there. And have everyone straight onto the rifle too. Bulldog for Boostio on the other side, Ghosts, and that's it. 3 classics, 2 Ghosts. That's all the EDG have to hold with here. Ethan was ตรง actually ไหน holding วะ that flash to punish the orb.
Nobody will fall. เฮ้ย What is that? เพิ่งเอสไปเมื่อกี้ How she got away with 20 HP as well? แวนดอลไม่ใช่ไหมเมื่อกี้ของดิมอนวันน่าจะเป็นแวนดอลนะ 4-4 though. How long has no clue. Oh, Smoggy might. จอเกมโมปั๊บปึ๊บ Now loses track a little แน่ bit. More players. EG are just masterful in approach. Look at this. They have the complete green light. หลอก It's เอ like EG ว่ะ have to stack out. They're คน gonna have เดียว to play against whatever they can in this sort of round, but they have what อยู่ they need. เลย3ตัว Time in the hands of Com here. แต่ก็ต้องเช็คทุกมุมครับ วินนีโค Could close in. โหช้ามาก I'll take their sweet time here. 30 seconds. รอสโมก The smoke's finally deployed. เซตอัพตามระเบียบเลยอ่ะแบบเป็นระเบียบจัด Now it's becoming very difficult to find a way Ooh. back in. In the blink of an eye, it's เป็นระเบียบ Comedy จัด to clean up. ๆเขาไม่รู้ไงว่าหลอกได้หรือไม่ได้ ก็รอให้จอเกมโมกลับมาก่อน EG will have a fairly well-rounded opportunity here in round 3 of the second half, and Team 1, even though he fell, he's one away from the Blade Storm. He even gets the rifle back in hand. จริงๆแล้วเก็บลูกแก้วก็น่าติดแล้วนะ Yeah, it's got to be. It has to be. If EDG have any aces up the sleeve, you bring it out this round. Otherwise, this was a flash in the pan here on this map for them. They'd rather forget it, but we move forward. We look to see what the plan is. Best foot forward for EDG. Gonna note presence. And again, yes, that rifle is there for Demon 1, but Kang again curious. Quite Busio's got to. Yeah, how is he? ครั้งน่าจะมีบทเยอะหลังจากได้ออฟนะฝั่งตั้งรับ อุ้ยแล้วยิงช็อตแรกไม่โดนด้วยนะ Gonna punish one. That's Nobody ไม่ได้หันขวาช็อตแร This ก then leaves question marks around the map. What's gone on here? And look who's drifting up, Cat. Pearl On this could be- Pearl He's going to be walking top middle at this time. But he's going to catch Jogomo. Jogomo's doing the same thing as last round. He's trying to ออฟ plant มัน the บท seed เยอะ down. อะ The paranoia แต่ว่า invested here. He TP's into ยาก short though. Pearl นี่เดา He ยาก slipped มาก the เลย net. He's insane. How is ให้ he EG here? อ่ะ Just going to pop a little smoke for them as well. Yeah, it's going to be that B piece. So then we look towards the likes of ยากว่ะ G2. Challenger, spotted, taken. ออฟมันบท Demon เยอะ One จริง put back down ครั้ง to อาจ the จะแบบ depths. จัดหนักก็ได้ G2 has to fall away. Doesn't want to get isolated himself. And look at the creeping death. Kang moving in. Is there a catch on a rotation here? Howdong seems curious. Seems aware. Oh dear. ได้ฟรีครับตัวนี้ 30 จอเกมโม seconds. Can they pivot? Can they do anything? แน่ Plants down. There's Kang. แต่ครั้งมาจัดไปแล้วรู้ว่าอยู่ A1 Ethan ตัว has ครับ to stall out. เอาแล้ว And that would be miracle work. Upgrade found though. Can he stall enough? เอ้ย Not in the fight. Howdong. เหลืออีกทางคนเดียว MVP Ethan. ผู้เล่น MVP Punishing ahead of the ผู้เล่น MVP Expects the swing here. Kang closing in. Fantastic work for him. ผู้เล่น If MVP you go เราอะ through, it's costly, it ain't pretty, but it's ถือ a ว่า round เบร of ก the โบ ball, นัส the one ราว they ไปได้ needed. เบรกความร้อนแรงไม่ได้ Absolutely did. เอา Jogomo สั้นๆแล้วกันเนาะ relying ข้อนี้ข้อเสีย on ของ his ส own โมกจริงๆมันมีหลายอย่าง conditioning แต่ว่าเอาสั้นๆแล้วกัน TP สองสโมกมันยึดพื้นที่ได้มากขึ้น guessing in round 14. ข้อเสียหลักๆคือการเสียสองการเล่นสองสโมกก็ Slips into the มันมี backline เอเจนต์อยู่ against 5 ตัว that rotation. ถ้าเราเอาสองสโมกมา Yeah. มันก็ไปเบียดตำแหน่งอื่น EDG's economy. แค่นั้นเอง อันนี้ Yeah, สั้น good recovery from EDG regardless. There's a real chance that this can spiral out of control if potentially Jogomo finds further damage. Yes. Holds them up in rotation. ๆสองสโมกหนึ่งในนั้นควรเป็นไวเปอร์ Still เพราะว่า 10-5. ไวเปอร์ทำหน้าที่ตั้งรับได้ดีมาก Financial reset โมลี่ with ไวเปอร์ reinvestment here, but G2 down on the Bulldog. And Demon 1, as you can see, operator in hand now. ส่วนมากจะไม่ใช่สองสโมกแบบบิมโอเมนอะไรเงี้ยจะไม่ใช่ Utility. Done so subtly, not revealing the operator in play. But it may not be the be all. เรื่องฟานาติกอาจจะต้องย้อนไปดูไลฟ์ฟานาติกเลยครับ น่าจะพูดได้หมดแล้ว อยู่ในนั้นหมดแล้ว They toy with the expectation here. We know that Jogomo has been testing the waters consistently. What do they read into this now? I have the spike. I'd like to see an A split coming through. Again, a very, very deep hold on ปาไปแล้วครับ Concern ปึ๊ being บ small. เพื่อนปาด Pretty short. We can only see on the minimap, but he's in hell. สวยๆ jump main. The ทำเยอะนะ focal point will be towards Howdong. ที่แบบว่าได้เปรียบอะไรหลายๆช็อตคือแบบ On the operator, giving Demon อี one ธานนี่ทำเยอะ Jogomo gonna be ในแมป noted, เนี้ย but I think ทำเยอะมากเลย just Jogomo, that tells them nothing. Because of the last few rounds as well, with Jogomo being the one here to sell the fake.
But the counter, I guess you could say, is that Chichu is this dedicated towards B main. So they're willing to risk Kang's rotation. The timing is now everything down to 20 seconds. ไม่โดนเหรอ เอ้าโดนนี่ไง เรียบร้อยดิครับ รออะไรอ่ะ ไม่ตายได้ยังไงวะน่ะ Busio been watching Paper X VODs. Just bunny hopping around, nobody can kill him. And it amounts to 3 kills in favor of Evil Geniuses. Nobody in Chichu now. เอวหวาน 2v5. That's a lot. That is so much to ask. And look at these. คิดว่าฟานาติกจะกลับมาจากสายล่างเพื่อเข้าชิงได้ แล้วก็คิดว่าฟานาติกน่าเป็นแชมป์ครับสั้นๆบ้า Oh, and EG making it to 11. EDG struggling to match them step for step here. Enemies close. Eyes up. เอาว่า It's just beautiful. Like I said, EG ว่า initially Jorgamo following up on his own conditioning that he's set in place. I think this is another example. It's why they're almost not expecting a swing out here from a third member. Because they see the drone come through. ทำเอากันไปเลย They obviously คิด tag เลย more. คิดสิถ้าเราลงไปสายล่างดับฝันฟานาติกภาพนั้นมีโอกาสนั่นแหละประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละอินเสิร์ตแอดไปก่อนขอดูเส้นทางแชมป์แป๊บถ้าเปเปอร์เล็กชนะเราจะตกมาสายล่างและจะต้องซัดกับสมมตินะฟานาติกเข้ารอบก็ต้องไปซัดกับฟานาติกอีกรอบไม่รู้แฮะเวนั้นไม่รู้แฮะเปเปอร์เล็กมีโอกาสแชมป์ครับแค่พูดถึงฟอร์มเฉยๆฟอร์มฟานาติกอะดูดีดูฟอร์มแชมป์อะแต่เปเปอร์เล็กมีโอกาส EG มีโอกาสที่ดูไว้นะโอกาสเยอะกว่าทีมอื่นน่ะใช้คำนี้แล้วกันทุกทีมมีโอกาสถ้ายังไม่ตกรอบแต่จริงแล้วนะถ้า EG ชนะแบบนี้มันจะลากไป 2-1 ฉันก็จะไม่ได้พักผ่อนแต่ทำไงได้วะฉันก็อยากจะดู EG ไปนานๆเหมือนกัน Anti-flash initially on the orb, forced away. Is that connected? ถ้าเปเปอร์เล็กตบลาวแล้วลาวไปตบฟานาติกต่อในสายล่างเปเปอร์เล็กจะได้มีโอกาสได้แชมป์รายการนี้โดยที่ไม่ต้องเจอฟานาติกซึ่งเป็นเส้นทางที่มีภาพที่สุดโอกาสสูงที่สุดเลยตบลาวเพื่อให้ลาวไปตบฟานาติกแล้วตัวเองก็ไม่ต้องเจอฟานาติกจนได้แชมป์ภาพนั้น As much as it may be dangerous, again you could see this kind of potential pop here coming in with Ethan one off the ult, staring at the orb. I mean, as soon as this goes, it could be huge for them. คงไม่กินอะไรแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวสตรีมเสร็จน่าจะไปนอนเลยเพราะว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงมีออฟด้วยเหรอเฮ้ยไม่ต้องมีแล้วคนอื่นดีมอนวันคนเดียวเอาอยู่มีเพื่อนทำไมไปไหนจะไปไหนต่อนั่นตัดฝันดีมอนวันมีเพื่อนไว้ทำไม It's just so beautiful to watch him อะไรวะเนี่ย like that. I mean, นี่มันอะไร it's just second to none. Sure, I don't even want to talk about pistols on the other side. This is beautiful. There's at this level of play to be that much above others mechanically is ทุบทำไม There's very few players who can do it. Yes, that ไม่เอสเหรอ ทุบสักที again, you can enjoy that sort of level of mechanical capability. A treat. But there's a buy. EDG, a final chance on this map. Do what they haven't done before. And an early Hunter's Fury. Nowhere to run. By Com. ไม่รัน No connection here. มาถึงปุ๊บจ่ายอันติไวแบบนี้โดยที่ Chichu just got a whole lot of damage there. ไม่สแกนด้วยเหรอ Kang going to be noted. อ๋อสแกนแต่ไม่โดน
It's on the light shield. Regardless, going to be maybe แหม่ leaning towards a จะ retake ตัด here. ไวชอบเหลือเกินนะคมนะ คมนี่ชอบมากเลยนะ เปิดวินมาสแกนสูตรแล้วก็อันติ EG still ตัดก่อนเลยตัวหนึ่ง cautious in approach. First time I've really seen them drift back at this ได้ point เลือด around. คู่ต่อสู้ไป Towards A for a while, other than the follow-up on Jorgamo's pressure previously. สร้างความได้เปรียบ แต่ Come back through. คิวจอยมีอัลติ For me, and I mean, Chi-Chi's เขา in ไม่ a คิด position จะ where เก็บ he ไว้ can't แก้ get อัลติ back คิวจอยเหรอ on the knife, sorry. Yeah. ไม่แก้หรอ รอด They แบบ rotate off it. รอดเฉย I mean, you could say Kangkang's moved further away, but they're feeling this out. 28 seconds, they're going to start investing that last bit of utility. Outdrones there. And โอ้เพื่อนเข้ามาไม่ได้ ติดใคร Boostio at the helm takes out แต่บูซิโอเปิดให้ two players to find though. แล้ววินสุดท้าย Chi-Chi alive towards ของ Cat. EDG What ใน can แม they ป finish? ที่ Putting 2 the ครับ pressure back on the EG กำ here, ลัง even with the five จะ alive. จบลง เพราะว่าการรีเทคด้วยออฟ Jorgamo's up in heaven. Kangkang's Ow. found. Yes, oh, it's messy. มาแล้ว Control. มาแล้วครับ Nobody on the swing. Back down to the เฮ้ยอย่างนี้มีภาพ มีภาพอยู่ ดีมอนวันกับค้างๆว่ะช็อตนี้ เอาว่ะ เดี๋ยว มีอันติด้วยเหรอ จบแล้ว อู้ EG ว่ะ ไม่เสียแรงที่เชียร์ EG จอเกโมะเงี้ไงแต่จอเกโมะไม่เล่นเรสแล้วมันไม่ค่อยฮาเลยอ่ะต้องกลับไปเรสว่ะฮาสุดเทคนิคประหลาดที่มันได้ผลสรุปฉันก็ไปไหนนอนไม่รู้ล่ะวันนี้เอากำลังใจส่งไปให้ EG แล้วกันขออภัยแฟนคลับ EDG ด้วยทุกท่านเดี๋ยวเราก็รู้ว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะแต่ก่อนอื่นเลยพักก่อนเจอกันตอนเริ่มแมตช์นะครับ
absolutely wild. They are cooking. Yeah, at lock-in, this is about trap play, splitting through mid, using the Fade Seas to combine with the Yoru, or on defense, going for fast rotations. I think that'll still be the case on defense, but I have no idea what they're building with this comp on the attacking side. EDG in the final map of this series with opportunity to beat EG has a huge surprise to contend We with. get Yoru on the bingo card. We do. I didn't think we would today. You're right. Oh my word. What a way to end this one here. Shrine, we got to make some noise and get ready for this grand final. Or it feels like a grand final, but it's a map 3. We're sending it back to the casters. I'm getting excited. Pansy IPOC, over to you. Thank you, GB and the Des. Yes, seconds away from the final map here between these two. What an incredible series it's been so far. And Mike, it'd be amiss not to talk to you about this Yoru pick coming out now. And it still delivers even before map 3 starts. I think Ethan has been, personally for me, one of the best examples of a Yoru satisfying both sides of the coin, dialing into the aggressive duelist, but also actually capitalizing in terms of rotations and showing that higher level of understanding, making this agent do wonders. It's been a long time since we saw it, but was so impressed last time we did. Let's see it now. Starting things off, EDG on the attack and EG on the defending side. And of course, our eyes will be looking towards Ethan throughout this. How does it look? Does it suit well? Does EDG have any idea of how to handle it? And Demon 1 can be checked on first, not given any quarter here. Ethan does actually commit towards the TP, so we'll reinforce this A site hold here. ตื่นไหมช็อตนี้เข้าพันตื่นเลย Trade 2 for 1, but now they turn their attention towards us. โยรุอย่างนั้นเหรอ Forces them away. Ethan a little lost in the Yoru source, but they've taken over space towards A main. The spike should be going down safe, but it is a 4v3, and they want Yoru a bit more. They fancy a kill, but you ain't gonna get Spike tap is actually key because it's going to draw. ทีเด็ดมันอยู่ตรงไหนนี่ But now with the confirmation, I guess the question mark remains where they push. Look at comp's position. He's so aware. Sky Viper Question marks are going to be there as well for เอ้ย Ethan. What are they doing? Omen เหรอ There's no follow-up. It's forced Demon 1 away. He's considering going to the other side of the map. Omen So ด่าน safety Pro in CT, but that's it. These sort of จริง plant เหรอ behind default, though, they're never comfortable. They create such an awkward post plant. Maybe a product of that pressure over มี towards ทีมไหนเล่นอีกไหมนอกจาก EDG ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ He's in play for how long? โอเมนด่านโปร Starting to จริงไหมเนี่ย back towards the site. Still a lot to clear. Turret gonna get ดี contact. เราก็อยากเห็นเขาอะไรแปลกๆ เช่นกัน Nice place there from Smoggy. เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะเล่นกับคอมเดิม ก็เลยจัดหนักมาเลย จัดหนักด้วยปืน จัดหนักด้วยปืนไปดิหมด EDG in the post plant. Yeah, let him know. EDG coming back in. Strong start หมดเลยเหรอ Even here, the recon actually forces Smoggy out of dugout where it becomes harder to handle. Yeah, these sort of post plants very difficult. ทำไม if you ถึง force ตัดสินใจ a little deeper, potentially in towards secret. สโมคคู Blocked out of flowers. เหมือนมามอบเลยอ่ะ Really เมื่อ come กี้ down to a crossfire. Smoggy just absolutely farmed 3 on the round for him. Here comes the fight. Connect, but no further threat. As they catch him on the fallback. Very simplistic, but clean from EDG. No need to overcomplicate things here as they clean through. อาป้า Ethan. อยู่ดีๆปืนพกอีทันก็มา He's out of danger. This is ปัดได้2 กระบอกคือคุ้มแล้ว How they made this even look feasible, I don't know. But there are rifles in play. จัดแวนดอลมาด้วย That's about it. Still no plant though. แฟนทอมแวนดอลทั้งนั้นเลย เกาะเล็กกะจะสโนว์บอลยาว Nobody looking to find a way เฮ้ย to drift out safely. เฮ้ย safety there. เอาแล้วดิ Down to 2. อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับชั่วโมงนี้ Not much else. How long gonna find Ethan? But the trade, Bustio! เกิดขึ้นแล้วครับ Bustio coming back here with the sheriff. Diffuse coming in. เริ่มเจ็บใจไหม Unreal. How? เจ็บ did he ใจนะ find โดนเนี้ย The second. One I'll give you. The second. เจ็บใจเพราะอะไร Run it back for me. Give me that replay. ซื้อแฟนดอลแฟนทอมมาเต็มเลยกับเกาะเล็ก They had 2 of them. โดนคลาสสิก ตายไป We have had some of the. At this. What is 2 that? เกาะเล็กใช่ไหม Stunning. We have had
some of the dumbest thrifty rounds I've What ever was seen. that? In the best way. Yeah, in the best way possible. อะไรวะเนี่ย Oh dear. Oh, this is such a great game. Mark it down, remember this one. Operator out early. Demon 1 gifted that here in round 3. On the other side, of course, suffering from the losses. Kang revealed. มันคือเขาต้องการสโนว์บอลครับ การซื้อแบบปืน 2,900 กับเกาะเล็กในวิน 2 มันคือสโนว์บอลอะวินโบนัสจะได้สู้ได้ กลายเป็นว่าโดนซะเอง Just like that, Jorgamo will fall. Comp tested on the first, but Demon 1 responds with the operator. Safety net. เฮ้ย Demon 1! This guy's confidence is sky high sometimes. But there's nobody in Chichu, and what do they have? A little bit of room towards middle, and that's about it. See the question marks around the map, the caution as they clear. There could have been someone backfilling this. It's not the case. Middle may not be available, so Busio's got to be careful. Oh, come off it.มาแล้ว Turns back, and now EDG อัปเกรด back in with a chance here. Nobody trying to get โอกาส down กลับมาเป็น once ของ again. He EDG wants that อีก block. ครั้ง Can he play in Chichu off this as well? ได้วางบอมได้อัปเกรดปืน Huge, yeah. และต้องใช้ออฟในการรี No เทค mess in here, Ethan. แล้วมีอันติอีก Field, shot rattles through. Spam comes in, both playing towards ใครจะรู้ the side now. ว่า EDG จะเล่นที่เดียวกัน 2 คน ใครจะไปรู้ใช่ไหม Control out. Demon 1 having to try and clear this through with the operator. That's not ideal. And it's อุ้ยเหลือ but it doesn't 15 get Ethan across the line. It's Chichu now in a 1v2. He's found the first. รู้ตำแหน่งเรียบร้อยครับ Demon ออฟ 1 เจอ will แฟ have น to ทอม go nuclear here because Chichu is buying those precious จบละ seconds. Tap on the spike and Chichu's curiosity might just get the better of him here. No, he เขารู้ว่าวางหลอก he เอ้ยเขารู้ว่าแก้หลอกเพราะว่ามี Chichu's พิษอยู่ so aware. Anything you can do, I can do better. EDG, yeah. You สวย may lose จัด the last player, เอา but you ว่ะ absolutely have the round. EDG เอาว่ะ back เฮ้ย into things. แพ้อีโคติดกันว่ะ รอบแรก EDG แพ้อีโคเสร็จปุ๊บสลับมา EG ก็แพ้อีโคเช่นกัน Conversion here from EDG. เฮ้ย ยอมกันไม่ได้ครับ เรื่องแพ้อีโคเป็นเรื่องที่อย่าให้เสียศักดิ์ศรีอย่าไปยอม Saving grace, Demon 1 carries the operator across. Bustio will be able to afford a rifle. That's it. Up against the ไม่เสียออฟ แต่ก็ขับเข้าสู่อีโคอีกครั้งของ EG And the lockdown. So you're going to have a chance to work towards here in round 4. Small bonuses for EG. They're on the right side of the map. Whether or not EDG continue is yet to be seen. A chance. Spike is still committed towards his side, but they are drifting away. To clear middle here for EG. Get some control, but bear in mind it's frenzies, it's classics. Apart from those two, Bustio 1, Demon 1 the other. They're letting the pressure build. Look at the exploration though, down towards connector. Ethan does actually turn back at just the right time. Demon 1 โดนยัดแล้ว blocked ออ off ฟ by these แบบนี้ smokes here. แต่มี Still getting เควิน aggressive. ปึ๊บโอ้โหควันใจหมดตัดไม่ได้ครับ เสียหายแล้ว เพราะคนแบกวินนี้ต้องเป็นดีมอนวันเท่านั้น เฮ้ย เดี๋ยว Like a thief in the night. Dips away. เฮ้ย For Demon 1. เดี๋ยวก่อน We're back down to 2. Advantage to EG, but still keep อย่า in mind, บอกนะ working with less. There's 2 rifles here. อย่า There's plenty of stall. Smoggy's got full kit to play with. And the ult. เฮ้ย Demon อย่า EG right back at it. อะไร Back to back ridiculous rounds. What the hell is going on? The TP from Ethan is so great it's as so well. Sick. It's so sick. But this is Bustio and Demon 1. The only ones bringing. I'm not talking ถ้า about มีปืนแล้วมันทำไม ที่สงสัยคือ the only ones bringing ถ้ามี weaponry ปืนแล้วมัน into ทำ this. ไมนะ ประเด็นเลย That's มีปืนแล้วมันแบบเล่น that's happened. แบบนี้ไม่ได้เหรอ ต้องไม่มี 4 ปืน rounds เหรอ starting off a map like this. ทำไมอ่ะ Don't read lips, Michael. No. Oh.
โค้ชนั่งเครียดคนดูนั่งขำ โอ้ Well, An yeah, it's idea. possible. Yeah, this game is just out of the realms of normality already. This is high มาอี quality กแล้ว Valorant. กลับมาสู่วินอีโคของ EDG อีกแล้ว EDG back to it. อีกแล้ว Back towards A. Contact made and Jorgmo wants to stick around. Willing to spam. Does get connection. Initial damage done, but Kung will be healed up. Oh. Okay, bit invested. Doesn't really ทำไมอะ give them a lot of space on site to work with. A little bit confused by that one. Yeah, I don't เอาจริงเหรอ know about this yet. We have to see what the end game plan is here. As you said, it's เอาจริงเหรอ starts and ends. There's not much safety in the pits. โอ้โหแล้วโดน Chichu goes down โดน the ไว top. เปอร์ดิ And now it's just the pistols in hand. So much invested and so little found. EDG left in tatters. จริงเหรอ As วะ EG แบบ weather เมื่อ the กี้ storm this time, finding consecutive rounds. มันคุ้ม That จริง be เหร the อ springboard for EG to find some sort of comfort. Can EDG respond here? Now with the lockdown available, one off the Blade Storm, two off the Seekers. Few tools available off the rip though for EG. But we haven't seen much of a challenge on the other side of the map. No real presence shown towards mid either. But this is the first real day. I feel like it's the first buy round we're seeing. Pretty much. ยังเหลือติดคิวจอย Very extended until we've seen this. วินนี้น่าจะจ่าย Enough purchase. So yes, the operator is in play, and Demon 1 in a position to use it. ดูโอ Now, ปล่อยเสือมาโอเค by him, and the fallback, he has support. Busio, backfills the space. Shotgun ถือว่าคุ้มอยู่ But EDG get a good read of where these positions แลก are. แดช Rotation from ส Com. โม I ก think he's read ไปกับ this. เสือหนึ่งตัว แล้วเขามีอินิเชเตอร์เดียวก็คือสกายอาจจะทำให้การบุกเนี่ยยากขึ้นมาก No, doesn't quite catch him with a quick TP from ยากขึ้น Malon. มาก He keeps his life. But a second look now from EDG. The rest of the map, and here's the position that Ethan can do wonders in. Does have his TP set up, but it's a long ปิง way 9 away. กับ He has no 30 40 ไม่ค่อยครับ opportunity. There's no second player. Oh, maybe you don't need it. Ethan's out. But they got to get a move on. That B site is very vulnerable. Now, gonna have Demon 1 there. The lockdowns trade off here, potentially. Looks like they're leaning towards it. There's one. จ่ายแล้วตามสูตร วินนี้ They're playing ahead of this though. Demon 1. This is จ่ายคืนว่ะ He's committed. He's sticking around on this. He's found a pocket to play in. And he's found the punish. How goes down. เอ้า Chichu, ทำไม you อ่ะ serious? You fancy it? Okay, he's cleared. Not bad. But the lockdown. The lockdown. The lockdown. Smoggy, stand and face them. เรียบร้อย There's no escape. เทรดกันไปแต่แบบเนี้ย And แบบนี้ไม่ดีแล้วนะ no room for mischief this ถ้า time. ตีไม่เข้าเนี่ย Four for EG. ด่านนี้ Really bizarre ด่านบุก decision นะ making there from EDG, especially when the first kill comes through. But there's no chance for them to disengage. It's another time where the แบบนี้ไม่ดี the นะ lockdown is kind of punishing in that regard. Unless ได้วางไปวินเดียวเองปะ flank it, ใช่ไหม ได้วางวินเดียวเองอะ EDG I'm not sure what the end goal is here. There's still 3 members of EG alive. We're seeing a timeout. That coach's frustration is getting worse and worse. And we absolutely do. EDG. บูซิโอเทคพอดเหรอ อ๋อไม่ใช่อยากลุกขึ้นยืนยืดเส้นยืดสายกันหน่อยเว้ยก็ไม่แน่มันไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆสกอร์ตอนนี้เรียกว่าสูสี4-2ไม่ได้ห่างนะสูสีนะเป็นสกอร์ที่สูสีครับยังบอกอะไรไม่ได้แค่บอกว่าถ้าตีเข้าน้อยเกินไปอ่ะมันจะไม่มีโอกาสเอานะฉันไม่ได้ทนง่วงอะดิตอนนี้ไม่ได้มีความรู้สึกง่วงเลยแต่แค่รู้สึกว่าถ้าไม่นอนเดี๋ยวจะเข้าโรงพยาบาลแล้วนะแต่ไม่ได้ง่วงนะ On the verge of really getting into things, and Demon 1 with a quick start. Taking all that space away.
The challenger is waiting. Smoggy. นั่นไงเกมเส้นมันบอก เกมเส้นมันบอกคัง16ที่พยายามจะเก็บคิวในราวนี้แดดแบบนี้ติด โจเกโมะมาเก็บไปได้ครับ 1-7 ไปแล้วครับ แย่แล้วดิ แย่แล้วสิ แบบนี้ไม่ดีแน่ It's punished though. Nobody will find the Jorgen with the second layer here. Outside the smoke. Look where the spike is. Okay, but look at Chichu. Gonna find Jorgamo, and now the spam teed up. Coming out from Com, but there's still threat here. Howdong and Chichu. That spike is the issue. How do they get it back in hand? They do have a TP, but it's so vulnerable. Ethan can just play this one out. Paranoia gets sent, so he can't do too much about it. Howdong trying to close down the gap. He gets caught. Ethan's down. ปืนพกต้องเข้าแล้ว He doesn't. Com's there in time. เอาแล้ว Dropping where it went is เฮ้ย devastating. ครั้งไม่ตื่นไม่ได้นะ So awkward for EDG to try and recover that situation. ไม่ตื่นตอนนี้ก็คือตื่นอีกทีหนึ่งสายล่างแล้วนะ Ethan again though, you เอา see หน่อย the เว้ย number of ข้าง situations ๆ where เอา even หน่ on อย the O, he's happy to play a position where he can put Demon 1 in a position to succeed, setting him up with flashes outside these smokes, just on default. First time really seen an adjustment actually of him starting over towards A site. Hasn't seen a lot of action on B long, but he's still sitting 10 and 4 by the way. Yeah. Similar start now. Not sure how much I reveal. Potentially just one, maybe a second, but the rotation. This is where we get to see that play in. คู่นี้ใครชนะ He does have help here as well. Last time around Boostio. ไม่ใช่ดิ Now with the late drift. คู่นี้ชนะไปเจอ DRX ไม่ใช่เหรอ It looks like EDG want to ชนะไปเจอ DRX ครับ play towards those double doors. ลาวเจอเปเปอร์เล็ก Don't quite get the information, but Boostio will be forced off. เฮ้ยวันนี้ปกติแล้วอ่ะใน EG อ่ะฉันไม่ได้ค่อยดูชื่ออีธานนะอีธานนี่วันนี้เอาเยอะนะเอาเยอะนะบูซิโอก็เอาเยอะนะแบบแรกอ่ะแบบแรกนายเอาเยอะอยู่นะแต่พอนายจับปืนกลแล้วมันก็ดีขึ้นนะดีขึ้นนะจริงๆดีขึ้นจริงภาพมาเลยอ่ะ Ultimate was the last chance to really safely recover this spike with both players boxed out towards pillar มาภาพมาแล้วอย่างนี้แวบไม่ให้เซฟเว้ยไม่ให้เซฟ The killing blow for the Prime Gaming flawless DRX ไหวกับ EG ไหม EG with the wind in their sails now Lauren คิดว่าไม่ This is magnificent ส่วนตัวนะ stuff here. Prime Gaming flawless and look at it. คิดว่าไม่ Again, you're seeing the unison here, seeing Com bail him out like this. We're seeing that synergy that made EG look so good come through here. And this is such a great เฮ้ย response คมนะ to ปื a น player กล like น่ะ Kangkang as well ได้อยู่นะ to greet him inside the cloud ปืนกล burst. น่ะได้อยู่ You don't often see opportunities like that. No. This was after those timeouts where EDG have tried to claw back the game. Another ใช่เหรอ person though to play with, but it is อีธานนี่เล่นดีมานานแล้วแต่คนไม่ค่อยพูดถึงหรอฉันก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่แบบมาเห็นวันนี้ที่ชัดๆอ่ะ Impact กับทีมมากหลายอย่างเลยไม่ได้แบบเด่นเรื่องการฆ่าการคลาสอะไรไม่ได้เด่นมากตัดทุกวินแบบนี้ควักเอาติแบบนี้ได้แบบนี้ไม่ได้ Howdong does wonders, maybe give them an access point to this site. Gee, what is their response here? Kangkang tried to get ahead of Kangkang? his own. Kangkang? No, but still finds Jorgamo. ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีวะไม่เป็นไรข้างๆยังมีเพื่อนเว้ยไว้ใจเพื่อนไม่ได้มีแค่เราคนเดียวในการแข่งครั้งนี้เพื่อนโดนช็อตดาไปแล้ว Flash but no push towards Pit. Looks for the swing towards Flowers, and it's all roses for Smoggy. As now Calm in the 1v2. They knew his position before, but he's toying with timing. And they swing together. Finally stopped the rot. เบรกความร้อนแรงของ EG ไปได้ครับ Response for a third on the board from EDG. Can they string Demon anything 1 together? เจอ something เหรอฉันให้ Off the something ป่ะ back of that. แบบไม่ต้องคิดเลย Building back into some ultimate. Demon 1 แม่นจริงแต่ถ้าเอาแบบความช่ำในการเล่นเจ็ตด้วยให้ something
ตอบแบบไม่คิดเลยอะ That does come into play in the next couple of rounds. Yes, it does. Jorgamo now. Going deeper towards the site. You can already see that Ethan committing that TP there. Yeah, quick rotation for him as well. Doesn't want to leave Jorgamo alone, and success on a knife's edge for EDG. กันได้6วินจริงๆอะพอแล้ว Successive rounds together. ดีแล้ว Drone through towards Art. จริงๆกันได้6วินเนี่ยคือ They do get สวยแล้ว a window of timing. It looks like they want to try and explore. EG นะ Jorgamo disrespecting it. แต่ถ้าได้มากกว่านี้ Ethan's going to pop the ult and get moving. โอ้เจอสอง Clears out towards A main, sees nothing else. He knows now there's a split in play. TP back through. He still wants it. โอ้ It's stunning. Ethan out ทำเยอะจัด of his mind at the moment. It's now down to the 3, cleared out. Yes, but he finds again a little bit of ทำเยอะ safety. จัด There's still room for him. แล้วออฟดิมอนวันมาตัดอีก And now Chichu and Smoggy need some heroics. อ้าวโดนยิง Maybe ทะ they ลุ got ตายไป him. ครับ A อีธานกลายเป็น 2v2. 2 เท่า Hard ช็อต 4-4. บีบหัวใจ And now อีกครั้ง found. They get the plant. Yeah, a very safe plant with the ping ช็อต going บีบ up หัว behind ใจ this. They need to ideally find Smoggy. มีป้อมนะ He's disconnected, he's disengaged so well and found a kill on top of it. He's got the lockdown now. จ่ายเลยเหรอ They're leaving no stone unturned. They do not want Demon 1 anywhere near this round. EDG finding just what จ่าย they ในคิว needed จอยเลยเหรอ before that scoreline became a bigger problem. เฮ้ย เอาชัวร์ Finally, a consecutive round. Ethan, I mean, the information he manages to gather here. ทำเยอะจริงนะอีธาน Himself วิน back นี้ out the smoke, ทำ the เยอะนะ timing on the recon แต่ไม่ได้วิน to find the kill onto Haldong. The fact that EDG recovered this after that happening, giving them 2 in a row. คือถามว่าเอาชัวร์ดีไหม คือต้องพูดอย่างนี้ว่ากำลังใจตอนนี้ EDG กำลังต้องเรียกคืนมา เพราะว่า One left towards top middle. การเสีย 6 วินอ่ะ มันเยอะนะ On the other side, looking for his fight. He EDG wants his ไม่ pound of ไม่ flesh. ควรเสียแล้วนะ Demon 1 gonna slip a little deep. การโดนตั้งรับไป 6 วินมันเยอะมากเลยนะทุกคน เยอะจริง First challenger. Could be ยาก nobody. Could be Haldong. Middle getting pressured. How long does Demon 1 wait? No pressure felt on the rest of the map. โอ้ย ไม่โดนได้ How ไง that did not hit, I do not know, but given a second chance of life here. Demon 1, he's back to it. He's เอา trying อีกเหรอ again, but still another shot misses. ช็อตแรกไม่โดนเฉยเลยว่ะ Forced a little deeper. Rotation. Yeah, no pressure applied behind this, but nobody will slip up just behind screens. And Demon 1 ไป finally rewarded. 3 นัด Third time of asking, he connects it. And now they're banking on working in the dark. They found room on A, yes, but it's not like there aren't players here. Ethan could be so quickly around this map in no time. There's still ประเด็น Boostio. คือวินนี้จะจ่ายอะไรอ่ะ EDG waiting for someone to go finding information. ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ล็อกดาวน์อ่ะ มาจ่ายวินเนี้ยอาจจะพอ การันตีได้อยู่ TP through. It's dependent on this plant now. So close by though. Drawing out the fire. Lockdowns there. What you do? 15 seconds. แล้วโดนล็อกดาวน์คืน Ethan toying with them. Plant is in, but they have to evacuate the site. Oh, and the divide on Yeah, top. Divide's going to go Oh. up behind this. Sealing shut. The แล้วจ่าย You're gonna จ่าย try แอ and ส get ซา straight วอ onto ต่อ this. โอ้โห เรียบร้อยแล้วว่ะ อย่างนี้ And Demon 1's about to do it himself, finds an angle. ยาก And no one's stopping Jorgamo. ไม่ได้ Confused, right under their noses. ไม่ได้ And EG so prepared. จบเลย EG up to 7. We enter round 12. Nothing available for EDG here. 2 away from the Blade Storm, but Kung still sitting at 2 and 11. Oh, okay. You see Demon 1 step back, he was like, wait, what? แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว All that said, and the success on one side, yes, for Demon 1, it would be a โอ้ miss โด to น once 7 วิน again address the fact that ไม่รู้อ่ะ Kang is still on ถ้า site. จากการวิเคราะห์นะ He's not activated. ใช้คิดว่า He's EDG struggling, ไม่ไหวแล้วว่ะ and Demon 1 is not. He's in his element. โดนแล้ว Taking away Smoggy from middle, they can turn their eyes back towards บุกได้น้อยเกินไป dash in, yes, and the player to follow, but Demon 1's on the hunt. He's prowling him out. He wants to เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย Com's taking him away. เอาหน่อยเว้ย Kang นัง finally มาสัก makes วินหนึ่ง his ก็ยังดี appearance. วินนี้ เออ So มา little, but look ตัว at that. Kang, how have you done it? เออ With 30 HP, is this surround? เลือด30 แล้วไง โดนหัวนัดเดียวเว้ย ข้าง In a bit of a dream. ๆ ไป Boostio can start to backfill the 8-4 คือไม่มีภาพแล้วนะ 7-5 ยังพอได้ He's เว้ย not going around the world, is he? เออ สมองโตว่ะ The
เฮ้ยอย่างนี้มีภาพ Good for Flowers. อย่างนี้มีโอกาสเพราะว่าบูซิโอไม่น่าจะแก้ไม่น่าจุ่ม He's questioning everything here, Busio. นั่น He doesn't แน่ know what's going on here. He's like, this doesn't make sense. How do I find this? ไม่จุ่มจริงด้วย He sees him. He sees him. โอ้ And โห now there's a chance. Kang might have missed his opportunity. Yeah, There's no. a slither. There's a pixel out of place. Maybe you can catch Busio. Adjustment on the second. Kang needs to challenge. เขามีไก่ He needs to check on this. Busio catches a headshot, but gets back to work. Busio disrespected to the utmost. And EG maintain dominance in the half. On the verge of a giga brain play from เมื่อกี้งงนิดนึง And Busio งงนิดนึง so คือ diligent on the clearance. งงไหมทุกคนคิดเหมือนกันปะ It's a ridiculous ก็บูซิโอแกวางไก่ไปแล้ว in the first half. แล้วจะแก้หลอกทำไมวะ Because he opens this up with a beautiful ก็ free ไก่ play. มันยังไม่ alert เลย Where's he จะแก้ been? หลอกทำไม Where's that man been? สงสัยปะ They beat him อันนี้ไม่รู้ in the ไม่รู้ second half. ฉันแค่รู้สึกว่าดูแล้วแปลกๆอะ คือวางไก่ไว้แล้ว To do in front. EG starting Come on, to come get on, it what you on. gonna Still do? those 8 rounds. This one is far from over. Still so much ไม่แต่ง more ง for จริง them to do. ว่าเมื่อกี้บูซิโออ่ะจะปล่อยแก้ทำไม ก็วางไก่ไปแล้ว งงว่ะ ขอย้อนดูเลย งง Catches a head. Kang needs to challenge his เนี่ย He needs to check on this boost. นี่ จะไปไหนข้างๆไม่มีทางเลือก คือมันมีไก่อยู่ตรงนี้ Catches a headshot, but gets back to work. ก็เลยงงว่า ตัวเองเป็นคนวางไก่ไว้ตรงนี้นี่บูซิโอวางไว้ปุ๊บกลับไป แตะบอม นี่ แตะ Kang ช็อตแรกเข้าใจได้เพราะว่ามีสิทธิ์ที่คังเดินไวแล้วไก่ไม่ทำงานครับ missed his opportunity, but there's a slither. There's a pixel out of place. แต่รู้แล้วนี่คังไม่ได้เดินมาช็อตนี้แก้เลย Adjustment on the second. ถูกไหม needs จบแล้วเนี่ย challenges. He needs to check on this. เมื่อกี้จบไปแล้ว กลัวโดนยิงทะลุตายอย่างนี้หรอ หรือว่าโดนยิงทะลุตาย กลัวโดนทะลุเปล่า เนี่ยมุมนี้ที่ยิงทะลุ เป็นไปได้Kang needs to challenge us. He needs to check on this. Busio catches a headshot. ก็ได้อยู่แหละมั้ง But gets back to work. Busio disrespected to the utmost. But it was stunning, lovely. ได้อยู่ 8-4 though. ถ้าโดนสแปมอาจจะ this. ตายว่ะ There is a เมื่อกี้ reality here that EG ถ้าทะลุช็อตเมื่อกี้อาจ back จะ up ตายได้ all of those words, all of that talk, and they turn up here and they beat EDG. EDG with only 4 rounds, Mike. This ain't gonna be easy. No, and the margin for error being แต่เสียดาย small, ข้างๆช็อตเมื่อกี้ especially with บู the ซิโอ Yori หันมา EG เจอ have พอดี cooked up anything to just เพราะว่า catch การเดินอ้อม EDG หลัง off อ่ะ guard มันมี a โอกาส couple ได้ of ยิง times. ฟรีเยอะมาก All they need ๆ คิดว่าเมื่อกี้ข้างๆน่าจะได้วิน ตอนแรก to drive this one home. เสียดายแทน A wide open B side วางเสร็จแล้วเดินอ้อมอ่ะคือดีเลยอ่ะ ไม่คิดว่าคังๆจะทำอะไรอย่างนั้นอ่ะคิดว่าคังๆจะยืนสู้ แต่สุดท้ายคือเดินอ้อม Chichi just cooking in the nano swap and converts. Yeah, but Smog Oh. as well. EG. เฮ้ย Oh, where's that second ตัวแรกอ่ะเข้าใจตัวที่สองได้ยังไง ไปไหนคังๆไปไหน What just happened? Can I get that round at like Did half speed? Kang pick up Ethan's classic from earlier? It's คังๆมาแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้นี่ไง Okay. ปั๊บโผล่มาอีกตัวซิปั๊บเฮ้ย ย้อนเลย And you miss it. คังๆเล็งตรงนี้ คิวจอยอยู่ตรงนู่น เข้าหัว G have to just keep going back into this, right? Like this. เฮ้ย หรือว่าการเป็นโปรเพลเยอร์มันต้องมีเรื่องดวงเข้ามาเกี่ยว Ghost in the hand of Chichu, and that's all they got. Yeah, Kang gonna be wielding towards Blade Storm early. That's great. That's about it. เราจะเพิ่มดวงยังไงอะ We're gonna have to claw themselves out of an 8-4 มันใช่เหรอวะ conceding the pistol. ไม่อ้าวดูแล้วแบบ มันใช่เหรอวะ หรือว่ามันคือการคำนวณ
คำนวณว่าเดี๋ยวกระสุนจะรีคอยไปตรงนั้นพอดีต้องสะบัดมาที่34องศาด้านซ้ายของตัวละครแล้วกระสุนจะเลี้ยวไปทางนั้นใช่เหรอวะเฮ้ยแต่ในแข่งเกิดอะไรอย่างนี้เยอะอยู่นะมีหลายคนทำนะเฮ้อมันคือคุณสมบัติของนักแข่งด้วยหรือเปล่าเนี่ย Oh, hello. Okay, Ethan's taking him down this time. Still careful on the plant as nobody อ้าว peeks โดน through โน the บอดี้ smoke. ยิงฟรี Smoke's สมอ got กี้ไป Boostio. แล้วปืนพก They've got him. อยู่ดีก็อยากจะมาในปืนพกอีกแล้ว This is hard. That's a really hard fight to win, especially against the Bulldog. And nobody's chances dwindle. Revealed, put down. And he's เอา gonna แล้ว make อ่ะ sure of it. Double digits, evil geniuses. We are now closing in on this. EDG are ฉันว่า going to น้อย run ไป this back from the very brink of disaster. EDG บุก4วินน้อยไปมากเลย They did find round 3 the second half on ascent. คือต่อให้ตามมาได้ก็ไม่น่าจะตามมาถึงขั้นแบบ Guardian and Bulldog carried across, yes. ตามมาได้10วินถือว่าเยอะมากแล้ว Demon 1 already เอาจริงนะ off the ถ้า EDG ทำ10วินได้ฉันว่าเก่งมากแล้วยังไม่ต้องพูดถึงชนะหรือว่าโอเวอร์ไทม์หรืออะไรนะเอาแค่ทำ10วินให้ได้อะยากมากเลยนะตั้งรับอ่ะ They're going to challenge on it? No. They're not challenging on this. It's late. The เฮ้ย paranoia ช้า was ไป late, and now they are so vulnerable to this. The flash was good. ไปไหน Not good enough. Nobody's saving them. Keeping them living, keeping them breathing. Boostio is pumping down. เฮ้ย his เฮ้ย back, เสีย so เปรียบ it's นะ certainly เทรดแบบ not a นี้ clean EDG affair. ไม่คุ้มนะ Look elsewhere though, Jorgamo. ไม่คุ้มนะน่ะ I thought for a second he was going to progress. ปืนได้ to the เปรียบ side. Smoggy did drift away. Window now closed. Smoggy all the way into backside. But look at Kong. It's not being subtle. อย่างเงี้ย I คุ้ม don't แล้ว know if they pulled back Chichu, but I don't think it was really going to sell much there. On to the final two. Bulldog, Guardian, spamming. That spike now lost. สแปมเขาโดนเขาสแปมคืน Not going to happen this time. EDG, first hurdle found. เปเปอร์เล็กไหวกับ EG ไหม Because if you think back to ascent. ฉันว่าเปเปอร์เล็กน่าจะใกล้เคียง EG ว่ะ Just round 3 in the second half. EG able to close out ไม่รู้อ่ะ after the initial. ให้เปเปอร์เล็กสูงกว่า EG หน่อยนึงละกัน คือ EG มีโอกาสชนะ แต่เปอร์เซ็นต์ชนะน่าจะเป็นฝั่งเปเปอร์เล็กมากกว่า Really big ults. ใครจะสวนก็สวนนะฉันว่าเปเปอร์เล็กมีโอกาสชนะมากกว่า แต่ว่า EG พอไหว มีโอกาสอะ I got the spike. Now we look to the other side. Kang finally given that operator, but noted. Jorgo's in a bit of danger though. Oh, get away. It's not like he's not coming back. He's just got friends this time. 3 more with him. เสียแดดไปแล้วด้วย ข้าง Dash is done. ๆแล้วใช้โดนเช็คช็อตนี้ด้วย He's got to get out of there. โหแล้วไล่ข้างๆแล้วข้างๆไม่มีแดด They didn't ไม่ close ไล่ that ว่ะ gap instantaneously. ไม่คุ้ม Kind of lucky there because there was such a huge gap. Like you said, as soon as the dash is burnt up. They've pulled over the additional body. They've got 3 players there. But EG on เขาเน้นมากนะ คือถ้าจะชนะได้ข้างๆต้องตัดได้ คือการตั้งรับตอนนี้ EDG ต้องพึ่งคังๆเยอะหน่อย ถ้าโดนเขาเซตอัพแล้วเหลือ5คนเข้าไซส์เนี่ย EG ชนะไปแล้วนะมันจบไปแล้วนะ Yes, there is the ult for Ethan. Didn't get picked up, didn't get checked on. They're just going to spam out into dugout potentially. Yeah, looks like it. โคตร Two impact players there, big info to ดู be ดิ had. They know exactly รู้แล้ว what's going หลัง on ส here. องปุ๊บเช็คใครอยู่บ้างเรียบร้อย Still going to connect with the first. Kang's gone down, but Chichu ไป still มาร์ค keeps ให้เพื่อน trying. ยิง Lovely. Up and แต่ out from EDG Allo. ยังสู้อยู่ครับ โดดลงมา ยังสู้ เฮ้ยหันหลังคู่เหรอ เฮ้ย ไม่ เหลือสมอกกี้คนเดียว กับอีธันเดอร์แบก โอ้ตัวนี้ไม่พลาดแน่นอน มันไม่พลาดแน่ มันพลาดต้องอย่างยิงไข่เลยเหรอ ไม่พลาดแน่นอน มันยิงไข่เมื่อกี้ปุ๊บไม่โดน แต่ว่ายิงคนโดนนะโอเค Just as soon as they slip into this crossfire, you're thinking, yeah, it's so rough for EDG to crack back through.
นิ่งซะด้วยนิ่งซะด้วย เอาโยรุอันติแล้วมาร์กไงครับเพราะว่าควันมันเยอะพอโยรุอันติเห็นใครกดมาร์กปิงแมปอะแล้วเพื่อนก็ยิงเข้าไปในมาร์กกับยิงเข้าไปอะเฮ้ยเอาเรื่องหนามันไม่ได้แค่รู้ว่าอยู่ไหนแต่มาร์กให้ด้วยอะดิแปลกดีครับอย่างนี้น่าสนใจนะเนี่ยแผนน่าสนใจนะ ด่านนี้ EDG ไม่อ่อนนะทุกคนรู้ป่ะ EDG แข็งนะด่านเนี้ยการที่ EG สามารถสู้ได้ขาดขนาดเนี้ยถือว่าขาดนะกันได้8วินมันเยอะมากเลยอ่ะอันนี้คือเกินคาดนะจะไม่คิดว่า EG จะกันได้เยอะขนาดเนี้ยตอนแรกอะคิดว่า EG ชนะแต่ว่าไม่คิดว่าจะกันได้เยอะน่าจะไปวัดกันตรงการบุกว่าใครบุกได้มากกว่าสุดท้ายคือ EG เปิดครึ่งแรกกัน8วินเหนือความคาดหมายจริงว่ะทีมเอาฮาไม่ฮาแล้วตอนนี้ทีมเอาฮาแต่ไม่ฮาแล้ว The cherry on top, they get the orb themselves. โหมีโอกาสเห็นโอเวอร์ไทม์กี่เปอร์เซ็นต์หรอมีแหละมีมันก็มีแหละแต่มันยากครับมันด่านบุกอ่ะ Smoggy and Chichi though do have rifles. Boostio's got the lockdown if they even get pressured, feel that stress coming through. ถ้าแพ้วินนี้ Gonna go to bed hungry เหลือคนเดียวสม็อกกี้ it's only Smoggy before the clear. EDG จะว้าวขนาดไหน EG นี่เป็นท็อปเทียร์นะเว้ยทีมที่ EDG กำลังสู้อยู่ตอนนี้คือท็อปเทียร์นะจะตบทีมท็อปเทียร์ก็ยังไงอยู่เปล่าจะเป็นแชมป์เลยเหรอฉันว่ามันข้ามขั้นไปหน่อยอะ EG ณปัจจุบันถือเป็นทีมฟอร์มดีแล้วก็ฟอร์มติดท็อป3ของรายการเลยนะCould be the culmination of what's been a fantastic series today. ฉันว่า regardless of scoreline ด้วยระดับของทีมอ่ะ EG น่าจะยังเหนือกว่า EDG อยู่ไม่น่าครับไม่น่าชนะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว how the first half of the split started. Wow. It's come full circle. Absolutely has. แต่ครั้งไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะแบบนี้ดีมอนวันยิงไป25ครั้งยิง8 Many more moments to try and get through this. And plenty of attempts for EG. มีสายล่างครับ EDG ยังไม่ตกรอบนะทุกคนยังมีต่อครับ Lockdown committed. ไม่น่าพลาดวินนี้น่าจะจบแล้วresponse from Smoggy. จบแล้ว will cancel that out though. So the EG follow through on this. Yeah, they absolutely do. น่าจะจบแล้ว อ้าว ไก่จิกอีมอนวันแต่ว่าอีธานเอาไป2หัว2เท่าเฉยว่าสแกนเรียบร้อยโดนสแกน Smoke goes in and a tap on it. Smoggy, you've got to win these fights. Com drawn in. Considering it, tempted into a jump. It's got Smoggy. เอาโดนบอกทำไมอ่ะทำไมเหลือฉันคนเดียว with 7 bullets and right now EG จบลงแล้ว EDG the villains สุดยอด of their day เฮ้ยสุดยอดปรบมือเลยสุดยอดจริงไม่คิดว่าจะชนะขาดด่านเพร์ลไม่คิดเลยฉันว่า EDG เล่นด่านเพร์ลเก่งนะเกินคาดจริง EG ทำดีกว่าที่คิดครับดีกว่าที่คิดไปวันนี้ทั้งหมดก็เต็มอิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:11 นาทีฉันว่าถึงเวลาแล้วแหละที่ฉันควรจะต้องไปพักผ่อนแล้วนะไม่ไหวแล้วจริงๆรู้สึกว่าตอนนี้ทรมานตัวเองมากเกินไปแล้วนะเอาเป็นว่า
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามชมจนจบเลย วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานกันเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมีคนมาซุปเปอร์แชทเมื่อนานมาแล้วว่าอะไรนะถ้า EG ชนะอะไรนะคุ้นๆไหมใครทันไหมมีใครได้อยู่ดูไหมเหมือนอะไรนะ EG ชนะให้เพิ่มครับเหมือนเห็นประโยคนี้เมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้วนายเหลี่ยมอย่างงั้นเหรอฮะนายเหลี่ยมฉันอย่างงั้นเหรอไม่แต่เขาจริงๆแล้วเขาให้มาตอนแรกก็เยอะแล้วครับเยอะแล้ววันนี้ก็สบายๆแล้วเนี่ยได้ค่าข้าวค่าน้ำสบายๆแล้ววันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมใครยังไม่ได้กดไลค์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงสุดท้ายนี้ฉันจะไม่รันโฆษณาแต่ฝากปั๊มยอดวิวแล้วกันนี่มันมากทุกคนเอาไปเลยไม่โฆษณาฝากปั๊มยอดวิวสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมเจอกันตี 2นะครับบ๊ายบายตีสองทุกคนเจอกันคืนวันนี้ตี 2และเขามาไงเขามาตอนจบไง AK Channel ผู้ยังไม่ยอมหลับยอมนอนแถมซุปเปอร์แชทให้อีก729 บาทขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ จริงไม่ต้องให้ก็ได้ครับตอนแรกก็เยอะแล้วขอบคุณครับขอบคุณมากจริง AK Channel แล้วเจอกันวันนี้ตี 2นะครับบ๊ายบาย